Nna-yas sɛant bu tlufa, ad kkateɣ alamma yettraḥ d mmi. Ah, yečča-yi kullec. Paf, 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 iɣli fell-as. Dɣa aqannun-nni yenna-yas bon. Dɣa isawel i yiqannanen-ines bac ad ɛawnen Saɛid bu tlufa. Usan-d, d ayen akken ur nferru, usan-d ttaḍsan, iɛǧeb-iten lḥal. Paf, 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 ɣlin ɣef mmi-s-nni n Saɛid bu tlufa. Kkaten-t, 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 armi d ayen yeɣli am ɣeddu, yemmut. Ah, ya mmi, Saɛid bu tlufa, amek ara yeqqel s axxam tura? Azekka-nni ṣṣbeḥ, attan temɣart-is tessaweḍ, tettnadi fell-as. Et puis mi twala mmi-s yemmut, atta tura diɣen tebda imeṭṭawen, tekkat agejdur. Mi din din, hop, aqannun-nni inṭeq-d ar ɣur-s, taɣect-is d tazurant. Sselṭan-nni iqannan, yenna-yas: "Acu-t wa?" Nettat tettru, tenna-yas: "I d nekkini, d tamɣart n Saɛid bu tlufa." Yenna-yas-d uqannun-nni, taɣect-is d tazurant, sselṭan-nni iqannan, yenna-yas: "D acu txeddmeḍ din?" Tenna-yas: "Ttruɣ ɣef mmi." Aqannun-nni yenna-yas: "Bon, allez." Isawel i iqannanen-ines bac ad t-ɛawnen. Usan-d, d ayen akkenni n wacḥal yid-sen, ar ttrun yerkul, ziḥ ay iẓri-w leḥmali d axeṣṣar. Ɣelben-t-id tignewt n ccetwa. Ɣer temɣart-nni yewwi-tt uḥemmal. Ah ya mmi. Saɛid bu tlufa, ahan tura yeqqim-d weḥd-s. Ih, aniwer tura? Ikemmez aqerruy-is. Mi akken kan yebda ikemmez aqerruy-is, hop, ata uqannun-nni diɣen. Taɣect-is d tazurant. Sselṭan-nni iqannan. Igguher-it-id diɣen. Anwa wa? Saɛid bu tlufa ittergigi, yugad. Yenna-yas: "D nekkini, Saɛid bu tlufa." Yenna-yas-d uqannun-nni, taɣect-is d tazurant, sselṭan-nni iqannan. Yenna-yas: "Acu txeddmeḍ din?" Saɛid bu tlufa seqsiqent tuɣmas-is. Yenna-yas: "Kemzeɣ aqerruy-iw." Yenna-yas-d uqannun-nni: "Anwa i k-yennan?" Yenna-yas Saɛid bu tlufa: "Ulac." Yeɛreḍ ad yerwel, mi aqannun-nni isawel i iqannanen-nni-ines bac ad ɛawnen Saɛid bu tlufa, bac ad s-kemzen anda i s-yehwa. Zzin-as, kemzen, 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 armi ur as-d-ǧǧin ara ḥal iɣẓer. Saɛid bu tlufa ad d-yuf fell-as. Ah ya mmi, tidak n tmurt. Alors dɣa dayen, deg wass-nni, jamais, jamais ad iqerreb wabɛaḍ ar umkan-nni, neɣ ad iruḥ wabɛaḍ ad d-yezdem dinna. Anti Rebbi d iqeccuren i irekkun i lqaɛa, ulac win yettruḥun ad ten-id-yawi. Ama daɣ dinna, bubub, ttjur-nni, ilfan, uyuyuy, ilfan, uccanen, ibkan, tettwacbek lɣaba dinna. Kra uxenduq akkenni, juste dinna la Fontaine Fraîche, uqbel ad taweḍ ar Iɛekkuren, anda akken yella ucercur. Anwa ur nebɣi ara ad yeqqel ar tmurt? Lexrif a sidi, timeɣriwin, juli, juli. Ad truḥeḍ ad tzedmeḍ dinna, iqannan ad t-ɛawden. Alors tarewla si ddunit. 10 di tiṭu akka i ttreqriqen, ata Picasso deg uzqaq i d-ḥebsen. 10 di tiṭu deg yiḍ i d-begsen, ččuren-iyi-d afrag di 50 yid-sen. I ttrun warraw-iw ttferqiqisen, ɛerḍeɣ ad fehmeɣ ḥucen-iyi iḍarren. Ṭeqṭeq lidineḍ di sin ifassen, ṭeqṭeq d tiwwura n wussan i ibelɛen. Tamɣart n yemma i d ay-iɣaḍen, tafaṭ-is tenza d mmi-s i ssenslen. Uma leḥbab-iw d acu ara d-xedmen, ad d-inin awal ad glun yes-sen. Ṭeqṭeq lidineḍ di sin. teffeɣ ara. Amek tella yelli tamaɛzuzt, tif ɣur-i ddunit s tasa-w tamaẓuẓt. Imi ma yeṣber ma ihenna wul-is, neɣ daxel yeqber ifri imeṭṭawen-is. Amek tella yelli tamaɛzuzt, tif ɣur-i ddunit s tasa-w tamaẓuẓt. Imi ma yeṣber ma ihenna wul-is, neɣ daxel yeqber ifri imeṭṭawen-is. Ṭeqṭeq limin di sin ifassen, ṭeqṭeq tiwwura n wussan i ibelɛen. A sidi lqaḍi, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, a sidi Ṛebbi, d acu i xedmeɣ? A sidi lqaḍi, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, a sidi Ṛebbi, d acu i xedmeɣ? A sidi lqaḍi, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, a sidi Ṛebbi, d acu i xedmeɣ? Uṣaḍ ur nɣiɣ, ur ukireɣ, testenniḍ fell-i ad ttuɣelqeɣ. Ṭeqṭeq limin di sin ifassen, ṭeqṭeq tiwwura n wussan i ibelɛen. Yettqessis wul-iw, iḥbes deg ufraq. Xaqeɣ ɣef warraw-iw, bɣiɣ ad ten-ẓreɣ, ur ten-id-ḥesbeɣ. Bɣiɣ ad ten-ẓreɣ, ur ten-id-ḥesbeɣ. Ubrid n tlelli seg wasmi d-kkreɣ, awi-d sɣur-i jamais ad ak-rekɛeɣ. Unzeɣ i Ṛebbi ɣur-s ssutureɣ, netta k-yesseɣli nekkin ad k-ɣerzeɣ. Ubrid n tlelli seg wasmi d-kkreɣ, awi-d sɣur-i jamais ad ak-rekɛeɣ. Unzeɣ i Ṛebbi ɣur-s ssutureɣ, netta k-yesseɣli nekkin ad k-ɣerzeɣ. Ṭeqṭeq limin di sin ifassen, ṭeqṭeq tiwwura n wussan i ibelɛen. Yettqessis wul-iw, iḥbes deg ufraq. Xaqeɣ ɣef warraw-iw, bɣiɣ ad ten-ẓreɣ, ur ten-id-ḥesbeɣ. Bɣiɣ ad ten-ẓreɣ, ur ten-id-ḥesbeɣ. Ukireɣ ur nɣiɣ, ɣer lḥebs i d-yerra. D lbaṭel i ṛwiɣ, ggran-iyi tirewsa. Ukireɣ ur nɣiɣ, ɣer lḥebs i d-yerra. D lbaṭel i ṛwiɣ, ggran-iyi tirewsa. D aqbayli mi nniɣ, zzin-iyi-d akk yiḍan. Arwaḥet, ruḥet ur meqqar ad necḍeḥ. Taqbaylit mi truḥ, yyaw ad s-nernu tecḍeḥ. Arwaḥet, ruḥet. Yewwi-aɣ-t-id s lɛefw lḥifan. Ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas-nni, ulac i di Larebɛa n At Yiraten. Ur ttagad, yemma-k attan ar yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi, arraw-ik d lamana, tameṭṭut-ik d lamana. Ur ttagad a mmi, akken tellam, ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. S axxam. Win yebɣan ad d-yali, ad d-yexdem la demande. Le temps ici, dans 15 minutes ad awḍeɣ s axxam. Atan Zellal yusa-d. Azul a Zellal. Azul fell-awen, azul collectif, azul fell-awen. Sḥaḥ-it-id ciṭuḥ live-agi bac ad yali, leɛnaya-k. Azul fell-awen s umata, ula d nekk aql-i d axeddam, mi rriɣ-d tizlatin a weltma, aql-i ad ttheggiɣ iman-iw. Ad sṭaliɣ akk les écouteurs, ad sṭaliɣ akk akken i ilaq, akken ur ddiranjiɣ ara iman-iw. Wa aql-i yid-wen alamma d taggara n tedwilt. Tanemmirt i wid yellan gar-aneɣ, tanemmirt i wid yettparṭajiyen, wid iwulmen, wid akka yettilin yal ass yid-neɣ, ad sen-nini azul fell-awen. Aql-aɣ dagi, ad nesɛeddi tiɣri alamma tewweḍ tiɣri ar yimdanen. Aṭas n yimdanen ur yeslan ara s le collectif n At Yiraten, i wakken ad d-fken afus n tallalt i collectif n At Yiraten. Ur nessaram kra n Leqbayli yellan yewwi-t nnif ɣef teqbaylit, ad yili le collectif n At Yiraten d win ara ɣ-d-ijemɛen. Win ara d-ijemɛen akk tarwa taqbaylit, i wakken ad d-nini i twaculin diɣen n At Yiraten, nxeddem tazmert-nneɣ, xas-aken-id seg wulawen-nneɣ, nessader-iken-id yal ass tilelli i yimeḥbas-nneɣ s umata. Tiwaculin n At Yiraten yesḥassfen aṭas, aṭas, surtout les condamnés à mort. Aql-aɣ nxeddem ayen i nezmer, werǧin ad ken-neǧǧ, ḥader ad tḥessem iman-nwen weḥd-wen i tellam. Ur sḥassat ara, alukan s wawal, aql-aɣ yid-wen, nesḥassef aṭas, aṭas n wayen i d-yeḍran d lbaṭel-agi i d-yeḍran fell-awen, maca nessaram-awen tabɣest u tilelli am ass-agi ad d-ffɣen, akken yebɣu yiɣzif yiḍ, uleqrar ad yali wass. Zuzret ay atmaten, wid iwulfen s tapotiyen, ilaq ad s-tapotim le maximum. Ala, aql-aɣ dagi, ur nesɛeddi tiɣri di lbaṭel n wayen yeḍran. Aṭas n Leqbayel ur yeɛyimen ara s le collectif, aṭas n Leqbayel ur yeslan ara, ilaq diɣen ad nesɛeddi tiɣri, llan Leqbayel nniḍen, jmaɛ liman mlaleɣ-ten-id nekk ma sɛan akk les réseaux sociaux-agi. Mlaleɣ-d yiwen yenna-yak, wellah ar d ad-installiɣ deg TikTok-agi, ar d ad-ɛawneɣ s 3 euros i ccher i le collectif n At Yiraten, yernu wagi c'est un Algérois. Mlaleɣ-t-id dagi, d axeddam, collègue, yenna-d y a pas de problème a gma, yenna, voilà, yenna-d avec plaisir, tanemmirt. A wi yesɛan akk les militants neɣ wid yesɛeddayen tiɣri am keččini, ur yesli ara même pas d acu yeḍran. Même pas yesla d acu yeḍran, yenna-yak ṣafi 8 snin-agi yekcem ɣer tmurt, ur yesɛi ara les réseaux sociaux, ur yeɛyim ara s temsirt n tlawin-nneɣ yellan di leḥbas, d yergazen yellan di leḥbas. Alors, mačči kan di les réseaux sociaux, ama deg wannar, ama. Ẓriɣ ara weltma ma testufaḍ ad aɣ-d-terreḍ tizlit, ad aɣ-d-terreḍ tiɣratin n nisa. I wakken ad sḥasfen wiyaḍ nniḍen. Après, ur ẓriɣ ara ṣṣut, massa a weltma, ṣṣut icebbeḥ Rebbi ixuṣ. Ɣur-awen ad tettum kunwi yellan s wadda diɣenni. Kunwi yellan s wadda, ɣur-awen ad tettum, ilaq ad teẓrem dakken llan diɣenni, llan wid yebɣan ad d-fken afus n tallalt, llan diɣ wid yebɣan ad rẓen le collectif-agi. Tfehmem? Win yebɣan ad d-yawi un projet, mačči d awal kan, ad t-id-izwir netta, i wakken ad t-ḍefren wiyaḍ nniḍen. Mačči axaṭer sliɣ i yiwen n wawal akken, yiwen iɛeddan, yenna-yak d akken le collectif-agi ad yuɣal d lmusalsalat, d les films-nni, amek i s-iqqar les films-nni les Turcs. Sincèrement, ar deg ad tessiwḍeḍ le collectif n At Yiraten. Lbaṭel yellan yeḍra yid-sen, twalaḍ le collectif-agi ad yuɣal d les films lhendu, neɣ d les films n Maṣer, neɣ d les films, aql-aɣ dagi, yenna-yak Lwennas, ad mmeslayeɣ ayma yessen uqrur d acu teswa tmurt. Yenna-yak Lwennas, ma nessusem ad aɣ-mḥun ḥezlam leɛyun. Collectif-agi ilaq ad s-nxemmem azal. Le collectif-agi, autant que yexdem déjà azal d wetma-s yellan d yiwet n tmeṭṭut, gma-s yelli condamné à mort, ad s-iniɣ tabɣest i tmeṭṭut-agi, yakk d wid yellan akk di le collectif n At Yiraten i d-iqedcen le collectif-agi, u tiɣri nekkni ad nxemmem s wayen imi nezmer, u nessaram Iqbayliyen akk iqeddcen, Leqbayel akk yettmeslayen akka i les réseaux sociaux, ama ad nemlil dagi, ama diɣ ad sɛeddin awal-nsen, ama di lxedma, ama lǧiran-nsen, ama voilà, nekkini ḥaṣun, ayen imi zemreɣ xeddmeɣ-t nekkini, mkul win i ara d-mlayeɣ. Di lxedma, c'est interdit akk ad tmeslayeḍ politique. Religion, politique, c'est interdit di lxedma. C'est les conditions interdit, mais je risque quand même, ama d lxedma-inu, ama d kullec, ssneɣ amek ara sɛeddiɣ awal, ssneɣ amek ara mmeslayeɣ. Voilà, lxaṭer yettbeddu-d wawal, de quelle origine vous êtes, qqareɣ-as je suis kabyle. Voilà, je suis, nekk d aqbayli. Werǧin i s-nniɣ d azzayri. Ma d-ini aqbayli c'est en Algérie, ad s-iniɣ oui, c'est à l'intérieur de l'Algérie. D Fransa-agi i ɣ-iɣummen, tɣumm-aɣ s ujellab-agi n Lezzayer. Wamma nekkni nesɛa abernus, nekkni d Leqbayel. Après, din ad s-kecmeɣ, ad s-iniɣ nesɛa amussu yettnaɣ ɣef l'indépendance la Kabylie, nekkni d Iqbayliyen mačči d Izzayriyen, nesɛa les condamnés à mort, ad zwireɣ deg-sen, nesɛa tilawin di leḥbas, nesɛa akter n 500 n yilmeẓyen yeǧǧan imawlan-nsen, ibabaten, imɣaren, yeǧǧan tarwa-nsen, ala, ur rḥimen yiwen. D amɣar, l'handicapé, d ilemẓi, mineur, nniɣ-as tamurt-inna d tamurt n temhersa, ttewhamen yimdanen, alors ils nous soutiennent. Yiwet tǧaret testenya la pétition-nni. Taǧaret-iw d tafransist, ibaɛed testenya la pétition-nni. Voilà, alors ay atma tisetmatin, xedmet ayen imi tzemrem, sɛeddit tiɣriwin imi tzemrem, i wakken ad neddu ar zdat, ad nemlil, acuɣer xaṭi yiwwas ad nemlil. Nekkini ad d-fkeɣ amedya, ẓriɣ ara ma tessnem anti d la sénatrice, isem-is akken Bayer, yiwet n tmeṭṭut akken sénatrice américaine dagi di Fransa. Anwa i d-yefkan les contacts-agi i umussu n Lmak? C'est qui? D nekk, d Ḥedduc Zellal. Mačči d amdan yeɣran. Mais anwa i t-id-yefkan le contact-agi? Yessawel-iyi-d yiwen, d acu i ixeddem? C'est Uber. Uber i ixeddem, d ataksiyur. Irfed-d la sénatrice-agi. Ikta irfed-d la sénatrice-agi, iceyyeɛ-iyi-d numéro, nekk ceyyɛeɣ-t i yimḍebbren, ar zdat twalam belli d tawwurt. Uqbel akk ad déclarin la renaissance de l'UT Kabyle, ḥusseɣ d akken d tawwurt-agi, d imdanen, c'est des simples militants, mačči d win yeɣran, neɣ yal yiwen ad yeɛreḍ amek ara yesɛeddi tiɣri-ines. Yessen yiwen un journaliste, ad yesɛeddi ccɣel-agi, yessen yiwen un avocat, ad yesɛeddi ccɣel-agi. Ilaq ad nesɛeddi tiɣri-agi, surtout les condamnés à mort, ttḥassan yimdanen, pour une personne innocente, ulac acu xedmen, ur ukiren, ur xdiɛen, ad ten-awin condamnés à mort, 38 personnes. D lbaṭel amsari, jamais yeḍra wagi akk deg umaḍal. Xas d nutni i tt-ixedmen d ṣṣeḥ, dɣa d Iqbayliyen, mačči d ddewla, mačči 38 condamnés à mort ara iruḥen. Mačči 38 yid-sen i ṭṭfen, 38 ifassen i yeṭṭfen yiwen n lmus i wakken ad s-kksen aqerruy, mačči 38 i yeṭṭfen akk l'essence, 38 ṭṭfen akk abriki, 38 akk, d nutni, d nutni ay atmaten. Bɣan-tt exprès, axaṭer Larebɛa n At Yiraten d azamul n tmurt n Leqbayel, bɣut neɣ qqimet. Amezruy n Larebɛa n At Yiraten, c'est pour ça ifi i nejɛel Larebɛa n At Yiraten, Larebɛa n At Yiraten d wid yeɣran, Larebɛa n At Yiraten d wid yesɛan, ẓriɣ ara, yesɛan une grande civilisation, yesɛan ara tismin n waygar-asen, ur sɛan ara l'islamisme ɣer-sen, ur zmiren ara ad ten-manipulin, d imdanen i iqeddcen d'ailleurs, c'est pour ça i wten Larebɛa n At Yiraten. Mi ara d-nadder yiwen uzamul ameqqran imi qqaren Ɛebban Remḍan, d tarwa n Ɛebban Remḍan i sserɣen, d acu ara d-iniɣ? Iḥaṣun nekk Larebɛa n At Yiraten, acu ara d-iniɣ? Ma nessusem fell-as, ad yuɣal akk fell-aneɣ, ad ttheggin yiwen yiwen, ad tettwalim timsal iḍerrun, ad tettwalim ma ad nezwit, ad neddukyit yiwwas, ad nezwit lbaṭel-agi, ma ulac ur illa wara iseyken yid-neɣ. Ulac wara iseyken deg-neɣ, ulac. Adabu-agi iṛeḥḥem ara yiwen. Ur ixeddem ara lxilaf gar wagi neɣ gar wagi. I wigi yellan d les condamnés à mort, ça n'a rien à voir le MAK. Ça n'a rien à voir le MAK. Ça n'a rien à voir akk le MAK. Tebboune, ur vuṭin ara Leqbayel fell-as. 12-12-2010, 2019, yenna-yas, yah, ur tvuṭim ara fell-i. Arǧaw nemyaɣ d acu d Tebboune. Alors, wa yuɣ-it, wa yesserɣ-it, wa yewwi-t di lḥebs, wa yessufeɣ-it-id, wa yennejya-d, wa yesderwec-it, wa, voilà, wa yemmenasi-t, yemmenasi tiwaculin-ines. Ad taɣ tmeṭṭut-agi txeddem-d les lives, ur zmireɣ ad d-nenṭeq même pas. Elle peut pas dire aucun mot. Imeḥbas-nneɣ ur zmiren ara ad d-alin tiwaculin-nneɣ meqqar, tiwaculin-nsen meqqar llan, ad ɣ-d-ttwalit dagi. Meqqar ad nehḍer nekni. Ma nehḍer nekni, nettekkes-d afuyawen-nneɣ, nessenqas fell-as tnutti. Am akken i qqaren, tkemzeḍ-iyi-d anda akken i ilaq. Alors, ilaq ad ten-ssutuni ala kan s wawal. Wid yellan dagi, abonnez 3 euros par mois, agat Rebbi, tzemrem ara ad tabunim. Allez immigrés, tceyyɛem akk ikaduten anda nniḍen, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ 3 euros. Err iman-ik d tilifun imi tzad 3 euros i ccher. Err iman-ik d trisiti, d la facture n trisiti i yernan 3 euros i ccher. Err iman-ik d aman i izaden fell 3 euros i ccher. Err iman-ik, ẓriɣ ara nekk, d lgaz i izaden 3 euros i ccher. D aya ara d-iniɣ, ur ẓriɣ ara ad sɛeddiɣ awal. Diɣ atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, ma ulac uɣilif, ma ulac uɣilif, wid ara d-tessalayem, ilaq ad d-tessalayem quand même wid akka i tessnem, mačči win yeddan kan ad t-id-tessalayem, ma ulac uɣilif. Tanemmirt-nwen. Wid tessnem, wid akka llan des abonnés, xaṭer tikwal ilaq ad teẓrem, il dérange beaucoup. Ɣur-awen ad tettum les j'aime, ah. Les j'aime s waṭas ay atmaten, tanemmirt-nwen. Ur ẓriɣ ara nesɛeddi awal i gma-tneɣ Justice, wetma-tneɣ Justice. Azul fell-am a wetma. Azul fell-awen, azul Azellal, azul. Ɛeslama-m a wetma, azul. Tanemmirt-inek. Tanemmirt-nwen déjà, mazal tettkemmilem leqdic-nwen f arrac-agi Larebɛa, ɣef tyemmatin-nsen. C'est vraiment, mačči d ayen isehlen. Ça fait longtemps, ça fait un moment ulac-iyi dagi, ma nekki daɣen sɛiɣ iɣeblan-iw. Meɛna aql-aɣ toujours dagi, on les soutient toujours, à chaque fois nesɛa une occasion ad nehḍer fell-asen, ad nehḍer fell-asen. Wakagi d ameslay kan. Nekkini, j'ai vraiment honte à chaque fois ma d-ruḥeɣ ɣer live ad hedreɣ fell-asen. Je sais pas quoi apporter de plus. D annect-agi i yettɣiḍin. J'ai envie de faire quelque chose, d'une action, de... Après, à chaque fois d-ruḥeɣ, qu'est-ce qu'on doit faire en fait? D acu i ilaq ad nexdem? Toutes les options, yak, on les a toutes, neqqim-itent-id akkagi ɣef ṭṭabya, neẓra yakk ce qu'il faut faire, neẓra, mais amek, comment passer à l'action, comment, ça, je sais pas. Oui, c'est vraiment, c'est ma bête noire à chaque fois ma tkecmeɣ ɣer live-agi, qqareɣ, qu'est-ce que je peux apporter de plus? Nekk ad d-iniɣ déjà mon soutien akk s yemmatin n Larebɛa, akk akken ma llant, imeḥbas, ad asen-iniɣ aql-aɣ dagi yid-wen. Le peu i nezmer ad nexdem, d awal kan, ahat cṭuḥ n wawal-agi, ad nkemmel ad nehḍer fell-asen. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas ɣef leqdic-nwen. Tanemmirt a wetma. De toute façon, nekkini walaɣ yiwet n temsayt izemren ad tt-xedmen le collectif, ma ssawḍen déjà ttɛawanen imeḥbas-agi ẓerren imawlan-nsen, ma tɛedda tiɣri i Iqbayliyen, xaṭer tadrimt c'est la nerf de guerre. Asmi ara ḥassen iman-nsen, ssawḍen, yezmer ad ṭṭfen un avocat international, ad sɛeddin tiɣri à l'international, i wakken ad ɛawden la justice équitable, win ixedmen ad ixelleṣ, win yesɛan ttbut ad ixelleṣ, wiyaḍ nniḍen d lekdeb, 38 condamnés à mort. Alors, nekk akken i ttwaliɣ tadrimt, ma yella yiwen yabuni s 3 euros, lukan ad tɛeddi tiɣri yal aqbayli, imagine acḥal n yeqbayliyen llan di Fransa, acḥal n leqbayel yellan ur ten-nettarra s wudem n tsertit, ad ten-nawi s wudem n lḥeqq. S wudem n lḥeqq d lbaṭel i yeḍran, jamais yeḍra-d wayagi i tmurt taqbaylit. Jamais yeḍra-d, alors s wudem n lḥeqq yiwen ad isɛeddi tiɣri, 3 euros, ma nejmeɛ-d 1 million n yeqbayliyen mkul ccher ttaken 3 euros, mačči ḥaya imeḥbas ara d-yeffɣen. Mačči ḥaya tiwaculin ara nḥami s tedrimt. Nezmer, ẓriɣ ara, nezmer les chaînes akk internationales ad ten-aɣ ad d-hedren akk fell-aneɣ. Tadrimt, c'est la nerf de guerre a wetma. Tadrimt, nekk walaɣ le collectif Larebɛa n At Yiraten d wigi ara ɣ-d-yawin timunent ara yekksen akk lbaṭel-agi udabu. C'est juste d le cas-agi. Yiwen ad yissin amek ara yemmeslay, amek ara yesseḥnin aqbayli, d acu d 3 euros i ccher. 10 centimes, 20 centimes neɣ 10 centimes i wass. 1 euro i 10 yyam. Yezmir ara uqbayli ad yessemḥes, ad yeɛreḍ amek ara iqenneɛ amdan. Ur tezmireḍ ara s-tiniḍ, tura le collectif Larebɛa n At Yiraten ad d-fkeɣ 3 euros, yiwwas ani deg umelyun yid-neɣ, ilaq ad d-fken acu sɛan. 3 euros sɛa tḥasbeḍ amelyar. 3 euros, cekkeɣ dakken c'est un devoir. Win yebɣan ad iṣeddaq, win yebɣan, c'est un devoir. 3 euros, la nesɛeddi akk tiɣri-agi i les collectifs, i Iqbayliyen, ad d-addiren ad ten-yawi nnif. Mačči d awal kan. Wa ma ka d-tenniḍ awal, yelha wawal. Mais l'action, ma ka d-teqqareḍ, yiwen ad yabuni s 3 euros. D aya akk, d aya i d-iṭalab. Yeḥwaǧ afus n lemɛawna, 3 euros. Yezmer ad neṭṭef les psychologues i imeḥbas-agi. Nezmer, ma teẓriḍ ameḥbus ma yesɛa tadrimt, ad taɣeḍ iya d iɛessasen n lḥebs, ad taɣeḍ. Ad iɛac am ilelli daxel n lḥebs, meqqar ad yesɛa ciṭuḥ n tlelli. Ma yesɛa tadrimt, ad yesɛu la sécurité daxel n lḥebs. Ad s-txellṣeḍ yiwen apaki n ddexxan daxel n lḥebs, wallah, ar d iɛass fell-ak ṣṣbeḥ meddi. Alors, tadrimt, voilà. Tadrimt, tadrimt, tadrimt. Akka i ttwaliɣ nekk timsal. Awal, ẓriɣ ara, massa, wetma-tneɣ acu ara d-tini, tamusni. Win ara d-yalin, partajit s wadda, papotit. Nekkini ad ruḥeɣ ad bujiɣ ciṭṭaḥ, mačči tura, mazal 12 n dqiqa, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Ẓriɣ ara ass-agi-nni ṣḥab i yellan di les commentaires, acu ur d-ulin ara. Ulac aɣilif, teẓriḍ axxam-agi a wetma, nekkini s imendad-iw, nekkini s imendad-iw, jmaɛ liman tura han ça va, uɣaleɣ wuyfeɣ, ḥasseɣ iman-iw am akken n dagi. Le collectif-agi yettɛeraq-iyi wawal. Ttsetḥiɣ ad d-aliɣ d acu ara sen-iniɣ. Awal fell-ak. Ttsetḥin, ttaggaden ad ɣelṭen, ttaggaden ad ccḍen, après daɣ d tiyi d tismin. Nekk qqareɣ-asen ma fell-i ur t-id-ttalim ara, ma fell-i ur t-id-ttalim ara, neɣ ma fell-am ur t-id-ttalin ara, ad iruḥ win izemren ad d-yawi plus, nekk ur nruḥ a rebḥa tafat. Ma tzemrem xas. Mačči fell-ak neɣ fell-i, ur d-teggur ara telliḍ neɣ lliɣ, nebɣa akk ad nili. Ɛla ǧal collectif Larebɛa n At Yiraten. Nekki d tamuɣli-inu, ilaq ayen akk i nezmer, ayen akk s wawal, s wedrim, akken i d-teqqarem. Ɣas, xaṭer d awal i izemren ad d-yeḥyu tamurt, d awal i izemren ad ineɣ tamurt. Imi d-teqqarem, iwacu-t live n Larebɛa n At Yiraten? Live n Larebɛa n At Yiraten isem-is Tiɣri. Tiɣri ara nessiweḍ. Widak ur d-yeẓrin ara ad ẓren. Widak, d tiɣri i tyemmatin, nessawaḍ tiɣri i tyemmatin. Nessawaḍ lǧerḥ n tyemmatin. Nessawaḍ awal n tyemmatin. D tiɣri imeḥbas i d-yeqqaren belli nekkni ur nexdim kra, aql-aɣ nettwaḥbes di lbaṭel. D awal-agi nebɣa nessiweḍ. Wamma ayen nnayeḍ, win i izemren ad yexdem lḥaǧa, ad iruḥ ad t-yexdem. Mačči ḥaca yenna-yaɣ-d. Tzemreḍ ad tɛiwneḍ s tedrimt. Illa le RIB n Larebɛa n At Yiraten. Ruḥ ceyyɛem-as, le collectif. Illa wanda ara tɛiwnem. Llant tfamilin imeḥbas. Mi live-agi toujours ad d-yettawi lḥaǧa. Chaque jour ara d-nernu yiwen n lɛebd ara d-yefken tiɣri-ines, lemɣiḍan-ines, afud i live n Larebɛa n At Yiraten, i warrac n Larebɛa n At Yiraten, i les condamnés à mort n Larebɛa n At Yiraten, nekkni ɣur-neɣ nesfayed-id mille fois. Ur d-qqaret ara nessetḥa, ur nessetḥi wara. Nekkini kkseɣ akk l'application-agi-nni, ass lexmis ttarraɣ-tt-id. Ttuɣaleɣ-d ɛla ǧal Larebɛa n At Yiraten. Ttuɣaleɣ-d ɛla ǧal tyemmatin-nni. Ɛla ǧal dderya-nni i ggujlen akkenni i baba-tsen yella. Aɣ-itiɣ, ilaq ad nefk afus deg ufus. Ilaq ad neddaklet. Yewweḍ-d wass, ilaq ad neddaklet. Xaṭerc nekkni s Leqbayel, ma ur nemyeḥmal ara, yiwen ur ɣ-iḥemmel. Ilaq ad neddaklet s yiwet teɣri. Tanemmirt-nwen, a Zellal, awal ɣur-k. Tanemmirt, tamuɣli. Tanemmirt, tanemmirt a Massa, tanemmirt. Ur ẓriɣ ara, suref-iyi kan a Justice. Nasir, azul akk fell-awen. Dak akk i d-yeqqaren azul ukessar. Voilà, ilaq ad neqqar les commentaires, tanemmirt a wetma. Ẓriɣ ara Massa, wetma-tneɣ-agi ad ixeddmen les lives, Massa Faḍila. Ma yella txeddem mise à jour toujours i lcompte-ines uqbel ad texdem live. Sinon, ilaq ad teẓrem dakken aṭas n wid yettsinyaliyen, aṭas, adabu yeddiranj le collectif n At Yiraten, yugad, yugad vraiment. Tanemmirt a Massa, tanemmirt, yelha. Alors, yugad vraiment, il y a beaucoup de signal ay atmaten. Walaɣ dakken txeddem les j'aime à fond, mais il y a toujours les signal, lɛibad, adabu-yagi yettɛassa-ken-id, yettɛassa-yaɣ-d de toute façon, yettɛassa-yaɣ-d. Leqbayli, alit-d, alit-d, alit-d awal-nwen, xas d akkagi, juste un soutien. Mais de toute façon, wid yellan s wadda, ilaq ur ḥebbsen ara s tapoter, wa d-iniɣ i wid akka d-yettaken ikaduten diɣ, tanemmirt-nsen d tameqqrant, wid yespartajiyen dinna, gedha akk fell-awen, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Aql-aɣ dagi, le collectif n Larebɛa, ad ten-nessutuni, ad ten-nessutuni, ḥayama ffɣen-d imeḥbas-nneɣ, ḥayama wwin-d après tamsayt n leqdic, d nutni i iqeddcen, nutni i yeẓran, d nutni i yeẓran d acu i ilaqen ad xedmen. Nekni aql-aɣ toujours ɣer tama-nsen, ayen imi nezmer, ma yella d acu d-heggan n leqdic, ma yella d acu d-heggan d les actions sur le terrain, ma yella nezmer ad nɛiwen, a lukan ad nezzuzer, a lukan ad nesɛeddi tiɣri. Ilaq ad tettum dakken le collectif-agi il dérange, ilaq ad nili ar tama-s, ilaq ad nesɛedday tiɣri. Mkul lexmis ad nwalef, ad nwalef ad nettruḥu ar dagi. Wa am akken i qqaren, taqciṭ mi teḥqer d ak-yeɛmun, yiwwas ahat ad iruḥ yiwen ara d-yawin beaucoup plus deg usirem n twaculin-agi imeḥbas, ara asen-d-yawin ṣṣber, ara asen-d-yawin tifrat, i wakken ad sen-yekkes umuɣben-agi, umuɣben. Ur ẓriɣ ara ma llan kra les commentaires, zeɛma ad ten-id-ɣreɣ. Je sais pas ce que tu penses, keččini, ce qui m'a rendu un peu l'espoir, mais ma xedmen la déclaration unilatérale, parmi les conditions i sen-fkan i Lezzayer, ad d-ssufɣen imeḥbas-agi. Car ɣur-i, c'est vraiment un espoir, ẓriɣ peut-être pour la fin de l'année, mais ça, nekkini, ça m'a redonné un peu espoir. Tu penses quoi de wannect-agi? Cadina, unilatéral de toute façon, unilatéral, nekkini, ad sfehmeɣ, yessers leɛnaya ar leǧnas d aya. Newweḍ, nesɛa akk tineqqiḍin i ilaqen i wakken ad ncekti ar lberrani. Tura ccɣel unilatéral, ccɣel am akken ad d-tiniḍ tesɛiḍ ugur, sɛiɣ ugur nekk yid-m, ttayaseɣ-am lḥaǧa, qqareɣ-am err-iyi-d lḥaǧa-agi, err-iyi-d lḥaǧa-agi, sɛiɣ inigan, sɛiɣ ttbur, sɛiɣ akk ayen i ilaqen, kemm tḥerrmeḍ-iyi, amina efk-iyi-d yamana-inu ad d-teqqareḍ xaṭi. Neɛreḍ ad tt-nefru gar taddart, ur d-tefkiḍ ara ṣṣwab, neɛreḍ ad tt-nefru daxel n lɛerc, ur d-tefkiḍ ara ṣṣwab, neɛreḍ ad tt-nefru daxel n tmurt, ur d-tefkiḍ ara ṣṣwab, alors ad tuɣal ad truḥ temsayt ɣer lberrani, d lberrani ara ihedren yid-m, mačči d nekk. Ça veut dire, la première condition i sen-fkan, c'est que ad d-ssufɣen imeḥbas-agi. Nekki, c'est ce qui m'a redonné un peu. Évidemment, parce que sɛan le pouvoir ad hedren akked leǧnas yedduklen. Nekkni, on n'a pas ce pouvoir. Et ça, c'est quelque chose. D acu i m-d-qqareɣ tura, taṣeddart akk i yezmer amussu n Mak, am akka m-d-nniɣ, d ttbur. D tamsayt n les 38 condamnés à mort. Jamais, c'est impossible. Impossible, amek ad d-iniɣ, impossible un jugement d'une personne ad yili 38 condamnés à mort. Normalement, dans la justice internationale, lɛebd ma yella cerken le maximum ad yili rebɛa n yemdanen i zemren ad sen-ḥekmen condamnés à mort, ur ttawḍen ara ar 38. Fehmeḍ? Alors tamsayt-agi, Larebɛa n At Yiraten, d tamsayt, dɣa ad iniɣ i semman irebraben. Tamsayt-nni, d tamsayt-nni i d-yesbanen lḥeqq ɣef uɣref aqbayli, i s-ssawḍen ar tagi unilatéral. Ata Mass Umerri d win i yeɣren, ad ɣ-d-ifk, ad ɣ-d-yessefhem beaucoup plus. Azul a Mass Umerri, ɛeslama-inek. Mass Umerri d amdan ixeddmen, d axeddam, mecki yestufa ad yemmeslay. D axeddam Umerri, mecki yestufa, mecki testufaḍ a Umerri, awal ɣur-k. Azul fell-awen, azul, azul a gma, ɛeslama-inek. Azul a collectif n Larebɛa n At Yiraten, azul akk. Watmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ. First Amendment i wid yellan akk dagi, surfet-iyi ur sɛiɣ anwa bac ad waliɣ. Sliɣ-d kan kra, tanemmirt. Alors, tanemmirt-nwen. Tanemmirt aṭas, aṭas. De toute façon, imeḥbas, déjà, mačči d imeḥbas, c'est des otages déjà, mais nezmer ad sen-nsemmi imeḥbas parce que arrac-agi ulac i xedmen. Ma tawiḍ yiwen, c'est un otage, anect-agi, f anect-agi nettnaɣ, bac akken ad d-iban déjà d acu xeddmen akka, acu txeddem Lezzayer deg Iqbayliyen ass-agi. Deg yiwen ufus i k-qqaren, kunwi d Izzayriyen, tettekkam di 58 n lwilaya, tamurt n Leqbayel tettekka, ameɛna d'un autre côté xeddmen lbaṭel d aberkan. Ilaq anect-agi, ilaq ad ifak. Tikerkas-agi xeddmen akkagi, ama ɣef, ẓer ad d-ittuɣal ṣṣut, ma yella win iceɛlen, ana, suref-iyi leɛnayt-ik. Arǧu ad kkseɣ, nekkini i d-yeqqimen, wi atan kkseɣ. Ad d-ittuɣal Niko, suref-iyi leɛnayt-ik. Tanemmirt. Tanemmirt. Alors, voilà, c'est lekdeb-agi ilaq ad ifak, axaṭer ur nezmir ara, tura lukan xedmen, sɛan, tella la justice akken ilaq lḥal, xedmen leur travail, akken a sidi, ad neṭṭef warrac-agi, mais ar ass-agi, arrac-agi ur sɛan acemma fell-asen. Nwala les dossiers-nni, c'est des dossiers akk vides. Arrac-agi wwin-ten di lbaṭel. Wwin-ten di lbaṭel, yerna rran-asen tadimt i imawlan-nsen, ur nezmir ara ad ten-neǧǧ kan akkagi, ad nsusem fell-asen, d lbaṭel. Skud yella lbaṭel-agi daɣen, mačči lbaṭel-agi ɣef acu nettnaɣ ɣef warrac-agi, mačči ɣef warrac-agi kan i nettnaɣ. Nettnaɣ akk akken ad ifak lbaṭel. Akken yella lbaṭel, ilaq ad ifak. Axaṭer ma yella, ma teǧǧiḍ lbaṭel-agi, ad innerni kan. Ḥala innerni, innerni fell-aneɣ, arrac-agi ruḥen d iseflan, wiyaḍ-nni ad ruḥen daɣen d iseflan. Et c'est comme ça, c'est pour ça, ilaq yal aqbayli, yal taqbaylit, ad d-yerr afus-is s amennuɣ-agi, surtout ɣef imeḥbas-agi. Ama d les condamnés à mort, ama d imeḥbas akk iqbayliyen yettwaṭṭfen ass-agi, leḥbas, ččuren akk leḥbas n Lezzayer. Ama d wigad-agi mu ǧǧan ad ffɣen neɣ ad kecmen, anect-agi ilaq ad ifak lbaṭel-agi. Axaṭer mačči s lbaṭel-agi ad tḥebseḍ imdanen ur ttxemmimen ara, ur ttesɛun ara tiktiwin mgaradent fell-ak, c'est pas possible. Alors, nessaram wigad akka mazal ahat sɛan leɛqel-nsen, mazal-iten ttxemmimen akken ilaq lḥal, wigad i yellan akka deg winat-agi, deg udabu-agi, ad xedmen la pression bac ad d-serrḥen i warrac-agi, axaṭer arrac-agi uklalen ad ilin di leḥbas. Imawlan-nsen ssufrin, imawlan-nsen nḥafen. Acḥal d aseggas ayagi tura? Mais c'est pas normal ad teǧǧeḍ akk annect-agi, arrac-agi, acḥal d aseggas di leḥbas, yerna ulac i yellan fell-asen. Mačči kan ulac i yellan, ur zmireḍ ara ad d-tessukkseḍ ulac ayen n dir ɣef arrac-agi. Alors, à un moment, ça y est, ilaq imdanen, iqbayliyen ukli, ma d-tekkreḍ ad tɛawneḍ amdan yettwaḥeqren, mačči d, c'est pas un crime. C'est pas un crime ad d-tekkreḍ ad tɛawneḍ amdan yettwaḥeqren. Au contraire, au contraire, d cciɛa fell-ak, cciɛa ɣef wayen i txeddmeḍ, axaṭer ulac i yexdem umdan-nni. Ad icfu i lebda akkenni txedmeḍ lxir deg-s, axaṭer ulac i yexdem, tbeddeḍ-as-d, d isem-is, win i t-iɛawnen. Alors, ilaq i yimdanen, ilaq ad d-rren s lexbar, lbaṭel-agi, u mu s-tgiḍ ara ḥebbas, ad d-yaẓ ar ɣur-k, ad d-yaẓ Ḥamid ɣur-k. Ayen ixeddmen ass-agi di tmurt n Leqbayel, d lbaṭel, d lbaṭel ɛinani. Lbaṭel ɛinani. Tura wigad-agi llan d Leqbayel akka, ils sont dans la politique et tout ça. Ma ur d-slan ara akk wanect-agi isuɣan n Leqbayliyen, ur ẓriɣ ara ayɣer akka tessusmem ukkel akkagi. Wigad ama d les personnalités, wigad yettwassnen ukkelli. Amek akka tessusmem annect-agi lbaṭel ukkelli, d ayen ad iɛeddi, am akken ulac i yeḍran, kun ulac-iken, mbeɛd ad ken-nsel ad d-tuɣalem s lḥaǧa nniḍen. C'est pas normal. Ma yella tellam vraiment ɣef tmurt taqbaylit, tḥemmlem iqbayliyen, tettḥarabem ɣef iqbayliyen, ass-agi ken-nwala, nebɣa ad ken-nwali di teswiɛt n lḥers, mačči di teswiɛt anda ay yili littseɛ. Ass-agi iqbayliyen nṭerren. Ur d-tbeddeḍ ara ass-agi iqbayli, melmi ad d-tbeddeḍ? Ad d-tbeddeḍ ma ad d-iffeɣ si lḥebs, ma yili yelha? Eh non, c'est pas juste. Atan acu iḍerrun ass-agi. Alors, ur d-qqaren ara nesɛa des partis politiques kabyles, neɣ ass-agi ur d-banen ara, ur ttɛawanen ara, ur ttaken ara afus tallalt i warrac-agi. Ilaq ad meslayen. Ilaq ad meslayen, ilaq ad wten s leqseḥ ɣef lbaṭel-agi iḍerrun, ɣef Iqbayliyen, ɣef imeḥbas-nneɣ. Ayɣer annect-agi akk n lbaṭel susmen? Après, dinna txeddmeḍ tasertit, acu n tsertit i txeddmeḍ? Après, umbeɛd, ma yella kksen-ak l'humanisme-nni yellan di lkur-inek, d acu tuɣaleḍ mačči d amdan ara tiliḍ, ad tuɣaleḍ d lweḥc. Imdanen-agi ass-agi ttwaḥeqren, iɛedda lbaṭel fell-asen d ameqqran ɣef nitni, ɣef twaculin-nsen. Ur nezmir ara akk ad nessusem i wannect-agi lbaṭel. Ad tsusmem i wannect-agi lbaṭel. Isertanen iqbayliyen, les personnalités kabyles. Annect-agi akk lbaṭel ad tsusmem. Wigad surtout izemren ad d-mmeslayen, ama llan di tmurt taberranit. Ce n'est pas normal ad tsusmem. Amek i tebɣam ad tili tmurt telha? Ma yella lbaṭel, c'est pas possible ad tili tmurt telha. Même kunwi, atan tesɛam les intérêts-nwen dinna. Ur tlehhu ara tmurt-nni. Jamais ad telhu ma yella lbaṭel deg-s. Alors, d acu-agi bɣiɣ ad d-iniɣ par rapport s imeḥbas-agi, nekkni qqar-it-id, nettɛawad-it-id. D lmuḥal ad nefk afus fell-asen, aql-aɣ ar tama-nsen yal ass, axaṭer ur uklalen ara ad ilin dinna déjà. Ayen akka i iɛeddan ɣef twaculin-nsen d lbaṭel ameqqran, imi sen-kksen awal déjà, ur zmiren ad cetkin ɣef tarwa-nsen. Am akken yiwen ad k-yessentu lmus deg wul-ik, ad k-yini balak ad d-tiniḍ aḥ. D annect-agi i yeḍran i twaculin-agi ass-agi. Ssentan-asen lmus deg wulawen-nsen. Lezzayer, lḥukuma-agi n Lezzayer ssentan-asen lmus deg wulawen-nsen, ayen asen-d-qqaren balak ad d-tinim aḥ. Muc ad d-slen si berra. C'est pas normal, annect-agi akk lbaṭel. Umbeɛd ad yili une personnalité kabyle, neɣ wigad yettwassnen, ama llan acḥal les journalistes kabyles i yellan, d nitni i yettarun akk. Ass-agi susmen akk, mais c'est pas normal. D lɛib annect-agi. D lɛib déjà par rapport ɣef twaculin-agi, d lɛib ɣef Leqbayel yettwassnen, ma yili lbaṭel, ttbeddan-d ar watmaten-nsen. Ttbeddan-d akk ar leǧnas akk nniḍen, mačči ḥala s watmaten-nsen kan i ttbeddan. Ama ass-agi yella lbaṭel d ameqqran i tmurt n Leqbayel, nezzi akk s waɛrur, am akken ur nwala acemma, ur nesli acemma, annect-agi d lbaṭel déjà, kunwi ma tsusmem d lbaṭel ɣef twaculin-agi, kter lbaṭel-agi ixeddem akka udabu-agi ass-agi. Ata acu bɣiɣ ad d-iniɣ, alors, leɛnayt-nwen, sɛeddit awal, ad d-uɣaleɣ akka cwi. Tanemmirt-nwen. Lɛebd ad, des fois akka surfet-iyi kan ma zeɛfeɣ akkagi, axaṭer d lbaṭel mliḥ ɣef twaculin-agi, nettḥassas yis-sent, yal ass, yal ass nettmeslay-d fell-asen. Mais ce n'est pas assez. Ilaq ad nekker ad nxemmem leḥwayeǧ nniḍen daɣen aussi. Voilà, tanemmirt-nwen, attan la pétition-agi. Déjà, la pétition-agi, atan ulac, ça n'avance pas, ulac aṭas ay tt-yestenyin. Qu'est-ce qui empêche les gens de signer la pétition-agi? Axi s les pseudos-nwen, axi s, tzemrem ad terrem anonyme. Mais c'est pas, mais mačči d lḥaǧa. Déjà, tiwaculin-agi ttɛassant la pétition-agi, ttwalint-tent. Ma yella tḥemmlem tiwaculin-agi, iɣaḍ-iken lḥal, signez la pétition alors. Nenna-yawen belli la pétition-agi ad taweḍ ɣer leǧnas yedduklen, ad taweḍ ɣer l'Union européenne, ad taweḍ un peu partout. Alors signez la pétition. Voilà, tanemmirt-nwen, awal i Warda. Umari, je peux ḍerbeɣ yiwet lḥaǧa. La pétition-agi, suref-iyi kan, elle est un petit peu mal faite, hein. Xaṭer, acuɣer, si tu prends les sites, nekki kul mačči d, ẓriɣ lqid Ǧilali i d-iceggɛen, j'ai tout fait bac akken ad kecmeɣ ɣer le site-agi, ggumaɣ. Et le code daɣen-nni, c'est pas tous les téléphones i tzemreḍ ad txedmeḍ yes-sen le code. Nekki téléphone-inu, c'est, ẓriɣ asmi s-qqaren tura-agi, et je peux pas mettre, par exemple, ni le code, ni le site-agi. Ẓriɣ d acu yellan, Ah, tu veux dire First Amendment, le QR code day. Oui, mais tu peux pas le, c'est pas tous les téléphones qui peuvent ad kecmen s le code-agi, neɣ même le site-agi-nni i d-iketben dagi. Nekki, par expérience, la première fois mi kecmeɣ ɣer ɣur-s, j'arrivais pas, en fait. Sya wagi ukessar, sya le code. Ami d-ceggɛen le lien, je me souviens d'ailleurs, lqid Ǧilali i d-iceggɛen, d wamek i kecmeɣ ɣer la page-agi. Après, ẓriɣ Le lien qui est sur la photo, soit derrière. Voilà, c'est ça. D'accord. Axaṭer nekkini, peut-être, c'est, est-ce que turiḍ U majuscule à la fin? U majuscule. Ah non, non, c'est vrai. Peut-être c'est ça. Parce que les lettres, ils doivent. Mais daɣen, tanemmirt imi que tu as souligné tagi, c'est très important. Tanemmirt-im, axaṭer ẓiḍ amek, toujours ad yili lexṣaṣ. J'ai eu le même problème. Fallot aussi. Eh, d'accord. Donc, il y a un petit problème avec la pétition. Il faut la, je sais pas comment, mais exactement, je vais pas. C'est KHR, c'est une organisation humanitaire. C'est une organisation humanitaire des États-Unis dont je fais partie, nekkini. Et isem-is la pétition-agi, je ne sais pas, qqareɣ le truc le plus important, à la fin, kan, muqel kan, c'est U majuscule, hein. Balak c'est par rapport à ça, mais Donc, essayez. Est-ce que, voilà, essayez kan tura ki leɛnayt-nwen bac ad nẓer en même temps, est-ce que c'est ça le problème? Mais aussi, daɣen, wigad ahat ur ẓran ara, ils peuvent mettre KHR-agi, amek i d-imarka usawen-agi, KHR SOS Kabylie pétition. Ad imarki sur Google, KHR SOS Kabylie pétition, ad k-tawi directement, ad k-teffeɣ dinna. Ad k-teffeɣ carrément, ad k-tawi, isem-is, la pétition-agi. Normalement, c'est bien. Mais daɣen aussi, tzemrem ad tt-tafem di Teqbaylit TV Facebook, ad tt-tafem di Kabylia Today, ad tt-tafem di Ma Californie, ad tt-tafem di Siwel, ad tt-tafem di TikTok TV, TikTok Taqbaylit TV, ad tt-tafem di Le Continent, Majid Alouache, Azwaw At Qasi, la Ligue des droits de l'homme kabyle. Akk, voilà, akk wigad-agi, yya le lien-nni, ad tafem le lien-nni en bleu, usawen-nni kan, ad s-tekkim ad ken-yawi directement. D'ailleurs, il y a deux liens. Il y a un lien pour la pétition et il y a un lien pour une levée de fonds organisée par le CSD, le collectif isem-is Imeḥbas, ça fait longtemps i xeddmen akka aussi, natagi. Alors, ad tafem les deux liens-agi, même d'ailleurs la page-inu. Alors, leɛnayt-im Fallou, ẓriɣ ma la Fallou tettabaɛ-aneɣ dagi, ma nezmer kan ad tessayyi encore une fois, mais là, on va essayer de peut-être d'écrire mieux. Axaṭer lukan daɣen la photo-agi ahat tusa-d un peu plus grande, balak ad tt-walin mieux imdanen. Il y a aussi le montagnard. Le montagnard, il n'y a pas de démarche à suivre. Atan yessefhem-ak-id Umerri. Il faut juste ad tkecmeḍ, soit, si t'arrives pas ad txedmeḍ QR code-agi, xdem le site-agi ukessar. Voilà, ad tkecmeḍ à la page-agi, tu signes, tu peux signer avec ton photo, tu n'es pas obligé de laisser ton nom non plus. Ad iban, parce que tu coches une case, ma yella ad teǧǧeḍ isem-ik neɣ ala. Tu coches si tu veux, xaṭi, voilà. D aya i yellan. Soit akkenni, First Amendment, soit zeɛma ad terreḍ le vrai nom-inek, ma ur k-d-tuqiɛ lmeɛna, parce que c'est une pétition, c'est pas un crime de signer une pétition. Ad tɛawneḍ imdanen qui sont en détresse. Et deuxième, ma la tebɣiḍ ara isem-ik ad d-iban le vrai nom-inek, tu coches la case-nni anonyme. Neɣ ma ulac, tu peux mettre un pseudo, tu changes carrément de nom, tu mets un pseudo. C'est pas un problème. Après, daɣen, il faut daɣen sensibiliser, ma win yesɛan tawacult-is, isem-is, imeddukal-is, les collègues de travail, c'est bien. Aussi, wigad ilmeẓyen, wigad izemren ad ffɣen aussi dans iberdan avec des gilets et tout ça, avec des tablettes, ad awin la photo-agi, ils peuvent la faire signer aussi. Annect-agi neḥwaǧ daɣen leqdic-agi, wid izemren ad fken afud. Axaṭer c'est une action, ad tili tgerrez, ma naweḍ s iswi-ines, ad twalim, tesɛa l'effet-ines d ameqqran. Alors, c'est pour ça, nessaram akka, wigad meẓẓiyen, wigad izemren ad fken akka afud, un week-end akka, ad ffɣen avec une tablette, neɣ ad awin soit le poster avec le texte-nni, c'est écrit en anglais, en français, en plusieurs langues. Acu la langue i ḥwaǧen, ad sen-id-nefk. Et puis, ad ruḥen les places publiques, ils peuvent la faire signer. Aṭas n yimdanen, axaṭer tagi l'humanisme, ça n'a pas de frontières, hein. N'importe qui peut signer. Et puis, ad nessaweḍ à les pétitions. Acu d akka? Voilà. C'est comme ça, non? Eh, c'est ça le. Amek ma s-tekkiḍ, tettawḍeḍ ar ɣur-s? Ruḥ kan. C'est bon. C'est bon, non? C'est ça, hein? Ça marche, hein? Eh, d'accord. Eh, c'est bon, voilà. Alors, c'est le U kan majuscule à la fin qui il faut, eh, voilà, c'est le U majuscule. Voilà, c'est bon. C'est bon, alors. Tanemmirt, tanemmirt. Voilà. Alors, mais akken ma nella, on doit tous, isem-is, fournir plus d'efforts bac akken ad nessaweḍ la pétition-agi. Et vraiment, c'est une... Arzaq yeqqar j'arrive pas à l'ouvrir. Voilà. Aḥbib laman, ali-d tuliḍ-d, tṣubbeḍ, ali-d akken ad tesfehmeḍ pourquoi t'arrives pas, en fait, ad tkecmeḍ. Donc, je pense qu'il y a un petit problème, on sait pas ce que c'est, ur neẓri ara d acu-t. Voilà, exactement. Ilaq ad nẓer. Voilà, ayen ixuṣṣen, ilaq ad t... Voilà, tanemmirt-im a First Amendment, imi d-tewwiḍ annect-agi, axaṭer c'est comme ça qu'on améliore les choses. Ma yella acu ixuṣṣen, il faut le dire. Il faut dire, voilà, ixuṣṣ wannect-agi, ixuṣṣ wannect-agi. On est là pour améliorer les choses. Mačči bac ad nessexṣer. Nekkini, ayen d-tennam ixuṣṣ, nekkini yelha-yi, au contraire. Jamais iɣaḍ lḥal akken d-tiniḍ ixuṣṣ lḥaǧa. Non, au contraire, c'est comme ça qu'on avance. Et ma ixuṣṣ lḥaǧa, ad t-nesqwem, bac akken ad yili mieux ar taggara. Voilà. Axaṭer tagi, mačči nekkni ma ad tt-nexdem, ad tt-nexdem i imeḥbas-agi, tiwaculin-nsen, ad asen-nefk afud. Alors, ayen ixuṣṣen, ilaq ad t-nesqwem, c'est tout, c'est comme ça. Ulac lɛib ma tenniḍ-d ixuṣṣ neɣ acu. Tanemmirt-im a First Amendment, imi d-tenniḍ akka. Tanemmirt-im, ad kem-ǧǧeɣ, suref-iyi leɛnat-im. Non, non, au contraire, oui, voilà, donc, xaṭer mi d-txedmem, mazal toujours, c'est la pétition sur l'écran, hein, peut-être, aṭas, ẓriɣ aṭas i yessin ad stenyin, gguman ad kecmen, alors, dayen, dégoûtés, ruḥen. Donc, wi yufan, je sais pas comment, mais s'il y a ḥaǧa akkagi simple, ẓriɣ nekkini un lien très simple, ad txedmeḍ akka, tak, tak, ad tkecmeḍ, et voilà. Nekkini nniɣ-ak-id ukan mačči i d-ceggɛen lien, sya 21 iberdan, dégoûtiɣ kan armi d waḥed ssmana plus tard, amek i kecmeɣ ɣer ɣur-s. Akken i ceggɛen-iyi-d le lien, sinon ggumaɣ ad kecmeɣ ɣer ɣur-s. Mais peut-être, voilà, c'est le E-agi, à part d'après Fallout, teqqar ggumaɣ. Sakin, ur ẓriɣ est-ce que c'est vraiment le E-agi. Atan alit-d, atan Arzaq-agi, voilà. Awal ar ɣur-k kan wali d acu yellan. Azul fell-awen. Azul. Wagi d rrezg, mačči d rrezq. Rrezg, rrezg. Rrezg, c'est... Rrezg. Voilà. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Rrezg, rrezg imi lliɣ d aqbayliw. Ah, merci. Voilà, d'accord. Kun qqar-iyi. Tanemmirt. Mais d acu ara d-tekkseḍ, ma win atan conjugué le verbe-nni, dayen. Ay arezg-ik, ay arezg-iw, ay arezg-is, am arezg-nneɣ, am arezg-nsen, atan tconjuguiḍ akken. Mi ara d-tekkseḍ le verbe-nni daxel, d acu ara d-tekkseḍ? Ah, c'est vrai, jamais j'ai pensé à ça. Ad d-tekkseḍ rrezg, deg s teqbaylit. Wicqa, mačči d wagi d ugur, ugur. Merci pour l'info. Bien sûr, kul ass nesfayday-d, donc c'est un mot en plus, ad nesḥeqq. Mkul ma ad d-aliɣ ɣer srid deg uqbayli, ur ttaliɣ ara srid tagi nniḍen, ḥemmleɣ ad d-aliɣ ɣer srid iqbayliyen, qqareɣ-asen, greɣ-awen ayefki-nni i teṭṭḍem a tyemmatin-nwen. Izir, izir-nni teṭṭfem a tyemmatin-nwen, meslayet s teqbaylit. Mi ara d-yan yiwen ur yettmeslay ara taqbaylit, maɛlic, mi ara d-yehḍer neɣ ad d-imeslay yiwen userti, amdan iqeddcen di tsertit, yettunefk-as ahat wawal d annect-nni i yeɣran, neɣ ad d-issefhem, neɣ ad d-yini d acu i yellan. Maɛlic, sɛa acu i yellan. Mais nekkni akk gar-aneɣ, mi ara nemmeslay ɣef teqbaylit, ilaq ad nemmeslay s teqbaylit. Ma nemmeslay akk gar-aneɣ d iqbayliyen, d acu aɣ-yeǧǧan akkagi mi neqqim armi d ass-agi ad nettnadi, ad nettnaɣ? Imenza ṭṭfen. Tura wagi mačči d yiwen kan, ula bac ad d-iniɣ kan ccɣel-inna. Am akka d-tenniḍ, kra wteɣ, kra ḥawteɣ, ulac, yugi ad ikcem. Donc, bac akken ad teskaniḍ le code-nni d-qqaren akken, le QR code-nni i d-qqaren akken, scanner, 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 yettali-d tikwal n zzifan. Ilaq ṣafi ad tesɛuḍ sin les portables bac ad teskaniḍ le code, amek ara tuɣaleḍ la photo-nni, ad teskaniḍ s le portable-nni. Ṣafi ilaq ad d-taɣeḍ portable nniḍen bac ad teskaniḍ, neɣ acu? Fehmeɣ ara. Neɣ ad truḥeḍ ɣer win t-yesɛan, ad s-tiniḍ ad teskaniḍ. Ẓer akka amek. Bɣiɣ ad fehmeɣ amek ara teskaniḍ le QR code-nni. Amek? Ur ẓriɣ ara. Il y a des portables, ça marche pas. Inek yessayi d ajenniw-iw. Kif kif. Et voilà. Nɛam, d-yettali-d n zzifan, umaga nniḍen. Qqareɣ, yerna d-tettɛawad ad s-d-ismeslay, scanner, non, xaṭi. Ilaq awal-agi d-tenniḍ akkagi kemmini, tanemmirt tameqqrant, axaṭer tgaḍ yiwet tamawt aṭas, amar amayen, Amar amayen ad yili leqdic deg wannect-agi-nni. Atan llan agad ur zmiren ara ad stenyin. Mačči aṭas n Yeqbayliyen i yebɣan ad stenyin. U yerna tin t-yugaren imi tella deg-s tuffra, axaṭer llan agad yugaden, nekk mačči d axuf i yugadeɣ, axaṭer ad stenyiɣ yiwet tɣawsa iɛedda-yi aṭas, aṭas fell-i nekkini wannect-agi. Iɛedda-yi, ccɣel yugar-iyi di lmux-iw. Ma tafeḍ amdan ur yednib ur yeɛṣi, ma tafeḍ amdan irefden annay-inek, yegra-d gar wuzzlan, yesḥassef ciṭuḥ lḥal. Rnu tiwaculin-nsen am akken tettmeslayem, wellah ara nekk am d-iniɣ ṣṣeḥ, sḥissifeɣ aṭas, aṭas. Aṭas, aṭas i sḥissifeɣ. Ttarraɣ iman-iw deg umkan-nsen. Ttarraɣ iman-iw deg umkan-nsen. Le collectif-agi n Larebɛa, ad t-id-yerr ma yella wamek, ma yettunefk-as ttbut, ad t-id-yerr i usawen-nni, le lien-nni d ameqqran, ad t-id-yaru, neɣ ad s-ixdem un capteur d'écran, neɣ acu. Ad t-id-isers i usawen-nni, bac akkenni ad t-walin imdanen akken iwata lḥal. Am akken d-yenna gma-tneɣ Umari, yenna-yak le U-nni ilaq ad yili majuscule. Nekkini ur greɣ ara tamawt axaṭer-nni d amecṭuḥ, ur tettakeḍ ara akkagi, ur teggareḍ ara tamawt akka mliḥ bac ad teẓreḍ ma minuscule neɣ majuscule. Non, parce que tout est minuscule, kullec minuscule, umbeɛd la fin-nni xedmen-t majuscule. Ur terriḍ ara mendad-ik belli ad tili une lettre à la fin majuscule. Yerna D-nni iban-d am akken meqqer, uɣal yettak anzi ɣer U-nni, am akken ad d-tiniḍ d atmaten ɛedlen. Ur tettarraḍ ara, ur tettarraḍ ara akkagi-nni tamawt. Wagi d akk d ugur i d-nufa. Wi ufan atan, nekk d un moment ugadeɣ ad d-iniɣ, mais ass-agi, essayer de. Non, non, xaṭi yelha, ilaq ad d-tiniḍ First Amendment, ilaq ad nẓer, parce que xaṭan daɣen amdan, mu yeẓra ara amek ay yesqum lḥaǧa. Tfehmeḍ-iyi? Alors, yelha, lhant les critiques-agi, parce que pour au moins ce qui fonctionne pas, nesqum, c'est tout. Et puis, Arezki, keččini acu le problème i tesɛiḍ, justement, c'est ça, c'est la lettre-agi dans U, c'est ça, non? Ad ruḥ, tura i d-tenniḍ ad terzuḍ ar winat, wallah, ruḥeɣ, rziɣ, ruḥeɣ ar Google, xedmeɣ-as KHR majuscule, SOS Kabylie pétition. Eh ben, yessuli-yi-d les sites-nni, Facebook, les pages-nni, akk i d-yessuli wara lien. Mais les pages-nni sɛant le lien-nni, non? Akka, les liens-nni. Ad tuɣal d dinna, ad tuɣaleḍ alamma d dinna. C'est une, akkagi, ad tesleḍ i ccnawi, ad tesleḍ i wayen nniḍen, d ayagi ad tesleḍ, ulac, ur tettafeḍ ara ccɣel. Arǧu kan, je vais essayer tout de suite. Je vais essayer tout de suite, hein, ma kelliḍ akka. Suref-aɣ. Suref-aɣ. Aḥbib, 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 ẓer ara k-yettkemmil. Awal ar ɣur-k, aḥbib n laman. Azul. Azul fell-awen a leḥbab n laman. Azul. Ma solidarité akked yid-wen. Donc, là, j'ai insisté ad d-aliɣ bac akken juste ad d-fkeɣ kan ma petite expérience en signant la pétition. Azul fell-am a taḥbibt. Azul a taḥbibt n laman, azul fell-am. Donc, je l'ai signé, j'ai réussi enfin, mais après plusieurs tentatives. Donc, ma tkecmeḍ la première fois, malheureusement, tettsigniḍ ara rapidement. C'est trois étapes ad ten-txedmeḍ bac akken ad acceptin. La première, akken ad tpartajiḍ, neɣ ẓriɣ ara ketben-iyi-d 7 euros, neɣ quelque chose comme ça. Ça veut dire, en même temps, ad truḥeḍ ad tsigniḍ la pétition-agi, ad k-d-ffɣent les étapes à suivre bac akken ad tconfirmi. Donc, tagi déjà d ugur amezwaru, axaṭer win ur nessin ara, genre ad ikliki kan fell-as, ur s-d-tetteffeɣ ara. Nekk amek i tt-xedmeɣ? Ruḥeɣ ɣer Google, xedmeɣ-as je veux signer la pétition pour libérer les otages kabyles. Après, ffɣen les résultats, j'ai choisi yiwen, teffeɣ-d ɣef zzher. Umbeɛd, bon, ẓriɣ ma teslem-iyi-d bien. Oui, voilà. Donc, la première étape اللي ممكن تخدمها، tzemreḍ ad k-d-seddun l'euro, txedmeḍ 7 euros waqila neɣ acḥal akkenni, neɣ partager la pétition avec des contacts. Donc, ce que j'ai fait, je l'ai partagé sur WhatsApp, pour des contacts WhatsApp. Dinna validin la deuxième étape-nni. Umbeɛd, bakken i ceggɛen-id l'email, nnan-ak la signature n'est pas encore inclus. Ça veut dire mazal une autre étape à faire. Mbeɛd qqimeɣ ad ɣreɣ irkelli et tout. Klikiɣ fell-as, click here to confirm your signature. Mi klikiɣ fell-as, tewwi-yi ar tiyaḍ nniḍen. Ffɣent-iyi-d akk tiyaḍ n tmurt-agi anda lliɣ. Vous voyez, donc, tigad nniḍen, juste ad yekteb kan signer, ad tklikiḍ fell-as, aql-ik ufiɣ-d iman-iw signiɣ, ẓriɣ ara pour les droits les animaux, yiwet waqila tessufeɣ-itt yemma-s seg uxxam. Signiɣ deg-sent, akka i ǧeɛleɣ mazal-iyi deg la pétition n Leqbayel. Vous voyez, donc, wid i tt-id-ixedmen, awi-d ukan ad tt-révisin, ad tt-id-simplifien, voilà. Mais t'as donc trouvé des problèmes, akka tkecmeḍ déjà daxel. Xaṭer normalement, c'est pas... D'accord. Am tḥekku weltma, mbeɛd nekk amek armi xedmeɣ la deuxième étape-agi, bakken i d-ceggɛen l'email, vous venez de signer la pétition, et il y avait des personnes qui ont réussi. Ma akken i d-signiɣ nekkini, il y avait des personnes. D'accord, d'accord. Tura weltma, atan ruḥeɣ tura kan sur Google. Tanemmirt-im daɣ, kemmi daɣen mi d-tenniḍ, tefkiḍ daɣ ton témoignage. Eh, tanemmirt. Au contraire, c'est ça. Alors, walaɣ, mi ruḥeɣ asmi sur Google, alors j'ai mis SOS Kabylie pétition, ad wen-d-iffeɣ le site-nni qui sont en charge justement de la pétition, qqaren-as change.org. Alors, d winna, neɣ ad d-teffeɣ aussi la page, isem-is la Ligue des droits de l'homme kabyle, ad d-ffɣent tiyaḍ-nni tisal. Après, dinna, il y a le lien-nni. Ad tafeḍ le lien-nni en bleu sur la publication i d-xemmen, mais amek i d-nniɣ akka i waṭas n yimdanen, Taqbaylit TV, Siwel, Ma Californie, Kabylia Today, d waṭas les pages nniḍen, walaɣ-tt di aṭas les pages, ddawarent les vidéos, les textes-nni, tout ça, avec la photo-nni, ad tafem le lien usawen. D ṣṣeḥ daɣen en France, dagi c'est un peu plus, moins compliqué, mais en Europe, neɣ anda nniḍen, je pense, une fois que vous allez signer la pétition, le nom, prénom, l'email-inek, vous signez la pétition, tsignim la pétition-nni. Sinon, il faut aller à l'email-inek pour confirmer belli que tu as signé la pétition-nni, KHR-agi. Voilà. Après, je pense que c'est bon, hein, ma txedmem akkenni. Mais, justement, mais là, le lien-agi, vous arrivez pas, ruḥet à les pages-agi wen-d-nniɣ akkagi, ad tafem le lien-nni en bleu, tekkit-as kan ad ken-yawi directement ar dinna, ad terrem le nom, prénom. Ma tesɛam des difficultés encore, il faut les signaler, parce que ur neẓri ara, axaṭer ma ur neẓri ara, on peut pas, amek qqaren akkenni, nseqqum anat-agi, aɣbel-agi. Voilà. Ah, Omar, Axel, il est par KHR, SOS Kabylie, ça marche mieux. Ah ouais. Voilà, donc d'après Axel, voilà, sur Google, sur Google, c'est ça, non ? Moi, je pense que c'est mieux, hein. Parce que, je suis désolée, on dit, il y a un manque de communication, il y a tellement de choses que je sais qu'on doit revoir. Akken nniɣ-as nɛawed akk s wad. Xaṭer acḥal-agi tura, 2 mois, mazal-itt 680. Tikkelt, chaque jour, ttwaliɣ sani tessaweḍ la pétition. Faudrait, mazal tura même pas 1000 personnes, yeɛni, yella dinna, tma, ils arrivent pas à la signer. Il va nous dire, j'ai pas vu Hassan. Parce que llan Leqbayel nneɣ ur ɣrin ara, aṭas n leḥwayeǧ. Ça veut dire lukan, il faut quelque chose de simple. Ssishlen-tt-id le maximum. Xaṭer illa bɛaḍ aṭas n yemɣaren i yebɣan ad tt-sinin. C'est ça, ça. Aṭas i yi-d-yesteqsayen, nsiya ad nsinya ulac. Voilà, c'est ça. Nehder, tan Omar, il est au courant de tout ce qu'on a, yakk nehder dagini. Iflis umellil, Ḥasan azul fell-ak aussi. Ilaq ad tt-id-terremt simple, ilaq ad tt-tessishlemt. Iflis n umellil, azul fell-ak. Mačči am win yeɣran, am win ur yeɣrin ara. Azul fell-awen, azul a Iflis, azul akk fell-awen. Azul, azul fell-awen. Azul d rrbeḥ. Bon, tanemmirt imi d-tulim, sliɣ-d akk win i d-thedrem ɣef la pétition-agi. Sya, nekkini même pas, kecmeɣ même pas une minute, signiɣ-tt facilement, hein. Xedmeɣ signer la pétition sur Google, là. Ur kcimeɣ la le site, la xedmeɣ signer la pétition pour les prisonniers kabyles. Yeffeɣ-iyi-d Google, yeffeɣ-iyi-d Siwel. Kecmeɣ ɣer Siwel, mbeɛd yella le lien-nni. Cliquer ɣef le lien, il a un formulaire à remplir. C'est plus facile. Et d'ailleurs, s-d-iniɣ i Umerri, ma yella yezmer ad yekcem ad ivérifier, xemmeɣ isem-iw Iflis Umellil. Ur ẓriɣ ara est-ce que Puisque xedmeɣ ad d-yapari yisem-iw. Ur ẓriɣ ara est-ce que yettban-d neɣ xaṭi. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ si, tanemmirt. Tanemmirt a Iflis. A Ḥasan-nneɣ, azul fell-ak. Je pense ulac-it, si. Ah, si, aql-i smeḥsiseɣ-d, aql-i je reproduis, j'essaie de reproduire les étapes-agi-nwen. Je pensais avoir signé dès le début. Ça va? Azul fell-awen, oui, oui, ça va. Je pensais avoir signé dès le début. Bac ad wen-iniɣ kan, on pensait que même le militantisme paresseux, il va être plus facile. Mais avec change.org, une organisation d'ailleurs qui a été condamnée pour avoir vendu des données, ulac uɣilif, mais ilmend n teqbaylit, nekk bɣiɣ ad wen-d-iniɣ d akken anabaḍ aqbayli di berra, d win ibedden akked imeḥbas-agi. D'ailleurs, il n'y aura aucune négociation akked Lezzayer, madam serrḥen ara imeḥbas-agi. Mais d acu, la pétition-agi, franchement, c'est un parcours de combattant. Nekkini, je pensais l'avoir signé. Je vous assure. C'est-à-dire un mot, Change, il est quoi? Il est condamné. Fhimeɣ ara, sur le site, la plateforme-agi, ilaq ara neɣ amek? C'est important. La plateforme-agi, c'est un parcours de combattant. Mačči condamné, un parcours de combattant. D'accord, pardon. Nekkini ɣileɣ stenyaɣ-tt dès le début, quand il y avait 15 personnes, et puis au bout d'un moment, uɣaleɣ ɣer dinna, ufiɣ ulac. Ayɣer? Parce qu'il faut au moins trois étapes. La première, ad tkecmeḍ ɣer daki, après vous pouvez scanner le code, wigad yeẓran amek, même avec votre portable, avec le QR code, mi ara txedmem ṣubb ukessar, ad truḥeḍ les paramètres, ad tṣubbeḍ deux fois. Et tu peux scanner le code-nni, mbeɛd ad tkecmeḍ ɣer le site. Ok. Ad tkecmeḍ ɣer le site-nni, mbeɛd ad testenyiḍ, ad tefkeḍ isem-ik, mbeɛd il te renvoie un mail à la boîte-nni i sen-tefkiḍ akkenni. Il faut que tu cliques sur le lien-nni pour valider. Et c'est pas fini. Xaṭer aṭas i iɣilen dayen, une fois que tu as cliqué sur le lien-nni. Justement, c'est ça le problème. Ils arrivent même pas ad kecmen ar daxel. Ɣef wayagi i nhedder deg ṣṣbeḥ. Et quand bien même, nekkini kecmeɣ, j'ai validé le lien-nni i d-iceggeɛ change.org. Saraga yeqqar j'arrive pas. Ar tura ggumaɣ ad kecmeɣ ar ɣur-s. Parce que le code-nni, c'est pas avec, ça marche pas avec tous les téléphones. Mais même ma tkecmeḍ ar daxel, il te demande encore, si tu ne partages pas, si tu ne fais pas un don, la signature-inek n'est pas validée. Donc, il faut que tu partages. Problème-nneɣ, ur nessaweḍ ara, mazal newweḍ ar daxel, nekcem ar daxel. Même pas kecmen ar daxel. Muqel, llan wigad iɣilen, une fois que tu as rempli le formulaire-nni ar daxel, et cetera, ta signature, il est validé. Non. Ils te disent, bah, il y a un lien qui va être envoyé. Bah, c'est normal parce qu'il y a la réglementation, regardez là, de l'Europe, hein. Il y a le RGPD, la réglementation générale de la protection des données personnelles. Il faut qu'il t'envoie ce qu'on appelle un opt-out. Mačči un opt-in, un opt-out. Ayɣer? Parce qu'ils doivent collecter tes données. Donc tu es d'accord pour que après tu signes le truc-nni. Bac tkecmeḍ ar daxel-nni, même une fois validé le lien-nni, ad ak-d-demander, soit si tu ne partages pas, si tu ne fais pas un don, ta signature n'est pas valide. Nekki wehmeɣ, axaṭer change.org-agi, c'est un site, nekkini zemreɣ ad s-xedmeɣ, mais après pour, peu importe, awi-d ukan, awi-d ukan, Iqbayliyen, ils peuvent faire toutes ces étapes. Mais je ne comprends pas, nekkini fhimeɣ ara, fhimeɣ ara le choix. Nekkini xaṭi, j'ai signé bien. Dessus. Non, on a des pétitions, non, des pétitions en ligne, il y a des sites qui sont pas condamnés de l'Europe. De l'Europe, change.org, elle est condamnée. Elle doit respecter à la lettre, axaṭer wigad ahat llan di Marikan, ils arrivent à signer facilement, mais de l'Europe, change.org, elle est considérée comme une organisation qui collecte des données sans l'approbation des gens, et elle a été condamnée devant des tribunaux, am nettat, am l'organisme wiyaḍ, wigad ki llan di, ur ẓriɣ ara anga llan, offshore neɣ acu-t, mais peu importe, imeḥbas akken nezmer ad t-nexdem, mais je vous assure, Ce n'est pas fiable du tout. Change.org, c'est une organisation qui collecte des données, elle vit qu'avec ça. Donc, trois, quatre étapes i wakken pour valider une signature. Alors que les plateformes tiyaḍnin pour les pétitions, je sais pas, je me demande le choix qui est, il freine l'élan qui devait y avoir fi meḥbas-nneɣ. Mais d acu wen-d-nniɣ, le gouvernement kabyle, anabaḍ aqbayli di berra, et il fait de la question des prisonniers kabyles une priorité, c'est-à-dire que même au préalable même d'une négociation akked Lezzayer-agi, ilaq ad serrḥen i yimeḥbas n tmurt taqbaylit akken ma llan. Voilà, d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, mais la procédure, elle est vraiment compliquée. Nekkni s wigad yessnen, d wigad, à la limite, maîtrise un minimum. Ur fhimeɣ ara pourquoi le choix de cette plateforme change.org. Ur ẓriɣ ara pourquoi. Ahat tella une réponse, ahat c'est plus facile. Ahat di Marikan, c'est la plateforme qui est connue, mais de l'Europe, il faut savoir qu'il a été condamné. Il a été condamné parce que il a déjà vendu des données personnelles, il a usurpé, il a enfreint la loi plusieurs fois de l'Europe. Change.org, pour moi, elle est disqualifiée rien que pour ça, mais imeḥbas iqbayliyen, nefka-yawen les données-nneɣ, nefka-yawen kullec-nneɣ. Mais je sais pas, ahat le choix-agi, ahat parce qu'il est dicté, ẓriɣ ara amek, ahat llan wid ara ɣ-d-yesfehmen pourquoi aller sur change.org, une plateforme qui a été condamnée en Europe pour revente de données personnelles. Donc c'est normal que les procédures de l'Europe, ils sont plus sévères, ahat fi Lmarikan, ẓriɣ ara. Ah, il faut commencer par là, xaṭer ggummaɣ ad waliɣ, ad fehmeɣ acuɣer teggumma ad taweḍ même pas à 1000 signatures, alors que je connais des signatures ɛeddant 100 000, normalement aql-aɣ di 100 000 minimum. Ah, bah, maintenant, neẓra acuɣer. Moi, je pense que Omari qui va répondre. Voilà, d Omari, d Omari i izemren ad d-irépondre. Change.org, c'est une organisation yettwassnen dagi. Et bien, c'est une organisation aussi, bien sûr, elle a besoin de l'argent. C'est pour ça qu'ils demandent les données, mais vous n'êtes pas obligé de faire des dons. Soit vous partagez la pétition, et c'est comme ça, si on partage la pétition, si vous optez déjà de ne pas donner de l'argent, et c'est pas la peine. Axaṭer iṣurdiyen tefkem akken ur ttruḥun ara imeḥbas, amek i d-yenna Ḥasan, ad ruḥen i l'organisation-agi. Alors, ur ttaket ara, c'est pas la peine ad tefkem iṣurdiyen i tagi. Mais isem-is partager la pétition. Aṭas i tt-istenyan si l'Europe, d ṣṣeḥ, peut-être llan wigad yesɛan aɣbel, mais llan-iyi-d wiyaḍnin, ça a été très facile. Am uqcic-agi d-yennan akka, Iflis-agi, ur ẓriɣ anda yettidir akka. Tura ki walaɣ isem-is, j'ai confirmé justement, inek c'est bon, inek walaɣ isem-is dinna, c'est confirmé. Mais le plus important, c'est de, amek i d-yenna Ḥasan, il faut aller à l'email-nwen pour confirmer que pour la signature-nwen. Voilà. Une fois que c'est signé, c'est bon. Après, tettɛeddi, isem-is, tettɛeddi la signature-nni facilement. Mais le plus important, il faut opter déjà de la, isem-is, c'est pas la peine ad tefkem iṣurdiyen. Choisissez, isem-is, en fait, de partager la pétition au lieu de donner de l'argent. Une fois que vous avez signé la pétition, ruḥet à l'email-nwen, confirmez, c'est bon. Normalement, c'est comme ça. Les étapes, c'est très facile. Axaṭer llan wigad i d-yessawlen. Surfet-iyi kan dqiqa, ɛla ɛnit-nwen. Donc, la pétition est très, très mal faite dès le départ. Voilà. Xaṭi win yeɣrin ara yuɛer bac ad tt-isini. Elle est pas facile. Ur teshil ara. Neẓra-tt. Nous commençons déjà par la plateforme aidée par Hassan. Voilà. Donc, comment le, amek ad tkecmeḍ, amek ad testenyiḍ, tout ça, c'est, atan acuɣer ur tewwiḍ ara, on arrive à 1000 personnes. Arezg, ilaq ad trajuḍ lmayl-nni-inek, deg lmayl-nni ara d-tkonfirmiḍ, ad k-d-ceyyɛen un email, ad truḥeḍ ad tkonfirmiḍ la signature-nni-inek. Ma yella ur k-d-yewwiḍ ara lmayl à la boîte email-inek, ça veut dire t'as rien signé. Yewweḍ-iyi-d a weltma l'email. Ihi ruḥ kcem ar lmayl-nni. L'email-inu, ktaɣ-as, y a pas de problème. Yugi. Ad txedmeḍ confirmer. Iqqar-iyi-d, voilà, idemande-iyi-d iṣurdiyen. Ixdem-iyi-d partager, partager, mais toujours yuɣal-iyi-d ar iṣurdiyen. Voilà. Voilà. Mačči d aqraya ur ɣriɣ ara, ɣriɣ, mais voilà. C'est un problème, c'est tout. De toute façon, llan agad imizdaɣ, imezwura, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini amkan tixeddama, llan kra tettaɛraṣen. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-nwen. Mbeɛd rnan-ak-d une autre question, a Dumari, nnan-ak widak yellan di tmurt, aṭas i yebɣan ad t-sinyin, amek ara xedmen? Tmurt, ils peuvent la faire avec un VPN. Ma sɛan un VPN, yelha. Ma sɛan un VPN, yelha ad txedmeḍ s VPN. Après, c'est très facile. Une fois que truḥeḍ ɣer dinna, c'est très facile à signer. Atan wigad i yellan dagi di l'Europe, init-d kan amek, justement, atan yella umcic dagi daɣen, ini-d amek l'expérience-inek pour signer la pétition, amek, c'était facile neɣ xaṭi? Iflis, atan, j'ai confirmé belli que tu as signé, hein, c'est bon. Ça t'a pris combien de temps, Iflis? Iflis? Iflis, dagi teqqar même, teqqar même pas, ya, même aṭas, aṭas, 2 minutes. Xedmeɣ, anda tettidireḍ keččini? Anda tettidireḍ keččini? Di Fransa. Di Fransa, ok, d'accord, c'est bon. Alors, c'est bon, tu as confirmé, tettidireḍ di Fransa. Très facile à signer, akka. I tura ad ɛawdeɣ ad syiɣ pour la deuxième fois avec un autre pseudo, un autre email. Ur zmireḍ ara, xaṭi. Il te faut un seul email, un seul appareil, un seul kulci. Avec un autre email. Non, c'est pas possible? Ur ẓriɣ ara, peut-être avec un autre email, oui. Peut-être. Ouais. Si, avec un autre email, tu peux, Omar. D'accord. Et kečč a Karim, tu l'as signé, non? Eh ben, nekkini, azul akk fell-akent, fell-awen, wigad i d-yesmeḥsisen. Nekkini, c'est vrai que c'était très facile, a Omar, mi tt-stenyaɣ dagi di Fransa, au fait, nekkini, ur ruḥeɣ ara Google pour taper quoi que ce soit. J'ai pris en photo, j'ai fait une capture de la première photo akken i d-txedmem akkenni. À partir de là, j'ai été à les photos, bah, j'ai été sur, ukessar-nni, c'est marqué sur Google Recherche, j'ai cliqué sur Recherche. Automatiquement, yewwi-yi à la page-nni, la cagnotte. Donc, j'ai été, akken en rouge. Ruḥeɣ, j'ai cliqué dessus. Tu veux dire la pétition? La pétition, c'est ça, mačči la cagnotte. Eh, la pétition, pardon, ouais. Ruḥeɣ, oui, à la page-nni direct, hein, une fois que j'ai pris en photo, une capture de la photo-nni, et recherche sur Google, ar dinna yewwi, ar la pétition-agi. Et j'ai commencé, donc c'était en rouge, signer la pétition, j'ai cliqué dessus, j'ai rempli le, parce qu'il faut pas truḥeḍ s lemɣawla, hein, il faut prendre son temps, s leɛqel, umbeɛd ma d-tawḍeḍ à la page-nni, est-ce que tu vas donner de l'argent, neɣ partager? Effectivement, les WhatsApp, de toute façon, il y a un nombre de personnes avec qui tu peux partager. Truḥeḍ, alamma il y a cinq personnes, waqila, neɣ sept personnes. Ad truḥeḍ akken, alamma les cinq-nni, tu coches dessus, tu partages. Une fois que c'est partagé, ad truḥeḍ ɣer l'étape-nni anda akken i k-id-stenyiḍ, signer la pétition, umbeɛd, automatiquement, ma yewweḍ-ik-id le mail-nni de confirmation, tu confirmes et ça sera signé. Mais ma ur d-yewwiḍ ara, neɣ yewweḍ-d, sliɣ-as tura, ẓriɣ anwa d-iqqaren, yewweḍ-iyi-d le mail, par contre, j'arrive pas à cliquer, à signer, à confirmer, dinna il doit avoir peut-être un problème avec l'adresse mail-nni, neɣ, je sais pas. Mais en tout cas, normalement, ma yewweḍ-ik-id le mail de confirmation, c'est que sur la pétition, tu as fait le nécessaire. Donc, une fois que tu as confirmé sur le mail, c'est bon. La pétition, elle est signée. Donc, c'est juste qu'il faut y aller s leɛqel. Les étapes-nni à suivre, quand tu vas cocher que tu préfères partager, tu vas partager avec des amis, Anda c'est pas des comptes qui débloquent pour que ça part, automatiquement, ad k-id-taweḍ la confirmation-nni. Wagi xas s-tessefhmeḍ i wabeɛḍ ur neɣri ara qui peut faire une capture sans qu'il tape sur Google quoi que ce soit, il peut le faire. Mu tɛedda ara la première fois, tɛeddi deux à trois fois, tɛeddi automatiquement. Je pense que c'est ça. Kina ki xedmeɣ u tɛedda facilement. Voilà, Umerri. Moi, je pense que c'est pas tous pareil, hein. Kul yiwen d acu i s-d-yetteffɣen. Wagi s-d-iqqar l'étape suivante, i partager, wa s-d-iffeɣ ilaq ad ixdem un don. Je pense qu'on n'est pas tous pareils, hein. Ur fhimeɣ ara ce qui se passe, mais C'est ça, justice. Surtout, gad yellan di tmurt, hein, il y a des restrictions, donc il faut insister. Di tmurt ur zmiren ara mi pas tt-stenyin, ilaq-asen VPN. C'est pas Un VPN. Un VPN, mais aussi la question d'argent, c'est pas la peine ad tefkem iṣurdiyen. Xaṭer ils demandent, c'est comme ça, ils ont besoin de l'argent aussi. C'est une compagnie, xeddmen iṣurdiyen aussi. Il leur faut de l'argent pour faire fonctionner l'organisation-nsen. Alors, c'est comme ça, ils optent. Alors, c'est pas la peine ad tefkem iṣurdiyen, mais c'est pas obligatoire. Alors, vous signez la pétition, optez, c'est-à-dire choisissez de partager au lieu de tefkem iṣurdiyen, parce que ttruḥun ar meḥbas. Et puis, c'est bon, hein, tɛeddi la pétition le plus normalement possible. Voilà. Xaṭer win yesɛan les difficultés, ils peuvent aussi ad d-yini dagi yelha, ulac uɣilif, yelha akkagi bac ad nẓer acu ixuṣṣen, acu, comment qu'on va rectifier ça. Tanemmirt pour chaque personne i d-imeslayen. Voilà, ad d-ǧǧeɣ awal. Tanemmirt-ik a Karim aussi. Ulac lemzeyya, akken qqaren, Omari, c'est vrai que c'était quelque chose qui i ɣ-yeswehmen aṭas quand tu vois le nombre de participants. C'est vrai que ɣur-k ad d-iruḥ ma s-teqqareḍ, mais c'est pas possible. La dernière fois, j'ai vu la photo, 600 et quelques. Et c'est qu'il y a un problème. Il y a un problème. Wigad-agi d-iqqaren akk, il y a Sophie, il y a aussi un problème de communication, hein. Parce que nekkni nettwali-tt kan dagi, ma d-nala les lives, parce que aql-aɣ nemyussan akk dagi. Mais ailleurs, ulac i yeẓran akk texisti la pétition-agi. Et je trouve que c'est un peu dommage. Voilà, oui. Tanemmirt. Yeɛni nehḍer-d, nekkini plusieurs fois de Taqbaylit TV ad texdem un live sur ça. Ẓriɣ ara k-yettini ad yili un mouvement sur la pétition-agi. C'est comme si truḥ akken discrète, nessen-itt discrètement, déjà avec tous les problèmes-agi d-nufa. Plus il y a un manque de communication, c'est akka teqqim, naweḍ ar 1000 personnes. C'est justement, c'est ça, ouais, live-agi sert à ça, justement, de trouver des solutions pour ad naweḍ démarrer un peu les machines. Après daɛni, pardon, après daɛni win yesɛan les problèmes akkagi, yezmer ad yessiwel i umeddakel-is, neɣ win yessnen akka ciṭuḥ ad s-yini akken en même temps, ad tɛeddi. C'est vrai qu'il y a des censures par rapport à, surtout dɣa wid yellan di tmurt, mais wid yellan dagi, automatiquement, ma twalaḍ y a un problème, neɣ acu, siwel-as i ubeɛḍ imeddukal-ik, neɣ acu, ad ak-d-yessefhem, neɣ ad k-id-iɛiwen, ad tɛeddi normalement la signature-nni. Awen-in-rreɣ awal. Nekk bɣiɣ, azul fell-awen. Azul fell-awen, la d axeddam, surfet-iyi. Sliɣ-d par rapport à la pétition, lukan tefka teqbaylit, yal yiwen deg-neɣ wid ixeddmen les lives, ad yexdem tavidyut, il va expliquer tout ça. Xedmeɣ-tt-id yakan nekkini, ça fait, je pense, c'était le 18 juin, lxaṭer llant deux pétitions. Nekk la pétition-agi i d-yettaffici le collectif n At Yiraten, c'est après i tt-id-ufiɣ stenyaɣ-tt. Lukan yefka teqbaylit ameɣnas, il faut le travail d'un militant, le travail d'un sympathisant. Ilaq yal yiwen deg-neɣ ad d-ixdem tavidyut, il va expliquer tout ce qu'on, ayen akka nettmeslay dagi. Aql-aɣ nettmeslay, aql-aɣ di 110 yid-neɣ. Lukan mkul yiwen deg-neɣ ad d-ixdem tavidyut, wayeḍ ad ipartaji, ad d-issefhem akk, ad d-ixdem le lien-nni di le profil-ines, ad d-issefhem, ad d-yini imeslayen igerrzen, ad d-issefhem i wakken ahat llan lɛibad yugaden. Lukan ad nexdem akk tividyutin, ad xedmeɣ tavidyut, nekk tewweḍ 10 000 abonnés. Ya, 10 000 vues. Quand même, llan wid yestenyan, aṭas i yestenyan par rapport à ma vidéo nekkini, aṭas i yeslan. Mais nniɣ-d llant snat nekkini, di le profil-inu tella toujours. Chaque fois ma xedmeɣ live, ttmeslayeɣ-d akkagi wid yellan. Mais ta vidéo, c'est plus important. Txedmeḍ ta vidéo, ad taweḍ 2000, 3000, 4000, 5000 vues. Ad yessefhem umdan amek, les détails, ad tklikiḍ dagi, ad teɣliḍ dagi, ad txedmeḍ isem-ik, ad txedmeḍ le prénom, ad txedmeḍ département, tamurt i deg telliḍ, ad txedmeḍ l'email-inek, ma bɣa ad tkuciḍ isem-ik, yella la case-nni, après ad k-d-ifk ma tebɣiḍ ad tefkeḍ iṣurdiyen, yelha ad tefkeḍ iṣurdiyen. Y a rien qui est gratuit. Ma tefkiḍ 3 euros i la pétition-agi, ça va se partager, ça va voir la valeur, ça va travailler sur ça. Lxaṭer tadrimt, c'est la nerf de guerre, 3 euros, yelha ad t-ifk yiwen. Après, ça va partager Facebook. Azlal, suref-iyi, parce que apparemment t'as raté un épisode, parce que Omar yessefhem-d par rapport à les données. Yeqqar les données mačči meḥbas i ttruḥun. La plateforme. Ɛelmeɣ a weltma, je sais bien, je sais bien, iṣurdiyen-nni mačči ɣer leḥbas, mais ur d-xdimen ara un don. Ɛelmeɣ a weltma, 3 euros, c'est bien pour cette pétition, telha, tesɛa lmizan. Ẓer d acu la pétition, ça, c'est comme un avocat. Ma tella tedrimt di la pétition-agi, la pétition-agi ad telḥu s waṭas. Tesɛa azal, ur m-txeddmen ara kan akka pour aider, xaṭer la pétition, c'est comme aussi un justificatif belli ad tɛiwneḍ la pétition-agi s 3 euros, i wakka c'est comme un avocat international. Ma tesɛa azal, tesɛa tadrimt, eux, ils vont faire leur travail aussi. Mais Lina, voilà, akken ttwaliɣ nekkini timsal, de toute façon, la communication, tesɛiḍ lḥeqq, ulac am la communication. Yelha win ay yefken 3 euros, c'est pas, où est le problème, 3 euros? Yelha i la pétition, akken ttwaliɣ timsal. Après, ma tettakem ara akked la pétition kan, je pense que ça va pas partager, ça va, ma tefkiḍ ara iṣurdiyen, l'État algérien peut signaler cette pétition aussi. Ur tettɛedday ara, ur tt-ttwalin ara, ils vont trouver des difficultés lɣaci. Ma nettak, par exemple, 3 euros, wid yellan di tmurt, c'est pas la peine avec un VPN bac ad stenyin. Ɛla xaṭer ttɛawanen yimdanen, c'est comme la validation de cette pétition. Akken ttwaliɣ nekkini, après, awufan ad nexdem akk tividyutin, yal yiwen ad d-yessefhem. Tavidyut, c'est plus important. Quand live, ttwalin-aɣ-d 100 medden, 120 medden, yernu c'est toujours les mêmes. Mais mi ara txedmeḍ tavidyut, 120 medden-agi, kul yiwen ad ixdem tavidyut, yiwen ad ixdem tin n Kanada neɣ n Marikan, yiwen ad ixdem tagi n Fransa, ad tt-ixdem di lelya-ines, ad d-issefhem des détails, ad d-yini imeslayen, i wakken ad sɛun lḥir Leqbayel. C'est quoi la base de la pétition? D acu d la pétition? La pétition, tzemrem ad tt-id-tesfehmem. Mecka yili, par exemple, wugur di taddart, ugur n yiwen, taddart akk ad ḥamin, ad s-inin ala, di lbaṭel, ad d-kkren, lkumiti ad d-kker, taddart ad d-kker, am akken ad txedmeḍ diɣenni bac ad d-ibedd yiwen d lmir, yeḥwaǧ 500 voix neɣ acu, ad t-id-yejmeɛ. C'est comme ça, d tagi i ttwaliɣ nekkini, c'est genre d'une pétition. War zdat diɣenni, pourquoi pas, on va pas organiser lḥaǧa, tadrimt, c'est la nerf de guerre, tadrimt, tzemreḍ même les télévisions internationales ad d-mmeslayen fell-aneɣ. Acu ara wen-d-iniɣ, d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, tanemmirt i wid yespartajiyen, wid d-yespapotiyen, aql-aɣ toujours ar tama-nwen. Nessaram ad nexdem akk tividyutin, ad d-nessefhem. Nekk ad d-ɛawdeɣ ad xedmeɣ tavidyut par rapport ar tagi n Marikan. Tin n Fransa xedmeɣ-tt déjà, ad ɛerḍeɣ ad xedmeɣ tavidyut ɣef ccɣel-agi. Ilaq ad nexdem akk ayagi. Tanemmirt. Bon, yekfa laman, je crois, nnuba-k. Yekfa laman, ma dagi telliḍ, azul fell-ak. Yekfa wawal, d Pači-nneɣ, azul a Pači. Yekfa laman. Je suis tout le temps négatif. Ulac-it. Ton micro, je pense, le micro-ines waqila. Ini-aɣ-d sɛeddi awal-inek, voilà, fais passer de toute façon, win yebɣan ad yali, ad yemmeslay, ad yemmeslay, win yebɣan ad yefk tikti, ad yefk tikti. La pétition, c'est plus important, tanemmirt i wid i s-id-iqedcen. La pétition, c'est comme d inigan, d inigan, d d inigi nekkini, ad truḥem ad teɣrem même la pétition-nni, c'est quoi la pétition? Mačči kan ad testenyiḍ, yella le texte dinna. Ad teɣreḍ, win yessinen ara ad yeɣra, ad t-id-yessefhem, llan yimdanen ur ssinen ara ad ɣren, ilaq ad d-yemmeslay, tlul-d yiwet la pétition ɣef wayen yellan d aya d waya, ma testenyim d ayen, ma testenyim azayen 5000 n yimdanen, d ayen ay yessifsusen ɣef yimeḥbas-agi-nneɣ. Voilà, tagi mi qqaren medden tagmat, la communication, que je suis tout à fait d'accord. Ma yella ad neqqar acuɣer ḥaya 1000 personnes i yestenyan, d nekkni i iqedcen ara, d nekkni i yessawḍen ara tiɣri. Sinon, ilaq di Instagram, win yesɛan Instagram ad yexdem, win yesɛan TikTok ad yexdem, win yesɛan Facebook ad yexdem, win yettemnayen lɛebd akkagi ad t-ilaɛi, win yetessen lqahwa, win yetessen lebbar, lebbar n Leqbayel, ad s-yini, ma yella ugala, ad iruḥ ad isɛeddi tiɣri-agi, anda yettwali llan inejmaɛen, ad d-imeslay ɣef wayagi i wakken ad d-nejmeɛ 5000 n Yeqbayliyen. Voilà, akka i walaɣ timsal. Mass Karim, suref-iyi, gezmeɣ-ak awal ma d-ternuḍ awal. Ulac uɣilif, Azellal. Juste, semmeḥ-iyi kan, axaṭer des fois ma ad nehder akka, ad neqqar belli d awal ur newwiḍ ara, nekkini, je suis pas d'accord deg lecɣal-agi, axaṭer tura, d acu d-yeqqimen deg l'actualité n ddunit-agi, yeqqim-d di les réseaux sociaux-agi, ur yezmir ara ad d-yini wabɛaḍ ur yi-d-yewwiḍ ara wawal, neɣ ur sliɣ ara. Je vais prendre un pourcentage, balak ur nesli ara. Mais la majorité, on va pas dire que les 5000 signatures-agi qu'il nous faut, ur d-slin ara 5000 personnes, slan-d. C'est juste qu'il faut trouver le moyen de, je ne sais pas moi, soit de dire aux gens autrement, bac ad t-id-fehmen belli tzemreḍ ad teffreḍ isem-ik, acuɣer tugadin-agi? Pourquoi cette peur? Xaṭer xdem-d kan un live, bdu-d han tella yiwet tfamilt gezmen-ten, neɣ tella yiwet tfamilt han ssufɣen-tt. Ad teẓreḍ belli tu montes à 3K, 4K en un rien de temps. Mais ad txedmeḍ un live sur la pétition, ad txedmeḍ la photo, ad teqqimeḍ di 30 personnes. D keččini Azellal, d nekkini acḥal les lives i d-xedmeɣ, nekkini Umerri, Buɛlam Afir, acḥal i d-nexdem les lives, nessefhem-d, ad txedmeḍ une capture kan akka. Les captures di les lives, ad tettwalim, c'est des milliers i ixeddmen, i d-yettilin, ini-d kan lḥaǧa ur nelhi ara, ad tafeḍ ṭṭfen la capture truḥ. Ad tafeḍ partagin-k-id. Lmeɛna, et quand il s'agit de la signature-agi, même les adversaires-nni, même wigad-nni akken i yeddan d udabu-nni amhersan, xedmen-as-d la publicité i la pétition-agi-nni. Atan ad tettwalim, atan ur tt-stenyan ara, anda kan llan ihi Leqbayel-agi, parce que seddan-tt ar umennuɣ nniḍen. Or que amennuɣ yecban amussu n Lmak, neɣ amennuɣ yecban autre chose, winna weḥd-s. Mi senṭḍen-tt ar lḥaǧa anda lɛibad ruḥen de côté. Au lieu ad tmuqleḍ kan udem-ik, muqel kan iman-ik ar lemri, ça n'a rien à voir avec la politique, neɣ ad truḥeḍ ad temmecčaweḍ, neɣ ad tawiḍ iman-ik ar wanda, ad tawiḍ iman-ik ar wanda nniḍen. Non. Ma yella tesɛiḍ ciṭuḥ tirrugza, ciṭuḥ kan akkagi deg wul-ik, ad s-tiniḍ, bon, c'est une pétition par rapport ar imeḥbas-agi, imeḥbas-agi, nehder-d partout belli nnan-d, llan wigad presque irkul, wwin-ten irkul i deg unat di lbaṭel, ad s-tiniḍ, ad qelbeɣ, ad xedmeɣ une adresse mail, ẓer, twalam les adresses mail en 5 minutes, ad txedmeḍ une adresse mail, ad terreḍ ar isem-ik, ad terreḍ un pseudo, et cetera. Ur tzemreḍ ad testenyiḍ sans que ad ẓren belli d keččini. Après, ur tessineḍ ara, demande. Llan aṭas n lɛibad akka izemren ad k-id-ɛawnen, sawlen-aɣ-d akka di les lives, llan wigad i d-yulin, am yiwen isem-is, ma cfiɣ i le pseudo-ines, Aqbayli, i yesem iman-is, ula d nekkini ur ẓriɣ ara amek, yessefhem-as Umerri, sfehmeɣ-as nekkini, iruḥ umbeɛd, est-ce que yestenya-tt? Je ne sais pas. Mais le problème atan dagi. Acuɣer tugadem a Leqbayel ad testenyim une pétition, ya lukan avec un pseudo? C'est pas la question agi le partage, neɣ iṣurdiyen. Ayen i d-yenna Zellal, bien sûr, win iwɛan ad yefk 2, 3 euros-nni i la plateforme-agi, ça aide. Win ur newɛa ara, ur yefki ara ad ipartaji, ça passe encore avec le partage. Mais c'est juste ad tesɛuḍ tabɣest-nni bac ad testenyiḍ la pétition-agi, ẓriɣ belli 5000 signatures-agi, wellah, a lukan, yeɛni, d lebɣi n Leqbayel irkelli, ar même pas une semaine. Une semaine ad txedmeḍ lḥaǧa akka di TikTok, il y a plus de 10 000 personnes, Han Zellal, la preuve. Yexdem-d la vidéo, 10 000 vues. Ass-agi aql-aɣ di 600 signatures. Il y a pas un problème là? Il y a un problème. Il faut le dire. Donc, tura, soit il faut, je sais pas moi, nekkini ttaxreɣ i tinat-agi, ilaq ad nexdem les vidéos, ilaq ad nessefhem aṭas, il y a quelque chose qu'on doit faire autrement. Je ne sais pas c'est quoi, mais il y a lḥaǧa qui va falloir dire, ben, je sais pas moi, pour créer un choc, akken lɛebd ad d-ldi wallen-is, ad d-yili lmux-is, neɣ je sais pas. D ayagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ad wen-in-rreɣ awal. Tanemmirt a Mass Karim. Bɣiɣ akka ad d-rnuɣ awal ɣef la vidéo txedmeḍ 10 000 vues, i sfehmeɣ-d mi d tina n Fransa, mačči d tagi n Kanada. Tina n Fransa quand même tewweḍ ɣer 1300 personnes. Alors ad ɛawdeɣ ad xedmeɣ tagi n Kanada, je vais le faire, le copier le lien, ad t-id-rreɣ di le lien-inu, ad kkseɣ tagi yella di Fransa, ad xedmeɣ tagi n Kanada, vous allez voir quand il y a beaucoup, ad d-ternuḍ kan awal ad s-tinim, ur ttaǧǧa ara tura, tesliḍ-as tura, xdem-itt tura. Tesliḍ-as kan tura tvidyut-agi, xdem-itt tura, xaṭer ad testehziḍ, ad teǧǧeḍ ḥaǧa uzekka-nni, nekkni diɣen nestehzay cwiya. Ilaq ad teẓreḍ belli nestehzay cwiya. Après tagi n capture d'écran, d ayen yuɛren ciṭuḥ. Yemleḥ, yukan ad tklikiḍ kan ɣef le lien. Tagi n capture d'écran, ad txedmeḍ la photo i wagi, ilaq une deuxième photo bac ad txedmeḍ code barre, wakken dɣa di la pétition-agi, yella les plus faciles, llan vraiment leḥwayeǧ plus faciles. Tella tayeḍ nniḍen diɣenni, tzemreḍ ad txedmeḍ uṭṭun n tilifun-inek, nekk cfiɣ i yiwen n leqdic, asmi d-ilul le référendum électronique, ẓriɣ ara ma tecfam, asmi d-ilul le référendum électronique, wid ara ivuṭin, oui pour l'indépendance neɣ non, fkiɣ-d nnimiru-inu, llan lɛibad ur yessinen ara, sɛiɣ un micro ordinateur, ad s-d-xedmeɣ tavidyut, c'est un souvenir, ur yessin ara ad ivuṭi, d nekk ara s-ivuṭin, ad s-fkeɣ nnimiru, ad s-d-fkeɣ lweqt i yiman-iw yid-s, ad d-isiwel, a Ḥedduc, bɣiɣ ad stenyiɣ, amek ara stenyiɣ, ha-t-a, ad s-mleɣ, même di tmurt, di tmurt, mu yezmer ara yiwen ad istenyi la pétition, win yellan di Fransa yezmer ad s-istenyi la pétition. Di tmurt, llan lɛibad zemren ad stenyin, bɣan ad stenyin dinna, ilaq ad yili yiwen dagi ara d-ifken cwiṭaḥ n lweqt-is, i wakken ad d-nejmeɛ cwiṭaḥ n leɛtab, ad d-nejmeɛ 5000 signatures-agi. Ad neǧǧ awal i wiyaḍ nniḍen. Dɣa ara Mass, vous allez comprendre d acu iḍerrun daxel la pétition-agi. Xaṭer atnan dagi akk lli bɣan akk ad stenyin, encore une fois, ils arrivent toujours pas, voilà, ça c'est un problème. Omar est au courant, je pense, ma yella tzemreḍ ad tmodifiyeḍ ciṭuḥ akken ad tili teshel. Et tura, atan, ce qu'il faut faire, on l'a fait. Mais akken, xaṭer, amek i d-yenna Zellal, finat-agi, il faut, d nekkni daɣen. Sincèrement, nxuṣṣ peut-être irkelli akken ma nella, parce que c'est un travail qui concerne tout le monde, hein, mačči d yiwen n wemdan kan, neɣ d kra n yemdanen kan. Et puis ilaq yal amdan ad ixdem aussi un petit effort. Atan Zellal, sina d'ailleurs, tanemmirt-is, atan ak-iqeɛɛed xedmeɣ une vidéo. D ayen igerrzen aṭas, aṭas, parce que llan aṭas n yemdanen i t-yettabaɛen, i t-iḥemmlen. Alors, c'est respectable. Alors, yelha akkagi, win izemren ad ixdem des trucs, voilà, c'est un truc de, i twaculin-agi ma ten-nxeddem, mačči i wiyaḍnin. I twaculin n yimeḥbas, alors on doit faire quelque chose. Yal yiwen deg-neɣ ad d-yefk afus akken yezmer, akken iwala, akken yessaweḍ. Voilà, tanemmirt, tanemmirt-ik a Ḥedduc, tanemmirt i wid i d-iqeddcen. Juste kan, isem-is, tella, d ṣṣeḥ, tella une autre pétition, tinna nxeddem-itt d taqdimt, nekkni i tt-id-ixedmen, dagi Marikan i tt-id-nexdem. Mais d taqdimt tinna, ça fait les, isem-is, waḥed, il y a 2 ans de ça. Mais tagi nxeddem-itt-id avec l'organisation humanitaire, tagi tesɛa aṭas azal d ameqqran, et puis ad tt-nessaweḍ akken anda ilaq lḥal. Voilà. Alors, tanemmirt-nwen, tanemmirt i wid ay iqedcen akk deg wannect-agi. Ha nwala déjà si live-agi, atan il y a au moins waḥed sept, huit personnes i yestenyan. D ayen igerrzen. Yelha akkagi, nessemsawi, nettmeslay, ayen ixuṣṣen ad t-nexdem, akken ilaq ad t-nexdem. Mais surtout, surtout, ruḥet ar Taqbaylit TV, siwel, ad tafem les liens ad ken-yawi directement ar dinna. Balak ad nexdem une vidéo, ahat mieux, qui explique les étapes-agi, étape par étape, s teqbaylit, ad tt-id-nexdem akken ilaq lḥal, bac ad teffeɣ akken i ilaq. Bac akken, après, il faut partager daɣen. Atan les vidéos-nni, par exemple, wigad qui ont appelé à la sensibilisation, qui ont appelé les gens à signer la pétition, atan di Facebook, ad tafem akk di, soit Kabylia Today, Ma Californie, Nessaram ad tpartajim daɣen dinna, ma ad ffɣent les vidéos-nni bac akken ad awḍent akk s imdanen. Et puis mazal d'autres vidéos qui vont sortir, des gens qui vont appeler à la signature de cette pétition. Voilà. Tanemmirt i wid i d-istenyan akk déjà, tanemmirt i wid ad d-istenyin i twaculin-agi d lxir yelha ayen ara nxeddem akkagi. Yerna daɣen nettak afud daɣen i twaculin-agi, nettak-as tadɣest. Voilà. Balak ixuṣṣ leqdic, c'est normal, ulac uɣilif. Nekkni, on est là pour améliorer, et bac ad nessaweḍ, surtout, on est là pour ad nessaweḍ tiɣri i imeḥbas-agi. D wagi d iswi akk ameqqran. Ayen nniḍen akk, yeɛni, ad iɛeddi akken ilaq lḥal, mais iswi bac ad taweḍ tiɣri i twaculin-agi, d wagi akk i iṣeḥḥan aṭas, aṭas. Tanemmirt i yal yiwen iqedcen deg wannect-agi. Tanemmirt-ik a Ḥedduc daɣen i keččini daɣen. Tanemmirt-ik a Omari. En fait, on rappelle juste parce que yella aṭas i d-ikecmen, ur ẓrin ara d acu, ur ẓrin ara existi la pétition-agi, comme Saïd Dani Jamal et les autres. Donc, c'est une pétition en soutien aux imeḥbas n Larebɛa n At Yiraten pour les 38 condamnés à mort. Voilà, le reste, je pense, yessefhem-it-id akk Omari. Donc, ẓriɣ ara ma yella wi yebɣan ad d-yernu awal, nesɛa-d awal. Yekfa laman, je pense. Ad d-rnuɣ kan awal, uɣaleɣ ad awen-d-iniɣ, pour la deuxième fois, ɛawdeɣ senyaɣ-tt avec un autre email. C'est facile. Justement, ma yella Umerri, ma yella ad d-ikonfirmi, ad yaf pseudo Iflis 2. Je pense, ur ẓriɣ ara amek, yeɛni, i tewɛer i widak yellan, bon, kina aql-i di Fransa. Ur ẓriɣ ara amek i tewɛer i widak yellan di Fransa ad tt-stenyin. Je pense ad tɛemmreḍ aformulaire-nni, après ad tkonfirmiḍ l'email-inek. C'est bon. Soit ad tpartajiḍ neɣ ad txedmeḍ un don. A gma, a Iflis, ad k-d-répondre, suref-iyi ad gezmeɣ awal. Keččini si mendad-ik tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer la pétition-nni, ad twaliḍ ad d-yekteb Iflis 2, ad twaliḍ akk ismawen. Il est visible, ḥaya win yeffren iman-is ad d-iban inconnu. Ad tuɣaleḍ armi d la pétition-nni, keččini si mendad-ik, ad truḥeḍ ad twaliḍ lɛibad akk i yestenyan, wid i d-yefkan udmawen-nsen, wid i d-yefkan ismawen-nsen, ama d les profils akkagi, ama d ismawen. Ad truḥeḍ ad iyi-d-tafeḍ nekkini, Zeggawi Ḥedduc, s le nom et le prénom. Ad d-tafeḍ akk imdanen, ad d-tafeḍ Umerri yura-tt s Umerri, ad d-tafeḍ wid ikkucin, ad d-tafeḍ ikkuci, ruḥ weḥd-k ar daxel, ad d-tafeḍ isem-ik a gma. Voilà, d aya i bɣiɣ ad k-d-rreɣ, awal ɣur-wen. Notre idée, win i tt-istenyan ad iɛiwen widak ur yezmiren ara ad tt-stenyen. Ad msawalen di le privé, akka am Iflis tura imi d-tusa teshel. Essayer de contacter lɛibad-nni nniḍen, sken-asen-d amek ara tt-stenyin, neɣ ad k-d-fken les coordonnées-nsen, stenyi-tt keččini. Azul fell-awen, fell-akent. Azul, a yekfa wawal, azul a gma. Azul. Awal ɣur-k, a yekfa wawal. Ncallah ur ikeffi ara wawal. Yekfa. Mazal. Ḥaca ayen akka i d-yeggran deg tyut ara nettkemmil. Tamezwarut, concernant la pétition. Yekfa wawal. Anɛam. T'as signé la pétition ? Senyaɣ-tt. Tusa-yak teshel ? C'est même pas une fraction de seconde. Ok, d'accord. Awal ar ɣur-k, tanemmirt. D acu-t, acu waya, vu que à chaque fois, c'est là que les interventions, là, donc, qqaren-d anida sɛan uguren, smeḥt-iyi kan. Pardon. Donc, llan d sɛan uguren. Nekkini, amek, comment que j'ai constaté ça, ça reste mon avis. Peut-être que c'est ça. Après, ceux qui sont vraiment dans le domaine, i yessnen mliḥ ccɣel-agi ad walin. Donc, ad d-nefk kan lxiḍ, ahat d annect-agi d ugur. Asmi d-kecmeɣ ad tt-stenyiɣ, il y avait 140 personnes normalement. Donc, kecmeɣ, walaɣ belli qu'il y avait des dons déjà. Donc, les gens, ils ont mis des dons. C'est des dons, wigi neẓra belli ur ttruḥun ara à la faveur des familles des prisonniers arbitrairement n At Yiraten, akked wiyaḍ akk, bien sûr. Le don-agi, normalement, akken la pétition ad d-tban. Asmi llan widak ad kecmen, ad k-yini stenyaɣ sans donner rien du tout, parce que fkan wiyaḍ. Akka am nekkini, fkiɣ un don. J'ai bien compris que akken ad d-tban, c'est ça le but. Donc, fkiɣ un don. Icebba-yi-d Rebbi, ma yili nihni dinna, ils ont mis le minimum, c'est ma tebɣiḍ, ma tebɣiḍ. Mais ma teqqim un moment stenyan 300, rnan-d 300 nniḍen, stenyan ur k-fkin ara, wi cukk après wi d-iɛeddan ad yefk un don, icebba-yi-d Rebbi dinna que ça commence à se compliquer. Akka i waya. Donc, ẓriɣ ara tura, xaṭer si quelqu'un va essayer de signer la pétition sans faire un don, ad aɣ-d-yini est-ce que tɛedda facilement neɣ xaṭi. Wagi ad yeqqim d ṛṛay-iw. Le point wis sin, win i k-yennan il y avait pas de travail de proximité, il y avait pas de travail pour que tout le monde ad ẓren, yeɛni, at-wen, ur d-nniɣ lḥaǧa kan. Annect-agi kan ur ttqirret ara, skiddibet ara ɣef iman-nneɣ. Init-d kan, ad sen-ibarek Rebbi i wigi, i yergazen-agi nniḍen i d-iffɣen. Sans parler deg yergazen-nneɣ atnin banen. Irgazen-agi nniḍen i d-yeffɣen au niveau les wilayas nniḍen, kkaten-d ɣef lbaṭel, ur at-ddarayen ara, qqaren-d tidet, ur ǧǧin ara lbaṭel ad ilḥu. Atan nettwali, icebba-d Rebbi, c'est les autres wilayas qui disent vraiment qu'est-ce qui se passe di tmurt. Dagi, je m'adresse à tout le monde, hein, parce que dagi d srid, là on va toucher tout le monde, d aberkan, d aɛrab, ur heddreɣ ara s les frontières dagi. Donc, ad asen-ibarek Rebbi i widak, yeɛni kkaten ɣef lbaṭel, akken ad d-iḍher tidet, ad d-iḍher lḥeqq. Ma d Iqbayliyen, nezmer ad d-nini une grande majorité, une grande majorité, bien, ad t-id-ɛawdeɣ, une grande majorité, mačči d tisyin ur syin ara. D imeẓẓuɣen-nsen, wa am l'autruche, ma iwayi l'ennemi yekkat aqerru-s ar lqaɛa, akken i xedmen. Akken i xedmen. C'est les mêmes ara d-tafeḍ ttmeslayen. Ma tettruḥuḍ ar si, mbeɛd tura nekk ad d-ayiɣ ɣer live n Zellal, ad d-hedreɣ ɣef la pétition. À quoi ça sert? C'est toujours les mêmes i yellan ɣur-s, ẓran akk. Ya stenyan akk, ya d widak i yesɛan des difficultés ad stenyin ur tettɛeddi ara. Mais aya wakken d Zellal kan i d aqbayli, d Umerri, d wigi kan i d iqbayliyen. D ayagi d iqbayliyen. Yyaw ad nruḥ ar sridat nniḍen, anida yak d iqbayliyen akk. Ɛna d-qqareɣ, ur heddreɣ ara s les frontières, ad ttmeslayeɣ i tout le monde. Yyaw ad ken-id-awiɣ ar sridat anida llan 2000 personnes, ruḥeɣ awiɣ-d ar din ad d-hedreɣ, regmen-iyi-d akk, sxeṣren-iyi-d akk. Ṣubben-iyi-d, qqaren dagi ur nhedder ara lpulitik. Twayam tura amek tuɣal? Ṣafi, ma nekkat ɣef izerfan n yemdan, ṣafi kunwi normal imdanen-agi d lpulitik tagi. Est-ce que d lpulitik tagi? Ad truḥeḍ ar Iqbayliyen, anda tafeḍ 2000, 1000 personnes, 600 personnes, ad sen-tiniḍ, voilà, nekkini wwiɣ-d kan, bɣiɣ ad d-sɛeddiɣ, vu que c'est un live, c'est un live, c'est public. Tu veux pas que les autres interviennent, t'as qu'à le mettre privé ou ne montre personne. C'est comme ça que ça se passe. Ad truḥeḍ ad s-tiniḍ, voilà, atan ihi, aytmaten, tella une pétition, ilaq ad tettwastenyi, Iqbayliyen, y a personne ara k-d-ifken tameẓẓuɣt. Personne. Donc, je vois pas nekkini anida yella le travail i ilaq ad yexdem umdan. Ad naffici tiwerqtin deg iberdan, aḥeqq Rebbi, kan ur ẓriɣ d acu ara d-txedmeḍ. Wallah lɛaḍim, ar xdem-d ayen tebɣiḍ. Rrxis ad iqqim d rrxis. Ayen tebɣiḍ xdem-it. Neẓra belli nuɣal ar deffir. Nuɣal 1 million de fois ar deffir. Ulac même pas. Yukan mya la commune, mya la commune ad tefk 20 n yemdanen, 20 n yergazen, le nombre sera incroyable. Ulac. C'est les mêmes i nettwali, c'est les mêmes i yeddawaren. C'est les mêmes. Donc, oui, tout le monde a travaillé. J'ai vu que ceux qui travaillent, ils ont vraiment travaillé, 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 ttayin-d, tura ad ruḥeɣ ɣer Ugawa, par exemple, ad sɛeddiɣ, bien sûr, Agawa iserreḥ. Ak-iserreḥ ad tesɛeddiḍ tiɣra-inek. Ma yella d wigi kan. Safi d nekkni kan d Iqbayliyen, amek? Ha? Ma nessexṣar, ahan ad d-ɣyem fell-aneɣ, ma nsewqem, ahan zeɛma ur tessinem yiwen. I wigi nniḍen, d acu-ten? Atnin Iqbayliyen, donc, atan ssebba anda tella. Atan wugur anda i yella. Tanemmirt-nwen, ar ɣur-wen awal. Xaṭer ur ttkellixet ara iman-nneɣ, ad d-ninit kan ayen illan. Ayen illan di tasit ay d-isayed aɣenǧa. Bɣiɣ ad k-iniɣ ur tesɛiḍ ara lḥeqq, meɛna malheureusement tesɛiḍ lḥeqq. Teẓriḍ, newweḍ à un moment, yiwen n lweqt anda Leqbayel, on est devenu des plus lâches que ça, ulac. Donc, t'as vraiment raison. T'as mis le mot i ilaqen. Bɣiɣ ad sfehmeɣ kan i Saɛid-nni Ǧamal-agi amek yebɣa ad d-istenyi la pétition. Ruḥ, le plus facile, apparemment, acu i d-yenna Axel, ruḥ KHR SOS Kabylie pétition. Ad k-tawi direct ar daxel. Bla ma txemmeḍ le site-agi ni rien du tout. Ruḥ direct, atan yaffici dagi-ni sur la photo-agi n le collectif n At Yiraten. Awal normalement le Travolta, je pense, ur d-yehdir ara. Azul fell-awen, azul fell-awen akken tellam dagi di srid, wid aɣ-d-isɛaden. Azul fell-awen, je vais juste apporter mon témoignage en premier. Mbeɛd, daɣen ad d-iniɣ amek i ttwaliɣ di leqdic-agi, amek i ilaq ad nessaweḍ, parce que c'est le plus important, ilaq ad nessaweḍ, xas akka ur newwiḍ ara akka tura. Ma tella tid ttqerḥen, ilaq ad tt-id-nini, ma yella kra n ṣṣwab, ilaq ad t-id-nini, ma yella kra iberdan ara neqdec daɣen, le plus important, ilaq ad ten-id-nini. Tamezwarut ad d-zwareɣ deg yiman-iw. Nekkini, bon, kaltma, nekk stenyaɣ la pétition-agi. Nekk, je suis d'un niveau intellectuel moyen, c'est-à-dire ur fazeɣ ara, u daɣen, ad d-iniɣ daɣen zéro, xaṭi. Mais amek i d-tusa la pétition-agi, mi tt-stenyaɣ, ur teshil ara, ur tewɛir ara. Donc, d ayen i yellan pour l'instant. Ula nekkini, ur ẓriɣ ara, tella yiwet tmeṭṭut zik-nni tɛeddi-d, ur ẓriɣ ara est-ce que d kemmini neɣ d tayeḍ. Tenna-d akkagi, ula nekk ɛerqeɣ akkagi di les suivis-nni, suivi un peu tout, ǧara d win suivi avant de passer par les trois étapes-nni. J'ai pas fait de don. D-nini kullec, y a pas de problème. Donc, nekkini d apartaji, partaji ɣer kulli di WhatsApp et tout ça, pour passer à les étapes-nni nniḍen. Mais après, ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ, parce que mbeɛd, ur ẓriɣ ara, parce que nekkini sɛiɣ la boîte mail deg wasmi lliɣ i tmurt-nni akkin i lebḥer. Ça veut dire, ur ẓriɣ ara est-ce que c'est ça le problème, et cetera. C'est que j'ai, ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ akken i d-ilḥeq, bon, qqareɣ-d mon témoignage iman-iw. Ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ akken i d-ilḥeq la boîte mail, la confirmation-nni, que j'ai confirmé, je pense que c'est bon. Daɣen, llan wiyaḍ nniḍen, umu di liɛakis, ad s-iniɣ, donc, kima nettmeslay akkagi, donc, imdanen-nsen, imeɣnasen, et cetera, de n'importe quel âge. Nwala akkagi amek awa testenyiḍ, ad teṭṭfeḍ akka tilifun-ik et tout ça. Walaɣ daɣen, c'est pareil. Donc, yettɛeṭṭil ciṭuḥ. Ça m'a pris pratiquement 5-6 minutes à peu près pour finaliser toute leqdic-agi. Ce n'est pas impossible. Amdan, rḥan imeḥbas-agi. Donc, yella ubrid-agi de la justice, justement, ma akka d-yenna gma-tneɣ Umerriz, justement, akken ad taweḍ la pétition-agi ara naweḍ. Nekk, par contre, ur lliɣ ara deg yemdanen, tura ad commencer, je vais enchaîner par rapport au deuxième point, ur lliɣ ara deg yemdanen i ilaq ad nemmeslay, xas ahat yella ufcir deg wul-iw, ahat walaɣ timsal, meɛna ma nettmeslay collectivement, aytmaten, xaṭer tezmer ad tḥazeḍ abɛaḍ s wawal, yezmer ad k-d-yini, ma nettmeslay akka, ad nemsefcal, ad nemsefcal gar-aneɣ, safi Leqbayel akk anda nniḍen i tidet ur llan ara. Ahat tqerreḥ, ahat d ayen illan, ahat d ayen illan imeslayen-agi. Ahat tesɛam lḥeqq. Mais ahat lukan ad twaliḍ kan am akka i d-nna zik-nni gma-tneɣ Karim, n'importe quelle banalité au sujet de la Kabylie, ad twaliḍ un cas, deux cas, mi telḥeq ɣer tidet, safi ad nuɣal d aqbayli-nni, arma yerɣa uxxam-ik, ad tessawleḍ ula d keččini daɣen, ilaq ad nestenyi fell-ak la pétition, mi rɣan watmaten-ik xaṭi, mi ttwaḥebsen watmaten-ik xaṭi, d acu-tt teqbaylit-agi, d acu-t umennuɣ-agi. Mais par contre, daɣen ma d-nettmeslay pour essayer de mélanger, ce n'est pas politique, c'est humain. Est-ce que la plateforme, justement, on peut la partager à tous les humains du monde, à toutes les associations humanitaires du monde, s'il faut justement faire tout, ur ẓriɣ ara akken i d-yenna, ma ilaq ad naffici-t, ma ilaq ur ẓriɣ ara, tout ce qu'on peut faire, parce que le plus important, c'est ass-agi, c'est détresse. Aql-aɣ dans ce système de détresse, ilaq ad taweḍ ar lebɣi-s. La plateforme-agi ilaq ad tesṭebṭeb anda ilaq. Ça veut dire, d iberdan kan amek i ilaq ad awin-d rnan-d aṭas. Yiwen d nekk, wa d kečč, Le combat continue, d wagi mu qqaren le combat continue. Iḍelli tella yiwen i tt-yestenyan, ass-agi atan ur ẓriɣ ara acḥal tewweḍ, bon, j'ai pas vérifié les chiffres, mais mazal tettnerni, tanerni-agi nezmer ad d-nini, yessaweḍ ara, mačči akken urǧa, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ, c'est décevant, c'est une réalité. Mais ilaq ad yili, je sais pas, nekkini akken walaɣ di tmuɣli-inu, il faut toujours être optimiste, il faut toujours essayer de chercher amek akken ara yaweḍ umdan lebɣi-s. D'une manière ou d'une autre. Donc, xas akkenni yella, acu ara wen-d-iniɣ, yella widak i yettruẓun ageṭṭum deg ufus, meɛna ad nwali akk toujours, parce que ayɣer, nekkini ma d-iniɣ ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ di tegnit, yella umɣar. Ahat yella umɣar, c'est un indépendantiste, ur ilaq ma as-yini yiwen icukk-it. Après, il est kabyle de l'Algérie, i yellan di l'Algérie. Ma yella le VPN-agi, ilaq daɣen ad yili un volontaire discret, et cetera, amek ad tili la vidéo, si le VPN arma d asawen. Yewqeɛ, yebɣa ad yestenyi, yezmir ara. Yella un certain, nekkini ẓriɣ belli imdanen i yettilin di la politique, c'est pas les gens de 20 ans. Tura ma la nettmeslay réellement ar qedcet, llan watmaten-nneɣ yesɛan 20 ans, ad iḥurrin, ahat kter-nneɣ, rɣan wulawen-nsen et tout ça. Mais le plus important, ilaq ad d-nini daɣen, si 40 d tasawent i yella leqdic n tsertit, i yella leqdic akken ad iferẓ imdanen n ddunit, ad iferẓ lbaṭel, ad yili mačči yestufa, mais iwaɛa amennuɣ deg wul-is, ur d-ilhi ara di leqdicat nniḍen, tfehmem akk acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, ilaq aseggas-agi, imdanen-agi, mkul wa amek i s-tefka teswiɛt. Xa anda yella uqbayli, ilaq ad t-naweḍ. Amek ad t-naweḍ? Nekkini walaɣ belli ula d la vidéo, maɛlic, tura la vidéo, c'est la base, c'est la base, ur texsir ara. Ma terna-d 10 imdanen s wazal-is. Nekkini tura zemreɣ ad d-inim, ma ara d-inim akka tameslayt, ad axdem-tt-id keččini, dayen, ur yi-twaɛa ara, ur waɛaɣ ara. Nekkini ɛawneɣ iman-iw, ɛeṭṭleɣ. Bon, zemreɣ iman-iw, ilḥeq-as stenyaɣ-tt, mais est-ce que c'est le cas de tout le monde? Est-ce que pour l'instant, lukan ad nexdem un petit sondage, acḥal n Leqbayel i yebɣan ad stenyin akka tura, lukan d taqfalt ad s-itekki, ur s-yezmir ara, neɣ am akka d-yenna Zellal zik-nni, as-yini ad testenyi, après ur tt-testenyi ara, yuɣal d nefs d ayen nniḍen. Donc, ilaq toujours ad nettwali, ad nili d optimisme, akkenni, xas akkenni, ayen akken i twalam, nwala-t akk. Ayen akken i twalam, nwala-t irkelli, nekkni nettnadi kan amek ara nessaweḍ d ayagi. Nnig n wayagi ulac. Ilaq ad taweḍ. Donc, dans un combat, le plus important, il faut voir le but, la réussite, le bout du tunnel. Donc, ilaq, quel que soit X, ilaq ad yili Y. Dayen, ilaq ad tili la réussite-nni. Ça veut dire, aseggas-agi, nettwali amek i yaweḍ le chiffre minimal. Amek, am akka d-iqqar gma-tneɣ Umerri, akken ad tessaweḍ ar lecɣal-agi-ines, donc ad nwali akk amek ad nernu. Ma yella c'est une plateforme humanitaire, j'ai une question, est-ce que c'est donné à n'importe qui et comment on doit tout faire pour que tous les humanistes dans le monde, tura daɣen ad d-inim, amek aqbayli iguma ad tt-yestenyi, ad tt-stenyin wiyaḍ, c'est une bonne question, d ulac aɣbel, mais daɣen, les humanitaires-agi, est-ce que c'est donné? Et c'est quoi aussi les solutions? Parce que nekk qqaren ttmeslayeɣ-d akka s nniya-w, amek i ilaq akk ad naweḍ, ma ilaq ad nesṭebṭeb ar tewwura, nesṭebṭeb. Ulac aɣbel, après mkul wa yeẓra amek i iqeddec di lecɣal-is, ilaq ad naweḍ coûte que coûte ar le chiffre minimum, amek ad taweḍ ar leqdic-agi, mbeɛd leḥsab gar uqbayli d uqbayli, ayɣer ur testenyiḍ ara, ayɣer tugiḍ, et cetera, wagi d icebbeḥ Rebbi ad d-yas après. J'espère que j'étais clair, explicite. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa mi tefkam awal, ṣubba ur nesla si swadda, dagi bɣiɣ ad d-iniɣ aytmaten-iw, afud igerrzen, merci. Tanemmirt a Travolta, d imeslayen s wazal-nsen, mais évidemment, kra n win yessnen aberrani, kra n win yessnen anda ara yesṭebṭeb, surtout tineqqiṭ-agi d-tewwiḍ akka, les associations humanitaires, win yessnen akka tawwurt, ad isɛeddi ccɣel-agi, d ayen igerrzen s waṭas. Yal aberrani ad iwali le texte-nni, ad iwali ttbur deg wayen yellan. Évidemment, aṭas nekkini ufiɣ-d akka tura tlata iberraniyen stenyan la pétition. Tlata d ifransisiyen, yiwet d tamɣart, yiwen c'est un collègue, yiwet d tagi i yettidiren akkagi, d ifransisiyen, ils ont signé, et ça passe au contraire, ma llan les étrangers, c'est beaucoup mieux aussi. Nessaram, am akka d-tenniḍ, ad nemmeslay, ma tewweḍ tiɣri, u ad stenyin akk Iqbayliyen minimum 5000 n yemdanen. Tanemmirt-nwen, ẓriɣ ara anwa ad d-imeslayen, wetma-tneɣ i yettjirayen tamusni, ad tesɛeddi awal, ẓriɣ ara ma d gma Lyas waqila, neɣ Lyas, azul fell-ak. Ma Kabylie d-yulin. Ma tsemḥem-iyi 2 minutes akken ad ǧǧeɣ amkan kan, ad ṣubbeɣ ad ǧǧeɣ balak ahat llan wigad ad d-yalin nniḍen, Justice neɣ Azellal. Nekk bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ lehdur i ilaq nenna-ten-id, tura ad nessiwel kan i Leqbayel, ad xedmen la différence entre imenɣi-nni n la politique lakked d wigad i yellan deg lḥebs ass-agi. Xemmet kan ciṭuḥ ar imawlan-nsen, xemmet kan ar la situation-nsen, tmuqlem ɣef wacu i ten-rran ar lḥebs. Umbeɛd ad tfehmem timsal, u balak ad tesɛum ciṭuḥ lkuraǧ akken ad truḥem ad testenyim une pétition. Une pétition, ça veut pas dire belli aql-ak teddiḍ d flan neɣ d flan. Ur teddiḍ ara, c'est juste keččini, voilà, truḥeḍ txemmeḍ s uqerruy-ik, tufiḍ-d belli arrac-agi ur ten-wwin ara, ur xdimen ara s wacu ad ten-awin ar lḥebs. Wwin-ten di lbaṭel, ad testenyiḍ une pétition pour dire, voilà, je suis d'accord belli lɛibad-agi ilaq ad sen-tserrḥem belli ur xdimen ara acemmek. Mačči d tawin ad tawiḍ iman-ik ar lḥebs, mačči d tidin ad tedduḍ d lpulitik neɣ d umussu neɣ d winat. Juste ad d-tiniḍ lḥeqq. D ayagi. Tanemmirt-nwen, a wen-in-rreɣ awal, ǧǧiɣ-awen talwit. Ma Kabylie, je pense, wagi nnuba-k. Azul fell-ak. Azul akk fell-awen. Surfet-iyi ma yella sɛiɣ le retour, aql-i di tkeṛṛust i lliɣ. Surfet-iyi diɣen zgelli parce que ceggɛen-iyi tinubga. Ur zmireɣ ara ad d-ayeɣ, d axeddam i lliɣ. Donc tura je suis un peu libre, nniɣ-as ad aliɣ. Acu bɣiɣ nekkini ad steqsiɣ gma-tneɣ Umerri, comment on peut confirmer comme quoi vraiment on l'a signé? Je l'ai signé, mais bɣiɣ ad ẓreɣ amek i ilaq ad nwali belli on l'a signé. Est-ce que ad twaliḍ isem-ik, ma yella wamek bac ad twaliḍ belli, comme quoi, nekkini ad d-hedreɣ fell-i, comme quoi je l'ai signé. Ama d tinna yellan di Marikan, neɣ ama d tagi yellan di Fransa. D'ailleurs, je remercie gma-tneɣ Zellal, c'est grâce à lui ufiɣ-tt di lkunt-ines, sur son profil. Donc, je l'ai signé. J'ai fait la capture d'écran. Comme quoi, je l'ai signé. Mais bɣiɣ ad ẓreɣ, bɣiɣ ad ḥeqqeɣ belli je l'ai signé vraiment sûr et certain. Donc voilà, c'est juste ça là ma question, gma-tneɣ Umerri, ma yella tzemreḍ ad d-répondiḍ par rapport à wannect-agi. Ay d-yenna Karim, ad d-rnuɣ kan juste un petit mot. Ay d-yenna gma-tneɣ Karim, effectivement, tagi d nnif n tmurt taqbaylit. Mačči d kra uparti, neɣ mačči d kra ukabar, neɣ mačči d kra n wayen nniḍen. Wagini ruḥen di lbaṭel, ruḥen ɣef tmurt taqbaylit, ɣef nnif n tmurt taqbaylit, ruḥen di lbaṭel parce que axaṭer hedren-d lḥeqq neɣ lbaṭel i yellan ass-agi-nni di tmurt taqbaylit. Donc, kecmen ar lḥebs, kecmen c'est des otages. Ad ffɣen c'est des héros. Donc, voilà. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ tanemmirt-nwen akken ma tellam dagi. Tanemmirt a Mass Lyas. Pour la confirmation, tzemreḍ ad tuɣaleḍ à la pétition-agi, à le lien-nni, ad tklikiḍ, ad d-tafeḍ iman-ik i melmi testenyaḍ. Akk widak yestenyan, afficin-d ismawen-nsen, ad ten-twaliḍ akk, acu n la date i stenyan, i melmi i llan. Ad truḥeḍ Jordan Konyat, ad twaliḍ wid yestenyan. Banen-d akk, ad twaliḍ iman-ik dinna, i d-twaliḍ nekkini, ad twaliḍ akk wid yestenyan. I tazwara, bɣiɣ ad s-d-répondiɣ diɣ i gma-tneɣ i d-yuran, ini-ak ur d-ufiɣ ara le lien-agi. Le lien-agi, a gma, tagi n Fransa, tzemreḍ ad truḥeḍ ar le profil-agi-inu, ad truḥeḍ ar le profil-inu seddaw la photo. Ad truḥeḍ ar le profil-agi n Zellal seddaw la photo, ad d-tafeḍ le lien, mais tagi d la pétition n Fransa, llant snat. Tagi n Kanada, tagi n Kanada, diɣen tzemreḍ ad truḥeḍ ar tilivizyu taqbaylit. Tilivizyu taqbaylit i Facebook, ad tṣubbeḍ cwiṭuḥ, waḥed azal n ssmana ɣer deffir, ad t-id-tafeḍ i snat yid-sent. I snat, ad tklikiḍ daxel, ad taruḍ isem-ik, ad taruḍ le nom et le prénom, ad txedmeḍ l'email-inek, ad txedmeḍ département anda tettidireḍ, tamurt i tettidireḍ. Après, ad k-d-yefk sin, après ma tebɣiḍ ad tkuciḍ isem-ik s wadda, ur d-tettbaneḍ ara, ad tuɣaleḍ anonyme, ad d-sfehmeɣ i wid i yugaden belli ad ten-iwali udabu amersan xas telliḍ anonyme. Win i izemren ad k-iwali anonyme, ḥaya l'organisateur, wid i d-iqedcen i la pétition-agi. Wigi d-iqedcen di la pétition-agi, llant les conditions, mačči d amdan ara k-yezzenzen, neɣ d amdan, llan azal n tlata n yemdanen, d imdanen yesɛan laman, d imdanen n liseɣ, d imdanen i d-yefkan aṭas n lweqt-nsen. Ad sen-nini tanemmirt-nsen i wigi d-iqedcen akka la pétition-agi yesɛan azal d ameqqran i wakken ad nestenyi, astenyi-agi d inigan. Nekkini isem-iw Ḥedduc Zeggawi, d inigi ɣef imeḥbas-agi, d akken ɣef lbaṭel i ten-wwin, ur ukuren, ur nɣin, ur zenzen la drogue, ur xdiɛen yiwen, ur tɛeddan ɣef yiwen, ɣef tikti-nsen d Iqbayliyen n liseɣ, d lbaṭel i yeḍran fell-asen. Ad teskuciḍ ma ihwa-yak, après, takaṛit s wadda, ad teskuciḍ, ad teskuciḍ, akka d-isbin ara yisem-ik. Après, ad txemmeḍ signer. Ma txemmeḍ signer, ad k-d-yefk, ma tettkotiziḍ 3 euros neɣ plus, yelha win ara ikotizin 3 euros, yelha. Ccɣel, xaṭer la pétition-agi, c'est comme teṭṭfeḍ un avocat. Ad txellṣeḍ l'avocat-nni. Ma ara tefkeḍ 3 euros-agi, c'est la visibilité. Ad tpartaji, ad telḥu, ad tuɣal même publiquement, le mondial, xaṭer tagi, c'est SOS, c'est un secours d lbaṭel, ilaq ad nesbeggen lbaṭel-agi i yeḍran deg warrac n Larebɛa n At Yiraten, les condamnés à mort, mačči ḥala les condamnés à mort, llan wiyaḍ nniḍen, ama d Crif Mellal, ama d tilawin-nneɣ yellan di leḥbas, lbaṭel-agi tella ad teɣreḍ. Alors après, ad txemmeḍ signer dinna, après ad k-d-yefk partager. Tzemreḍ ad tefkeḍ 3 euros neɣ plus, neɣ tzemreḍ ad tpartajiḍ WhatsApp, Facebook. Voilà, neɣ message di téléphone. Après, plus important, ilaq ad tuɣaleḍ ɣer l'email-inek, axaṭer ad k-d-ceyyɛen un email de confirmation. Ad tuɣaleḍ ɣer l'email-inek, ad k-d-rren un confirmé, peut-être 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, vérifier l'email-inek, ad k-d-yefk signé. Ma ur tvérifiyeḍ ara l'email-inek, ça passe pas. Après, ma truḥeḍ ɣer l'email, ad k-d-ceyyɛen un email de confirmation, ad tklikiḍ i signer. Txemmeḍ signer, c'est bon, tewweḍ la signature. Après, ad twaliḍ iman-ik ma anonyme, neɣ teǧǧiḍ-d isem-ik, neɣ txedmeḍ s le profil, am akka, llan les profils-agi, yella yiwen dagi isem-is Seeker of Truth. Neɣ amek i tzemreḍ ad txedmeḍ akkagi diɣenni, ad tesbeggneḍ iman-ik. Llan les indépendantistes i d-yefkan ara ismawen-nsen, am Umerri officiel, ad tafeḍ Umerri officiel dinna. Tafeḍ ahat ad d-yefk ara le nom et le prénom-ines. Ma Massa Justice Off, ẓriɣ ara amek yettkemmil, yekfa wawal, wigi akk c'est des anonymes. Tzemreḍ ad txedmeḍ, ma ulac ad tekkuciḍ akk isem-ik. Alors, d acu ara d-iniɣ ay atmaten, mazal ad d-ɛawdeɣ ad xedmeɣ tavidyut par rapport à le lien-agi yellan akka n Marikan, xaṭer snat deux pétitions, as-iniɣ tanemmirt i Lyas, yenna-yak Lyas, grâce i la vidéo i d-xedmeɣ nekkini. Xedmeɣ tavidyut-nni, walan-tt 10000 n yemdanen, walaɣ le nombre i yestenyan, plus de 400 personnes i yestenyan. Ma ara d-tefkeḍ des détails, ad txedmeḍ tavidyut, yal yiwen ad d-ixdem tavidyut akkagi, nekk walan-iyi-d 10000 n yemdanen, wayeḍ 20000 n yemdanen. Après, yelha win izemren akka ad yali ɣer les lives nniḍen, iɛemmed anef-as ad yi-d-regmen am akka d-regmen Paci, ma fkan-ak-d awal, in-as ay atmaten, ma maɛlic ad sɛeddiɣ un appel SOS dagi ɣef lbaṭel. D acu, tella-d, tlul-d yiwet la pétition, slalen-tt-id une organisation humanitaire, c'est pas politique, humanitaire, ɣef lbaṭel i yeḍran deg At Larebɛa n At Yiraten. Teẓram At Larebɛa n At Yiraten, wid wwin mačči refden-ten, mačči d imeɣnasen n le MAK, mačči, ça n'a rien à voir, llan leɛba, ça n'a rien à voir le MAK-agi. Alors voilà, ad n-expliquer i wakken ur stehzayen ara yemdanen, ad stenyin, i wakken ad ffɣen watmaten-agi, imeḥbas-nneɣ. Tanemmirt, d aya kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, win, am akka i d-tenna Mass Lyas, tzemreḍ ad truḥeḍ, ccɣel am akken la cagnotte, c'est pareil. Ad truḥeḍ ad tuɣaleḍ arma d la pétition-agi, ad twaliḍ akk ismawen n wid yestenyan. Tanemmirt-nwen. Azellal, azellal. Oui. Il y a un nouvel élément, parce que kullec akk keččini dagi Lina. Yuli-d Lḥasan, yenna-yak la plateforme-agi-ni, elle est condamnée en Europe. C'est parce que ttakren les coordonnées, lɛibad. Est-ce qu'on doit changer la plateforme, neɣ ur fhimeɣ ara, en fait, iṣubb. Ur d-sliɣ ara, ur d-sliɣ ara Mass Ḥasan, ur d-sliɣ ara. La, ma sliɣ, azellal d axeddam, ur d-sliɣ ara. Parce que idrimen-agi mačči d tukerḍa i ten-ttakren, donc ma yella elle est condamnée en Europe, nekkini c'est un élément que lḥaǧ ur ẓriɣ ara. Ad ken-ǧǧeɣ di akka, Zayn, ad wen-d-sfehmeɣ comment que ça marche. Tagi, n'importe quelle compagnie tesɛa les cookies. C'est normal. Tagi, c'est normal, c'est dans le monde entier xeddmen-tt akkagi. Mais tu vois, ils font des cookies et tout ça, c'est normal. Nitni, c'est une compagnie, c'est une organisation, c'est normal, c'est comme ça. Akka i xeddmen, c'est tout à fait normal. Donc, par exemple, les compagnies aériennes xeddment akkagi la même chose. Donc, les grandes compagnies xeddment akkagi. Alors, c'est pas, mačči d tukerḍa neɣ acu, c'est des données qui sont faites bac ad imɣuren, bac ad, fehmeḍ, bac ad nnernin, c'est ça. Alors, mais le truc, c'est de tout le monde de participer, amek akka xedmen ukli, ad participer imdanen, c'est tout le monde qui va aider. Ma yella akken yal yiwen yefka-d tayet, yefka-d anat, amek i d-nnaɣ, leqdic-agi twaculin, mačči l'organisation-agi, mačči l'organisation-agi, c'est un outil kan parmi les autres outils. Voilà. Alors, ssarameɣ akken yal yiwen, amek akka ixdem Ḥedduc, ixdem-d une vidéo, d'ailleurs, sina tanemmirt-is, igerrez akkenni, riɣ ad xedmen la même chose aussi. Peuvent, isem-is filmer la, isem-is les étapes-nni, mais peut-être aussi d'autres personnes ils vont faire ça. On va essayer de trouver d'autres personnes qui vont faire ça aussi. Leqdic ilaq ad nexdem, mais il faut continuer avec la sensibilisation et tout. Voilà. Acu tennam de contacter les influenceurs, les influenceuses, wid yesɛan akk, voilà. La liste, par exemple, مثلا di Fransa, quelqu'un peut contacter la liste des wali, la liste des organisations humanitaires yellan di Fransa, et va les contacter. Ça, c'est un autre travail aussi. Voilà, c'est les organisations, ma di Fransa, ma di l'Angleterre, ma anda nniḍen. Ça, c'est une bonne chose aussi, contacter. Ma d winat isem-is, yesteqsa-d ɣef la signature, ma yella yestenya-tt neɣ xaṭi. Déjà, il doit recevoir un email, ad s-d-yini belli que vous avez signé une pétition, neɣ il faut confirmer la signature-nwen. D winna i d-ikonfirmin ma testenyaḍ. Sinon, ma tebɣiḍ ad teẓreḍ à 100%, ceggeɛ-d amek i testenyaḍ, le profil-inu personnel, ad k-d-iniɣ si c'est bon, tɛedda neɣ xaṭi. Voilà. Tanemmirt-nwen, awal i Werda. Justement, gma Umerri, surfet-iyi, ad wen-gezmeɣ awal s tammet. Quand je l'ai signé, donc il m'a donné comme quoi je l'ai signé avec mon prénom, il a pas mis le nom. Et d'ailleurs, j'ai fait la capture d'écran, je l'ai publié sur mon compte TikTok, je l'ai encore. Donc voilà, c'est pour ça que, oui, je l'ai signé, mais bɣiɣ ad waliɣ encore plus, est-ce que vraiment c'est pris en compte comme quoi la signature-inu tɛedda. Voilà, c'est juste ça, gma Umerri. Il y a pas de souci. Ceggeɛ-d kan amek i testenyaḍ, ad yi-d-confirmer à 100%. Il y a deux personnes qui ont accès à la pétition. Tu peux rentrer sur mon compte. Ouais, gma Umerri, tu peux rentrer sur mon compte. Ad twaliḍ, xedmeɣ la capture d'écran, je l'ai publié. Donc, ad twaliḍ que vraiment, c'est ce qu'il faut faire. Voilà. D'accord. Ceggeɛ-d kan isem-nni sur un message en privé. Ceggeɛ-d kan amek i tesserseḍ isem-nni, ad t-id-muqleɣ, ad k-d-confirmer tout de suite. Voilà. Tanemmirt-ik. Donc, ad d-rnuɣ kan awal. Ma akka twalim akka des influenceurs xeddmen-d les lives, neɣ truḥut ar ɣur-sen, tektbet-asen dinna, signer la pétition, truḥut en groupe. Deg ad twalim vraiment wid i yesɛan aṭas tin yettabaɛen. Je sais pas moi, est-ce que je peux citer les noms neɣ ala, mais voilà, il y en a plein de toute façon. Talit ar ɣur-sen, truḥut, tektbet-asen dinna, signer la pétition, signer la pétition, des commentaires. Ahat akka yiwen deg-sen il va réagir. Ḥaṣum, beɛḍ wid i yessnen akkagi des influenceurs connus. Daɣen, je parle pas wigi iqeddcen kan akka daxel n wannar politique, mais en dehors, parce que ur ẓrin ara, aṭas ur neẓri ara belli texisti la pétition-agi. Voilà, gma Umerri, atan ketbeɣ-ak-id deg usarag-nni, Lyas Ferrat, voilà. D wagi d isem-iw, le nom de famille. Si tu peux regarder, voilà. Je vais voir. Je vais voir tout de suite. Du coup, je vais. Anda i tt-id-marqué? Ah, ok, d'accord, Lyas, d'accord. C'est bon, tanemmirt. Lamine, ruḥ direct, KHR, SOS Kabylie, pétition. Tekteb wagi di Google, ad tkecmeḍ, voilà, plus facilement. Ou bien ma tketbeḍ akk le site et tout. Kteb kan wagi atan sur la photo-agi, kcem, xdem kan ayen i d-iketben dagi, ad tkecmeḍ. Voilà, akked i d-ikecmen akka tura akk lli, ur ttruẓut akk uqerray-nwen, akk xedmet direct KHR, SOS Kabylie, d'après Fallou tenna-d, c'est plus facile ad tkecmeḍ akkagi axir. Donc voilà, ketbet, atan sur la photo, kecmet, stenyit. Ad ṭṭfeɣ awal akken ad ken-neǧǧ. Vas-y, yekfa wawal. Justice, tenniḍ-d les influenceurs kabyles. Malheureusement, sɛiɣ ara cité courante neɣ xaṭi. Les influenceurs, oui, il y en a plein, il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup même. Wigi, d widak-nni yettɣemmizen i duru. Mačči d widak yettmuqulen, widagi yettɣemmizen i duru ad yeɣli nnif-nsen di lqaɛa, ad yekkerker. Mačči d imdanen. On n'a pas d'influenceur kabyle, ça je le dis direct, hein. Nekkini, par exemple, je suis quelqu'un d-ixeddmen sridat, mais je suis pas influenceur parce que je suis pas quelqu'un i d-ijemɛen akk lɣaci, évidemment, parce que ttaksiptiɣ ara tout le monde, ttaksiptiɣ ḥaca les vrais, vrais kabyles neɣ ulac. Wigi, ma truḥeḍ akken ad d-kritikiḍ deg yimdanen, ad tregmeḍ, ad tregmeḍ lḥeqq, u ad teddariḍ i lbaṭel, dinna tout le monde va t'écouter. Les influenceurs, atnin amek i gan. Nekkni les influenceurs kabyles imeqqranen, atan amek i gan. Ḥemmlen ad hedren, ad mmeslayen ɣef des trucs, ad hedren ɣef des trucs en dernier hni, je m'excuse i le terme, atnin ttidiren daxel la merde. Nitni akkagi, ad s-tiniḍ, ya weddi, atan muqel kan acu ara yeṭṭerrun, ad iɣleq allen-is. Ad iwali zdat-s lbaṭel, ad iɣleq allen-is. Beɛd ad d-yagi ad influencer ɣef uqerruy-iw nekkini. Heureusement que nekk d yiwen n wemdan ur sen-selleɣ, ur ten-ttwaliɣ, ttblokiɣ-ten akk, anda mmugreɣ-ten-id akk. Parce que je parle en connaissance de cause. J'ai intervenu pas à un seul influenceur, neɣ deux, neɣ trois, à plusieurs. À plusieurs, qqareɣ-as ahat dagi, ahat akka, ttawi Apache, ahat, awa xaṭi. Banen. Widak ur nebɣi ara lbaṭel, banen. Widak yekkaten ɣef lḥeqq, banen. Qlil i yellan, qlil malheureusement. Et toujours ad d-neqqar belli tamsalt-agi ur teɛni ara tasertit, ur nessin rien du tout di tsertit, on parle pas tasertit nekkni. On est des gens logiques. On parle de ce qu'on voit. Nettmeslay ɣef wayen i yettidir wemdan, ɣef wamek i nettidir. Ad sen-tiniḍ dagi, ata-d tayuft, tayuft tban. Tban am uberkan ɣef ucebḥan. Am d acu i yellan? D anwa i ixedmen tayuft? D anwa i ibubben taɛkumt? Annect-a, neɣ arma usiɣ-d nekk ad ak-d-iniɣ dɣa tu trouves ça normal ad d-aseɣ nekk ad ak-d-iniɣ ur tesɛiḍ ara wi keččini, kemmini, ur tesɛam ara wi. Ad theddreḍ akka, ad d-tiniḍ xerṣum akka i d-yečč wul-ik, xahen mačči kečč i d-imeslayen, d wul-ik i d-imeslayen. Ad d-tiniḍ belli kul ara, xerṣum awi-t-id d la blague. Ad stenyin. Rnu surtout, ruḥ ad d-iniɣ seg llina, s'il faut mettre un don d'1 euro, 2, 3 euros, il faut le mettre, l'essentiel que le message va passer. Ruḥ ad t-id-iniɣ, nniɣ-as rǧu, rǧu, rǧu. Déjà, d tidet, walan-tt s wallen-nsen, s wallen-nsen. Yak la vidéo a circulé irkelli lweqt-nni. La vidéo a circulé, les vidéos au pluriel. Mačči yiwet tvidyut. Tividyutin, mkul l'angle yeffeɣ-d tvidyut. D acu mazal ad nexdem akka? D acu tebɣam ad nexdem? Ad nruḥ ad nḥellel tura neɣ amek? Axaṭer neɛni ddiyet-a, ikwan yelli, aḥeqq Rebbi ar ikwas aɛekkaz. Ad twaliḍ amek ara ḥerken. Ar kini ẓriɣ ur d-ggriɣ ara di tinna, ḥawet wagi, in-as i wa, iban direct. Iban. Iban ubrid-is, iban d acu ttqelliben, iban, nuɣal ar deffir, sincèrement, nuɣal ar deffir à 80%. Taqbaylit mačči d tagi d taqbaylit. Taqbaylit nuɣal ar deffir plus de 80%. C'est ce qu'on voit aujourd'hui sur les réseaux. D anwa akka tettmagarem akkagi di les réseaux, les influenceurs qui parlent de l'injustice algérienne? C'est qui qui parle de l'injustice algérienne? D anwa? Indépendantistes kan. À part wigi, à part wigi, on laisse wigi de côté. Xaṭer quoi d-nadder wigi, tura, wacu ad m-d-issin akk? Wigi ad nerren-ten d irebraben. Ad nekkes a sidi, wigi d irebraben, wigi ad dduɣ yid-sen, atan klasaɣ-ten akken tebɣam, ruḥ. Umbeɛd, c'est qui qui parle? Fket-iyi-d d anwa di Lezzayer urkelli. D Aɛraben-agi kan apparemment quand même, c'est pas des Arabes, mais on les surnomme ainsi. Yiwen ad tafeḍ n Batna, yiwen ad tafeḍ n Alger, yiwen ad tafeḍ winat. Wayan, un jeune journaliste a posé des questions à quelqu'un qui est un président, mais tellement il était correct dans ses questions, et le monsieur, il a été menacé. Bah, ça, c'est l'injustice, on appelle ça de l'injustice. Donc, les gens, ils se sont intervenus pour dire non à l'injustice. D anwa-ten imdanen-agi? Ufiɣ-ten-id d widak nniḍen ukk. Anda llan Iqbayliyen-agi tura i ireggmen les indépendantistes? Ayɣer tregmeḍ un indépendantiste? Han ruḥ xdem tura axeddim-ik sur le terrain. Va le faire. Ruḥ awi-d la vraie justice i Ǧamal Ben Smaɛil au lieu de condamner 38 jeunes condamnés à mort. Va le faire ton travail. Non. Ah bah, c'est comme ça qu'il faut parler alors, ouais. Ur nhedder ara s tin akken, s ttawi kan, ur tezmireḍ ara ad heddren medden s ttawi. Aqrur, di lakuy ma tesselmadeḍ, ad tesselmadeḍ, ad tesselmadeḍ, s yeɛqel ad tesselmadeḍ, ubeɛd ma yella dayen yegguma ad yefhem ddin, t'es obligé de mettre, ad tewteḍ afus-ik ar ṭṭabya akken ad s-tkecmeḍ lefhama i uqrur-nni, ad s-tkecmeḍ ayen akken. Nekkni akkagi, lemxax-agi apparemment. Wigi d lemxax anida on est obligé de frapper sur la table. Oui, d kečč, ma nheddreɣ, d kečč. Ur tezmireḍ ara, xersum, mmeslay-d, adret-d, teqsiḍ. Safi kan, wac ddin Rebbi, lcollectif-agi i d-yettmeslayen, dayen, ulac akk ur neẓer ara, irkelli, uged kra n ssridat, nniɣ-awen-d wigi, ǧǧiɣ-ten de côté, bɣiɣ ara akk ad d-adreɣ. Kan safi, wac lcollectif-agi kan, y a personne. Fket-iyi-d à part le collectif, c'est les indépendantistes, je vais le répéter. À part le collectif, fket-iyi-d c'est qui un Kabyle, un influenceur qui a parlé de cette injustice? Fket-iyi-d. Ulac. Ur nenni ara sawit, ad tili teqbaylit indépendante, neɣ le MAK yezmer i iman-is, regmet ṣṣbeḥ tameddit, neɣ xedmet ayen i wen-ihwa, winna yezmer i iman-is. Mais kunwi, fket-iyi-d. Il est où votre putain d'injustice? Anda akka tella akka la justice-agi-nwen? Ay Iqbayliyen, je m'adresse aux Kabyles. Anda tella? Ulac. À part le collectif, il y a personne. Dans ce collectif, il y a des familles de détenus. Je sais bien qu'il y a des familles. Tesɛiḍ lḥeqq, surtout ma heddren, kečč deg yiḍ-nni ma heddren ɣef nnif d lḥerma. Nnif d lḥerma mazal-iten ad ttɛassan tilawin d acu rsant, d acu xedment. Alors que nnif d lḥerma yettwakkes-asen sser daxel n tudrin, wwin-asen tiqcicin daxel, wwin-aɣ tiqcicin daxel n tudrin, ils ont rien fait. S wudmawen-nsen i d-ruḥen iǧadarmiyen-agi, wacu yeffren udem-is ar ass-agi, ur neẓri ara aniwa i t-yewwin, d Iqbayliyen, iǧadarmiyen d Iqbayliyen i d-ikecmen ɣer tudrin, wwin tiqcicin-nneɣ. Wten arrac-nneɣ s les rangers s aqerru. Ur ẓriɣ ara est-ce que t'as suivi akk msakit, arrac-agi akk i d-irewlen, akka ḥekkun-d msakit, ad tettruḍ idammen, d acu i sen-xedmen daxel lḥebs. Ils ont violé des irgazen, violin-ten, ils étaient torturés msakit. D acu n nnif d lḥerma fi ad nhedder plus que ça? Kecmen-aɣ-d ar tudrin, wwin-aɣ, il y a plus de 6000 arrestations. Qu'est-ce que, d acu d-yeggran ass-agi? On peut rien dire. Ur nezmir ara ad nekcem ar tmurt, ur nezmir. On peut, ulac. D acu plus n tukksa n sser nnig tagi? I truḥem i tettɣennim dagini, i tteffɣen akk les chansons, on est d izmawen, nekkni ur nelli d izmawen, ur nelli, nban-d d acu-yaɣ. 2025-agi, surtout di Covid ar dagi, nban-d d acu-yaɣ, ur nelli d izmawen, ur nelli d wihin n Ǧerǧer, nxeddem kan, on essaye de sauver l'honneur-nni qqaren akken, wamek tili, ulac akk d acu-yaɣ akk. Ameḥbas-agi, lukan mazal Lwennas, ur nettɣimin ara d Meɛtub Lwennas, ur ttɣimin ara yiwwas daxel lḥebs. Mmuten yergazen, atan negra-d. Malheureusement. Negra-d yir taswiɛt. Ad sɛeddiɣ Triste nouvelle, ay atma tisetmatin, tura i d-yessawel yiwen, Ɛacur Buḍyaf. Ɛacur Buḍyaf d yiwen umeɣnas iqedcen, mmi-s n Tizi Raced di tmurt. Irwel-d quand même, irwel-d ar dagi. Qrib i t-rran yid-nsen condamné à mort, d amdan i iqedcen, yesɛa snat tkamyuniḍin yeqdec, atan voilà. Yewweḍ, yeɛfu Rebbi umɣar n baba-s. Fell-as talwit, ad s-d-yefk Rebbi ṣṣber i twaculin-nsen. Yewweḍ yeɛfu Rebbi, ur yezmir ara ad iṣubb. Wala lbaṭel. Atan f lḥerfa. Courage i twaculin imeḥbas, courage i imeɣnasen-nneɣ akk i izemren ad ṣubben ar tmurt. Arma ass-agi ad yeɣli lbaṭel. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Zindel, ad isgunfu di talwit, ad s-d-yefk Rebbi ṣṣber. On a tous perdu des proches, ur ten-nwala ara. Nekk, ussan-agi kan yemmut baba, ruḥeɣ ara t-id-waliɣ. Gulleɣ, déjà, gulleɣ ur ttruḥuɣ ara ma ffɣen-d imeḥbas, am yekkes akk wannect-agi. On a tous quelque chose à perdre di tmurt. Ass-a yemmut wa, ass-a ad ixdem waya. Donc, ma yella neqqar-as kan mačči d nekk, mačči d nekk, anwa nniḍen ihi? Qui va faire? Donc, ččan-iyi-d akk deg uxxam. Acu kem-yewwin, acu kem-yewwin, baba-m yemmut ur twalaḍ ara? Nniɣ-as, ur tessinem ara d acu qqaren medden, les valeurs. Mačči ala nekkini, il y a des milliers de gens msakit, ur twalan ara imawlan-nsen. Il y a des millions, des milliers, nekkini meqqar atan rwiɣ-t d amɣar et tout. Mi llan msakit tiyemmatin-nsent atan xebbcent di lqaɛa. Tilawin, tiyemmatin n Larebɛa n At Yiraten. D acu-yaɣ, d acu-yaɣ nekkni, ẓriɣ akk acu yellan, ḥaca le matériel, idrimen, nɛedda akk nxelleṣ a sidi, on va vous donner, mais fket kan le prix, acḥal teswam, ad wen-d-nefk idrimen. Mais faites quelque chose. Ẓriɣ ara, faites un geste, ssiɛqa, mačči kan yiwen, sin, ad sen-naf tawwurt. C'est des centaines. Ɛeddan tura qrib, newweḍ 10 000, wigi wid i neẓra. Wid akk neẓra, on dépasse tura 10 000, 10 000 arrestations. Ad ilint am ulac. D acu ara nexdem? Qu'est-ce que, d acu yella? Yeɛni, ad wen-d-iniɣ, aql-aɣ en guerre, hein. Nous sommes en guerre. Bla qsam, les influenceurs-agi irkelli ad ttikkin. Tout le monde ad d-iger iman-is. Ad d-iger akkagi cwiya, d septembre irkelli, ad wen-d-nestufu. Ma ulac acu ibeddlen avec la déclaration unilatérale. C'est ça notre espoir. C'est vraiment, nekkini, ẓriɣ ara, mais c'est mi d-nnan akken la première condition i xedmen, ma kan ffɣen imeḥbas, c'est avant de déclarer le projet unilatéral, ad ffɣen imeḥbas. La première condition que j'ai beaucoup d'espoir. Ma ulac, bla qsam ad d-ddun merra, les influenceurs, wid yellan di Fransa, tout le monde. Ad d-tuɣalem ar le terrain, ad txemmem tasertit, u ad nlibéri tamurt-agi, neqsam Rebbi tamurt-agi, neɣ ma ur tferru ara. Ad d-naf ixef-is, ma akka kan nkemmel, impossible. Ur ttayiɣ ara yid-wen ad ruḥeɣ, nekkini sɛiɣ anda ruḥeɣ, sɛiɣ les amis-inu n Touareg, neɣ wid kerhen Lezzayer, teqḍran-nsen, d Aẓawad-ina, d Touareg, d Aẓawad. Ma d kunwi, ur ttekkiɣ ara gar-awen. Ay izmawen, ay les chansons, ay ma k-d-ffɣen akka s les chansons, ḥna, nekkni, nekkni, alac d acu kunwi, ay izem, d acu, ay imeḥbas ur zmiren ad ten-id-ssufɣen. Ay imeḥbas. Wagi, normalement, c'est la moindre des choses. Mazal ur newwiḍ ara nexdem tasertit-nni yekkaten akka ɣef ṭṭabya. U tagi, normalement, la moindre des choses. Asmi yemmut Germaḥ Masinisa, yemmut ṣṣbeḥ, tameddit tezzenzi tmurt. Tameddit-nni tekker. Amek i nuɣal akk ass-agi? Amek i nuɣal ara, ur fhimeɣ ara. Franchement, ad susmeɣ axir-ayi. Tanemmirt-nwen. Yawa, atan, de toute façon, collectif, suref-iyi ma yella ur tteffɣeɣ ara i usujet, mais d ayen i d-icudden akk ar tayuft-agi, d la justice. Parce que annect-agi irkelli ma d-nemmeslay, d la justice, donc ad tt-id-nader. Atan ay Iqbayliyen, akken ma tellam, aql-iken qrib 13 melyun, Allah ibarek. D tafaska. Qrib 13 melyun d Aqbayli. Atan mmi-s n dadda-twen, n ɛemmi-twen, ad wen-d-iniɣ kan akka, ara d-adreɣ ismawen dagi. N ɛemmi-twen wagi, mi tsemma ɛemmi-twen. Même wigi tessusmen, même wigi yessusmen, parce que tɛemdeḍ neɣ tettekkaḍ. Ma tessusmeḍ tɛemdeḍ neɣ tettekkaḍ. D le silence-inek i yessawḍen le mal ad yimɣur. Silence-inek, xas ur telliḍ ara deg winat, mi ma tessusmeḍ, silence-inek i yessemɣuren lmal. D acu i yessalayen les gouvernements di ddunit merra? D igduden. D acu i t-ittṣubbun? D igduden. Nekkni aɣref aqbayli, aɣref aqbayli ad d-ttmeslayeɣ. Xaṭer d aɣref kan weḥd-neɣ, ulac wi kkaten fell-aneɣ. Ulac, ur nesɛi ara, aql-aɣ acḥal-agi yellan les injustices ɣur-neɣ, acḥal-agi yellan deg yemdanen arbitrairement kan akka i ten-ttarran, ayɣer akka xawa xawa-agi neɣ ugin aɣ-ɛawnen akkagi, xerṣum yiwwas ad xedmen akkagi i wudem n Rebbi, imi ttamnen ukulli i wudem n Rebbi, ad t-id-xedmen ad d-wayen tiyemmatin-agi irkelli, tiwacuyin-agi ay ttxelliṣen ur xdimen kra. Ad xedmen akka une petite vidéo, mačči un live. C'est juste pour porter leur soutien. Ma ulac-iten. Donc, d anwi ay dir dagi? Iqbayliyen, est-ce que vous êtes vraiment conscient de ce que vous êtes en train de voir? Neɣ nhedder belɛerbiya bac ifehmuna lbaqi? Sfehmet-aneɣ-d aya, amek ara nilḥu, yak tebɣam, aql-aɣ déjà, terram-aneɣ d les soumis, ba, llan widak ur nbeqqu ara ad ilin akkenni. Mi kunwi, terram taqbaylit soumise à le gouvernement algérien, et c'est soumise au gouvernement algérien, terram daɣen i tebɣam ad nernu ad neknu i yemdanen-agi nniḍen. Ad ɣ-d-rnun, ad ɣ-d-kkaten s lehdur. Depuis quand on était nekkni des racistes, neɣ? Anda ruḥeɣ akk di tudrin n tmurt n taqbaylit, ad afeɣ lmasǧid. Ur ssnen ara ad ten-rẓen wagi, axaṭer ur imerk ara lǧameɛ. Ad afeɣ madrasa libtidaiya, yeɛmer i ten-rriẓ. Ad s-iniɣ axaṭer ur imerk ara aɣerbaz. Twayam yiwen akk imerk aɣerbaz, mi mačči irkul akk ata. Kan ad neqqimet kan deg winna. Donc, annect-agi ma t-id-qqareɣ, ad wen-d-ssawaleɣ ɣer l'union. Axaṭer tamsalt-agi n warrac-agi-nneɣ yellan di leḥbus, wigi kan yellan di leḥbus-agi ad d-nettader. Les 38 condamnés à mort. D lbaṭel ameqqran tagi, axaṭer d ayen anida nwaya ur d-ttadreɣ ara Crif Mellal akk ad t-id-adreɣ, ad tsemmam-as, d kunwi Iqbayliyen, tkulim-as l'étiquette xas ur tt-yesɛi ara. Widak-nni nniḍen yellan di leḥbus kan akkagi, tkulim-asen akk les étiquettes xas ur tt-, han maɛlic, ad neddu akk yid-wen di tigi. Wigi disparus, ahan tkulim-asen akk les étiquettes, ɣef acu i d-ttɛawadeɣ kan les 38 condamnés à mort, axaṭer dagi argaz neɣ tameṭṭut deg-wen i izemren ad d-iqabel s tidet, ad aɣ-d-yini d acu i waya, ad d-nessers ad nwali amek, acu, amek teḍra teqsiḍt, wamek i takuziḍ wigi. Dagi atan twayam akk tidet, twayam-tt s wallen-nwen akken ma tellam. Akken ma tellam. Umeɛna teggumam. Donc, ayɣer i teggumam? Ur ẓriɣ ara, laqen-aneɣ d'autres leaders, vraiment, am Maɛtub Lwennas, mi d-yettuɣal ara Lwennas, d yiwen qui a pu ad d-ijmeɛ yakk Iqbayliyen sur les quatre points du monde. Malheureusement, une légende am Lwennas, yaqen-t 200 n sna akken ad d-yuɣal. Meɛna, on doit continuer son combat. C'est ça, continuer le combat de Maɛtub Lwennas, c'est pas d'interpréter ses chansons akken nniḍen, le combat-ines, yak kkret-d contre l'injustice. Kkret-d, afus deg ufus. Ad teqqarem Maɛtub ur yebɣi ara ad icerreg tamurt, ur yebɣi ara. Xḍut-aɣ irkelli si le mouvement. Iyyaw kkret-d contre l'injustice. Contre l'injustice, d ayagi, on ne demande pas plus. Et les influenceurs, yal yiwen s yisem-is. Iwacu ur tettmeslayem ara contre l'injustice? Iwacu ur tettmeslayem ara? Iwacu ur d-nettsellik ara i arrac-agi, atmaten-agi-nneɣ yellan di leḥbus, ulac acu xedmen? U yerna twayam lbaṭel. I kunwi les croyants i yettprêcin fell-aɣ ṣṣbeḥ tameddit. C'est quoi vos prêches là que vous nous ramenez, wagi d yeḥram, wagi d leḥlal? Est-ce que d leḥlal neɣ d yeḥram? Ma tawiḍ yiwen ar lḥebs, ddunit-is kamel, kečč d Rebbi? D acu i yexdem? Wigi i yettperricin, ayɣer ur tettperricim ara dagi? Ayɣer ur d-tettasem ara ad ɣ-d-tperricim dagi ɣef tidet? Yak yenna-yak-d Rebbi, yenna-yak, ma twayaḍ lbaṭel, tedduriḍ-t, ad teffreḍ, tɛefseḍ ɣef tidet, a wagi d leḥram ameqqran. A wagi tgiḍ s lumma irkelli. Neɣ ad twayaḍ yiwen ad s tabyirt, ad s-tiniḍ keččini ad k-yerr Rebbi ar ǧahennama. Anwa akka yerra ar ǧahennama? D netta neɣ d kečč? Dagi, je vous parle à tout le monde. Ceux qui se mettent sur les rails d'un politicien, je m'adresse à toi, aux journalistes, aux chanteurs. Vous êtes où les chanteurs? Depuis quand les chanteurs kabyles ɛemden annect-agi? Depuis quand? Xerṣum s lemtul. Yerna neẓra tura aql-aɣ avec une génération di Muḥya fehmen lemtul. Il faut être direct. Ɛic bad Rebbi sṭuqteɣ deg wawal. Mais c'est, ur d-ufiɣ ara ayen nniḍen akken ad ttɛawadeɣ i teḥkayt ṣṣbeḥ tameddit. Acu yellan d acu ulac, toujours ad ttɛawadeɣ ad ẓren medden. Ad ẓren medden déjà d acu-ten. Ad kksen taɛkumt-agi i ɛebban ɣef uɛrur-nsen. Imar-nni, sinon, parce que nekkni abrid yenǧer. Surfet-aneɣ kan. S wazal-is, yekfa wawal. Tanemmirt-ik. Je veux juste répondre, yekfa wawal. C'est quoi, suref-iyi a tamuɣli. Je veux juste répondre. Amdi, a justice. Semmeḥ-iyi weltma, on n'a pas l'habitude de répondre à des tels commentaires deg live n Larebɛa n At Yiraten. Umbeɛd ma Non, non, c'est par rapport à la libération de Fès. Par rapport à la libération. Xaṭer ayen i d-tekteb deg ṣṣbeḥ nekkini, tamaziɣt-nni, ɣriɣ-d les commentaires-nni-ines. Rujaɣ les modérateurs-nneɣ ad s-kksen akk ya stylo, ɛla xaṭer elle parle de la haine, elle parle, ulac la haine i yugaren akkit les condamnés à mort-nneɣ. Ah là là, la pose une question, acu ilaq ad nexdem pour libérer imeḥbas? C'est au contraire, c'est une bonne question et elle mérite une réponse. Non, xaṭi uqbel tenna-yas theddrem ḥaca ɣef la haine, tenna-yas, tefka-d bezzaf n leḥwayeǧ. Nekkni, amek, franchement, a justice, nekk ma d-hedreɣ awal, ttmeyyizeɣ, d ṣṣeḥ, amek ur nesɛi la haine i iruḥen annect-nni deg waytmaten-nneɣ, deg yibabaten-nneɣ, tamurt n Leqbayel, uzzlen fell-as idammen. Amek i tebɣam ur nesɛi ara la haine? D acu ara ɣ-isseḥlun tura, rnan kemmlen sserɣen-aɣ, gren-aɣ arrac-nneɣ, nnan-asen belli d kunwi i yenɣan, ur nɣin, ur llin din. Est-ce que teqqimem kunwi d yiman-nwen, terram tayemmat, kra n tmeṭṭut i yellan, terra iman-is deg yemma-s, neɣ terra iman-is deg tmeṭṭut n dderya-nni n Larebɛa n At Yiraten, widak i yellan di lḥebs ass-agi, llan warrac ur llin ara même pas deg umkan-nni, ur llin ara, ulac-iten. Ufan-d iman-nsen condamnés à mort. Imi ara thedrem, nekki llant twaculin, llant tilawin d wi hedreɣ nekk, en personne. Ad tebɣuḍ ad d-truḍ idammen imi ara s-thedreḍ. Ad tḥusseḍ iman-ik, inɛel bu tmurt-nni ara kecmeɣ akken, inɛel bu asinyin ara kecmeɣ akken ar tmurt-nni, mu sinyiɣ ara la pétition-agi-nni, mu d-nsufeɣ ara imeḥbas-nneɣ. Afiqem-d a Leqbayel. Aṭas, aṭas idammen i yuzzlen deg tmurt n Leqbayel. Yiwen yekteb-awen-tt-id s ifassen-is, la liberté, tilelli s ifassen-is uqbel ad yemmet. Kunwi mazal-iken deg la haine, mazal-iken deg yir lehdur, mazal-iken wagi d aqbayli, wagi mačči d aqbayli. Ad d-akkret a Leqbayel bac ad naweḍ ar wayen i nebɣa. A taqbaylit-nneɣ mačči deg tura kan i, mačči tura i d-tebda. A tebda-d u 49, u 47, u 63, u 80, anda i nteddu, 2020, mois d'avril, aṭas, aṭas i d-nesɛedda. A Leqbayel, fiqet-d. Asmi ara d-nemmekti ayen i d-nesɛedda, asmi ara nettwali, nwala aytmaten-nneɣ ɣlin gar wallen-nneɣ. Kunwi tura theddrem, wa yeqqar kečči d aqbayli, wa yeqqar kečči d acawi, wa yeqqar. Ad Leqbayel akk i nella. Ad Leqbayel akk i nella, ferqen-aɣ. Ferqen-aɣ ur tfaqem ara. Ddaklet bac ad neddaklet ar yiwen afud. Ass-agi aṭas des milliers ma d-adrem lḥebs. Ad d-hedren f leḥbus. Widak kecmen c'est des condamnés à mort. I widak yellan dagi mačči d imeḥbas? Ur zmiren ad kecmen ar tmurt-nsen, ur zmiren ad ẓren imawlan-nsen, ur zmiren ad d-hedren, même di les lives, puisque ur zmiren ara ad d-hedren, puisque ttwamunasint twaculin-nsen di tmurt, ad d-hedreḍ, ad ruḥen ar twacult-ik. Ah, fiqem-d a Leqbayel, fiqem-d. Atan yella d wayeḍ ṭṭfen-t apparemment, d'après aqbayli kan, i qqaren Riyaḍ, Riyaḍ, ur ssineɣ ara ad ẓreɣ aniwa, il a été arrêté. D ass-agi, neɣ ali-d, ay aqbayli kan, ad tessefhmeḍ. Ama Kabili, suref-aɣ kan, aql-aɣ nečča ddunit-agi s wawal. Malik ad ternuḍ. Non, non, y a pas de souci, a weltma. Acu ad d-iniɣ akk tennawt-tt-id. Elle a tout résumé, a gma-tneɣ Paci. Effectivement, ass-agi tamurt taqbaylit tuɣal d tanqist n ubrid, win iɛeddan ad ixerf deg-s, akken qqaren akkenni. Yella yemti-agi-nni. Win iɛeddan ad tt-yessemsax, win iɛeddan ad tt-yeḥqer, win iɛeddan ad ixdem lbaṭel deg-s. Mais malheureusement, ugin ad d-fiqen. Ça va, vous allez bien ? Ça va, merci. Alhamdulillah. La santé. Très bien, salam alek. Ouais, tanemmirt, tanemmirt. Donc, c'est vraiment malheureux. C'est vraiment malheureux. Imi ara ttawin tilawin daxel yexxamen, neɣ imi ara awin 38 personnes quand même condamnées à mort. Ilaq ad teẓrem d acu, qu'est-ce que ça veut dire condamné à mort. Ur tellam ara peut-être ahat la situation-agi i yettɛicen imawlan-nsen. Nekkini, je me mets à leur place. Nekkini, je vous jure, à chaque fois, imi ara n-id-mmektiɣ, ar s-d-igutiya. Parce que xaṭer ayen, je suis un père de famille. Ẓriɣ ass-agi yelli neɣ mmi, lukan ad ten-yaɣ kra, nekkini zemreɣ ad nnaɣeɣ fell-asen. Nekkini zemreɣ, je sais pas, ur gganeɣ ara, ur setteɣ ara, parce que axaṭer yuɛer lbaṭel. C'est vraiment dur lbaṭel, yuɛer mliḥ. Axaṭer alukan deg wallaɣ-iw yekcem mmi parce qu'il a fait quelque chose. Dinna, c'est demi-mal. Mais mi ara d-gren lbaṭel ɣef gma-k, neɣ ɣef weltma-k, neɣ ɣef baba-k, neɣ ɣef mmi-k, c'est vraiment qerriḥ iḥay, qerriḥ iḥay. Nekkini, je demande, a Leqbayel, est-ce que tesɛam, est-ce que vous êtes humains ? Est-ce que tesɛam tasa ? Est-ce que tesɛam leḥnana ? Axaṭer annect-agi-nni yettidir twaculin, yuɛer mliḥ, yuɛer mliḥ. Ẓran belli lbaṭel-agi-nni, imi ara tesɛuḍ quelqu'un de ta famille condamné à mort, ẓer belli allaɣ-ik yezmer ad yexreb. Ad txelqeḍ des maladies i yiman-ik. Parce que axaṭer ayen, ad tettxemmimeḍ kan ɣef mmi-k-nni. Est-ce que d-yeffeɣ, est-ce que d-yeffeɣ ara, condamné à mort, ça veut dire que plus de 25 ans en prison. Neɣ i akken i wissen ma d-yeffeɣ. Donc, ay aytma, neɣ ay yessetma Leqbayel, ilaq ad nesɛu nnif. Il faut qu'on fasse quelque chose bac ad ffɣen, ass-a tella la pétition-agi-nni i yellan di Marikan, neɣ i yellan di Fransa. Soyez humains. Ur ttxezziret ara à gauche, à droite. Xeẓret kan la conscience-nwen. Est-ce que kunwi, alukan ad wen-d-teḍru, est-ce que ad tqeblem annect-agi-nni? Est-ce que ad tṣebrem i wannect-agi? Xaṭer annect-agi-nni, tout ça d ṣṣber. Ur tezmireḍ ara, impossible, tu peux pas. Impossible. Llan lɣaci, llant tyemmatin, mmutent parce que axaṭer arraw-nsen nni di lḥebs. Tella tmeṭṭut, neɣ d argaz, surfet-iyi, di Larebɛa n At Yiraten, une crise cardiaque. Asmi iwala annect-agi, lbaṭel-agi-nni, c'est une crise cardiaque. C'est, voilà. Est-ce que tqeblem annect-agi-nni? Mais c'est vraiment, ça fait mal au cœur, ça fait mal au cœur. Ad wen-ǧǧeɣ awal, tanemmirt-nwen, aql-i dagi yid-wen. Leflani, je crois. Azul fell-am. Azul fell-ak, Leflani. Je pense yuli-d sans faire exprès, hein. Neɣ micro-inek. Donc, ulac-it. Donc, bɣiɣ ad d-rnuɣ awal, axaṭer je pense il a une question s wazal-is daɣen. Aṭas ur neẓri ara amek ad d-nessufeɣ imeḥbas. C'est un sujet s wazal-is, ilaq ad nehḍer-d, yeɛni, ɣef wannect-agi, depuis avant le 20 avril, waqila, on parlait que de ça. Aṭas, aṭas des actions i d-yettwaproposin, tella yiwet deg-sent déjà, tagi la pétition-agi. Rnu-yas, ẓriɣ, de toute façon, le MAK qedcen ɣef wannect-agi, dans leur, avant ma d-xedmen la déclaration unilatérale, leurs conditions, c'est tamezwarut akked imeḥbas. Plus, on a proposé les grèves, la grève générale, les écoles, les universités, am akken nxeddem zik-nni. Ça a marché, ça, nekkini deg wasmi kecmeɣ les primaires, arma d ffɣeɣ akk l'université, nekkni toujours, ulac aseggas ur nexdim ara, ur neɣliq ara les universités. Toujours, il y a quelque chose. Atan ṭṭfen wa, atan ḥebsen wa, atan ssawlen-d wigi, atan toujours, et ça marche toujours. Ur ẓriɣ ara acu ara ḥebsen akk annect-agi, ur xeddmen ara les grèves, ulac. Tagi, parce que ur teḥwaǧeḍ ara, ad s-tiniḍ ugadeɣ, neɣ ur tettruḥuḍ ara ad teɣreḍ, wa k-d-yinin ruḥ ad teɣreḍ bessif. Non, il y a l'université, ur nettuɣal ara, ur nettuɣal ara lycée, ama ffɣen-d imeḥbas, ur nettuɣal ara l'université, ama ffɣen-d imeḥbas. C'est simple. On a proposé, tagi, le boycott. D'ailleurs, nekkini, la première intervention i d-xedmeɣ dagi di TikTok, c'était sur le boycott. Wid yellan di lɣerba, ur ttruḥut ara ar tmurt. Boycottit akk qsam-nsen, les compagnies, Air Algérie-nsen, boycottit-nsen, parce que ḥaca nekkni i yellan ttruḥun ar tmurt. Les immigrés n tmurt-ina d nekkni, wi yettawin l'euro d nekkni, d nutni i d aɣ-yeḥwaǧen. Akk ala nboycottit akk ensemble, ur nettruḥ ara. C'est ça, tagi mi qqaren medden la solidarité. Après, teggra-d temsalt, bien sûr, deg idrimen, soutenir imeḥbas-agi et tout. Tagi daɣen, tamsalt-nni. Donc, il y a aṭas, aṭas des actions de ce genre. Mais la meilleure akk, nekkini i walaɣ, c'est des grèves. Ama uɣalen akka septembre-agi-nni, warrac à l'école, les étudiants, wi yufan ur ttuɣalen ara. Ur ttuɣalen ara, anef-as ad nexdem un boycott scolaire nniḍen, yak nexdem boycott scolaire, newwi tamaziɣt. Yak tferḥeḍ i d-yewwin tamaziɣt, qu'on veuille ou pas. Grâce au boycott scolaire. Et boycott scolaire, ama ffɣen-d, ama yekkes akk wannect-agi. Ad d-tuɣal teqbaylit, ad d-tuɣal tsertit ar umkan-is. Voilà. Tanemmirt-nwen. L'Insoumis, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul fell-awen s umata. Ad wen-d-iniɣ akk tanemmirt-nwen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen akk, tanemmirt-nwent. Yagad i yettilin di ttiɛad yal lexmis akka lawala. Tura d acu ad d-nini? Ini-as ul yeččur ɛerqen lehdur. Mi ara nwali ɣef lbaṭel i d-yeḍran ɣef atmaten-nneɣ akked tisetmatin-nneɣ, ini-as amek ara yebnin wexxam, amek ggalen iɛeggalen. Lbaṭel iɛedda tilas, tiyita tewweḍ ar yiɣes. Surfet-iyi kan, ad d-uɣaleɣ, une minute. Surfet-iyi. Vas-y, oui, prends ton temps. Et puis, il y a des comités de village, ilaq ad d-uɣalen am zik-nni, leɛruc-nni n zik-nni, anda llan, anda uɣalen, asmi sɛan irgazen lhiba, ad d-ffɣen, et tous les comités de village, taddart-agi, ur nqebbel ara lbaṭel, ad d-ndukklent akk tuddar, tuddar-nni akk d leɛruc. Tout ça, c'est ça, dagi, c'est pas rien ce qu'on a. Les solutions akk i nesɛa, c'est pas rien. Mačči d ayen, mačči d melma, mais le peu-agi nesɛa akk nezmer. Justice, safi waḥed 15 jours i yebɣan ixedmen la réunion bac ad d-rren les comités de village, ccɣel ad d-rren les comités de village-nneɣ n zik, mačči d tidak tura et tout. Eh ben, ils l'ont interdit. On s'en fout, on l'a interdit, elle avait interdit tout le monde. D'ailleurs, hedren-d déjà dinna ɣur-neɣ di Sidi Ɛic et tout, ḥebsen-ten, gumman-asen ad ten-id-rren. Et donc, nous sommes en guerre, on est d'accord. Tisduyin. Hein? Nous sommes en guerre, on est d'accord. Akka kan ad nemsefham. Est-ce qu'on est en guerre, tmurt-agi, neɣ xaṭi? Xaṭer ma kksen-aɣ les comités, kksen-aɣ leɛruc, kksen-aɣ, Azul fell-awen. Azul a Yucen, azul fell-ak. Kksen-aɣ les comités de village, rran-t tabaɛt la mairie et tout. Azul ay uccen. Umbeɛd, nniɣ-am a justice, widak i d-yettlalen Azul fell-awen. Ɛyan. Uɣalen d tin i s-yenna Meɛtub d arrac n 80. Ma d nekkni s widak i d-ifaqen, nruḥ-d akk ar lɣerba. Asawaḍ ɣur-k, ay uccen. Tanemmirt-im, azul akk fell-awen, azul akk wid yellan di lǧist d wid ad d-isellen, azul d ameqqran d aḥmayan i tyemmatin imeḥbas i mazal ṭṭfent ṣṣber i yellan dagi. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nkent mi mazal teṭṭfemt akk ṣṣber, ilaq ara tfeclemt. D tagi d ddunit, ddunit d amennuɣ, yiwen yettnaɣ ad d-yeǧǧ isem-is zeddig, yiwen yettnaɣ ad d-yeǧǧ isem-is deg wammus. Ad d-uɣaleɣ s imeslayen i d-tenniḍ, a justice, sincèrement, ur ẓriɣ ara ma tesliḍ-id ahat iḍelli di live-nni-inu. Ulin-d akka llan waḥed 130 personnes, nniɣ-d ccɣel-agi. Nniɣ-d belli aql-aɣ di lgirra, u lgirra-nni tameqqrant d leḥḥu, parce que mačči d asawal i d-nsawal ar ɣur-s, mais nihni ay leḥḥun ar dinna. Ma tanaliziḍ acu xeddmen, ad sserɣayen imudaɣ, ad k-ttawin les casernes, les brigades, ad k-ttawin s ixxamen, c'est quoi ça? D acu-t? D acu-t ma tḥerseḍ izrem ar lɣar? D acu tebɣiḍ ad k-yexdem? Un certain temps llan leɛbad, ad twalim déjà kan d yiwen baɛra, ur ẓriɣ ara acu i yexdem, iṭṭef apulis. Iṭṭef apulis, ixneq-it. Alors, anwa ara nleḥḥu? C'est pour ça d-dduɣ deg wawal, nniɣ-asen-d acḥal d-tenqer, acḥal-agi, même Faḍil ahat tecfa dagi, nniɣ-t-id dagi, ilaq une grève générale, ilaq ad xedmen boycott i akk lakul-agi. Tagi ad ffɣen akk s abrid. Llan kra qqaren awi tteffɣet, asen-sawalen qqaren awi tteffɣet ara, ma teffɣem-d ddewla zma ad tili fell-awen. Ccɣel am akken leɛben, ttḥassaɣ am akken le même message n ddewla. Ddewla teqqar ḥder ad teffɣem, wiyaḍ-agi daɣen nekk i yellan akked-neɣ, ur d-lemxalaf di yiwen akked usnak, ad ten-sefqan, as qqaren ɣur ad teffɣem, nekni pacifique. Nekk qqareɣ-asen, wid ixeddmen tasertit, ad wen-d-qqaren akkenni, nihni d isertiyen, kenwi ili-ken d imdanen. Ili-ken d citoyens, ffɣet ad tdemandim lḥeqq-nwen pacifiquement. Ihi axir mmet ay aḥbibi, ma ad d-tiniḍ qqim deg uxxam, ur tteffeɣ ara, ur hḍer ara, ur ttneṭṭeq ara ɣef lḥeqq-ik. Axir lmut axir, d acu i terriḍ? Dagi d-qqareɣ i Leqbayel, ilaq ad ḥerken, ilaq ad ffɣen, ilaq ad ugaden. Nettzuxxu nekni d Leqbayel, ad nerẓ wala nekni, nekni d tarwa n Lwennas, tarwa n Krim, tarwa n Uɛebban. Ass-agi ad ɣ-sexnunusen di lqaɛa. Ass-agi rran-aneɣ d arexxas, ad ɣ-d-zeddmen s ixxamen, ad ɣ-ttawin tilawin-nneɣ, ad ɣ-ttawin irgazen-nneɣ, ad ɣ-kkaten s ibeqqayen, ad ɣ-ssusufen. Ad ɣ-ssekksen ɛeryan. Ma d-mmektaɣ Ṭaher Gasem meskin, aqcic yella yakk di surtout ma d-mmektaɣ aqcic-nni ssneɣ di Ṭṭurk, yakk di yella di Ṭṭurk. Yusa-d ad iḥreq. Yuɣal ur s-tečč ara, yuɣal. Ẓriɣ parce que ɣef acu as-xedmen zzkar akkenni, parce que yesɛa la croix, parce que c'est un chrétien. Netta ihḍer-d di la barre, atan d-isiwel, xemmen-d l'article-nni, il a dénoncé qu'il était violé par des manches à balai, des bouteilles, par 11 ou 12 policiers. Acu ara nernu nnig waya? Amek tura wala ma d-iffeɣ si lḥebs, amek ara yuɣal? Ur yetterfad ara leslaḥ. Nekk d yiwen ay ixemmen akken, ad t-nezlu. Surfet-iyi ɣef wawal-agi, di le monde entier, awi-d win d-ak-d-ihwan. Awi-d win d-ak-d-ihwan, ini ccɣel-agi kini kan. Ay uccen, cwi cwi kan lehdur-ik ɣef wannect-agi, aql-aɣ deg live, en plus deg live n Larebɛa n At Yiraten, cwi cwi kan. D'accord, mais msefhameɣ kan, ur d-nniɣ ara kini, nniɣ-am imagine-toi ma ṭṭfen imeḥbas-nni. Fehmeɣ-k-id mliḥ a gma, mais aṭas ur ɣ-d-ifehmen ara d acu i Acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ tura, semḥ-iyi a tamuɣli. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi? Alors, ttif xir ad d-kkren tura ccɛeb, akken i yecbeḥ, s leɛqel, ma mazal, ma skud mazal leɛqel, skud mazal cwiya la patience, skud mazal cwiya l'intelligence, ad d-kkren s tinna n tiẓeṭ, s tinna n lefhama, ad organizin, wala ad ṣebren, ad ṣebren, ad ṭṭerḍqen aveuglement, ad ṭṭerḍqen anarchiquement. Ad uɣalen ad ssexṣarayen. Ad ɣ-sen-teḍru am Surya. Xaṭer Lezzayer tebɣa ad tt-tawi am tin n la Syrie. Tagi c'est une analyse, ad tt-waliɣ nekk deg uqerru, ad tt-waliɣ, bɣin ad tt-id-awin am tin n la Syrie, ad ɣ-teḍru nekni am les Kurdes. Syagi d l'armée n Lezzayer, syagi d les musulmans ad d-kkren, syagi ad neggul nekni di tlemmast weḥd-nneɣ. Hada acu bɣiɣ ad d-iniɣ, awal ar ɣur-wen. Bon, nekkini le contraire-nwen, ur ttunkurajiɣ ara lɛibad ad d-ffɣen, ɛla xaṭerc neɛya deg idammen, neɛya deg lmuta, neɛya, ur nebɣi ara ad nernu arrac-nneɣ, ad nernu ad neččar leḥbus yis-sen. Nuḥwaǧ-iten, daɣenni ma yella nettdemandi, nekkni aql-aɣ di lɣerba. Tamuɣli, semḥ-iyi kan, ini-am gezmeɣ awal s tamemt. Am gezmeɣ awal s tamemt, dɣa dayen, tikkelt-agi kan, tikkelt-agi kan, am gezmeɣ awal s tamemt, dɣa ad ṣubbeɣ. Ad ṣubbeɣ direct, ad ṣubbeɣ direct. Ad ṣubbeɣ direct, awal-agi. Acki wagi neɛya deg idammen, neɛya di leḥbus. Akken am qqareɣ neɛya di les viols. Ad ig Rebbi ad mmteɣ ad ɣlin idammen wala yettviolin. Fehmet acu wen-d-qqareɣ, ad ttbyulin arrac di lḥebs, ad ttɛeddayen fell-asen s les manches à balai. D annect-nni. Nekk axir yid-m tɣawel akken. Cwi cwi kan. D acu uɣaleɣ ɣur-wen. As-nernu arrac ara tɛeddin akter. As-nernu arrac-nneɣ bac ad tɛeddin fell-asen. As-nini i warrac-nneɣ ffɣem-d bac ad temmtem. Nekki, j'encourage pas ça. Ur ttunkurajiɣ ara. Soyez prudents. Llan widak i ixeddmen, mazal irgazen, akken i teqqarem, yenna-yas Lwennas, ɣas tneqḍem acḥal d itran, igenni ur inenger ara. Madam mazal dderya n tfamilt, mazal tiyemmatin-nneɣ ǧǧant-d dderya n tfamilt, ǧǧant-d irgazen, taqbaylit ad tili, ad tili, ad naweḍ akk ar wayen i nebɣa. Ad tixerteɣ, ma yella tebɣam, ad sen-nini i widak n tmurt, iyyaɣ ad d-teffɣem, iyyaɣ ad nṣubbet. Autant que ur nezmir ara ad nṣubb, iyyaɣ ad nṣubbet ad d-neffɣem. Xaṭi, iyyaɣ ad nṣubbet nekkni ad d-neffɣem. Umbeɛd ad nuɣal tura, Larebɛa n At Yiraten tenna-yi-d tebɣa ad d-nefk la pensée i widak i yemmuten deg 2001, i wayen yeḍran deg 2001, vas-y, a Justice. Ma ḍelmeɣ, semḥet-iyi. Ad nesɛeddi déjà awal n Sumi, mbeɛd ad nuɣal ar 2001, parce que ur d-yehdir ara. Sumi, je crois que ulac-it dagi. Surfet-iyi kan, igzem-iyi-d umeslay. Yella wi d-iɣran. Ad kemmleɣ kan ameslay-iw. Ad kemmleɣ ɣef wayen i d-yenna gma-tneɣ uccen. Tura, ay atmaten, a tisetmatin, inna-yas leɛqel ma yebda yeffeɣ-aɣ, ɣas ma yettnuz ad t-id-naɣ. D acu ara d-yawin nekkini? Ur lliɣ d amussnaw, ur lliɣ d asertan, ur ssineɣ la politique, mais d acu yugi-yi-d kan nnif. Tura ma d agella, llan imussnawen-agi i d-teqqareḍ akka weltma tagrawla, ur ten-nwala ara. Ur ten-d-nwala ara dagi. Inna-yas d yagad di cctawi i yeǧǧan nneɛra. Anda-ten yagad i nessuli di ccan? Akken i d-yenna gma-tneɣ Paci, yagad-nni imi nɛella akken ccan, ça soit d les chanteurs, neɣ d les intellectuels, yagad-nni yeṭṭfen akk imukan, uɣalen-aɣ-d akk d ferɛunat, ass-agi ur ten-d-nufi ara, ur ten-d-nufi ara dagi deg umennuɣ, ad d-ffɣen mgal lbaṭel. Au moins, l'humanité, ar watmaten-nsen i yellan, i yettwaṭṭfen di lbaṭel. Aṭas i iɛeddan fell-aneɣ, mačči d yiwet n temsalt, tenniḍ-d kullec a weltma tagrawla, si zik nekkni nettaɣ-itent, nekkni nettaɛekkaz. Ass-agi, ma d agella ssawleɣ-d nekki, d lḥir i yi-d-iwwin, ahat d lɣecc, ur ttmeslayeɣ ara ɣef yisem umussu, neɣ ɣef yisem n kra n lparti politique, mais ad d-fkeɣ tikti-inu, ad d-fkeɣ kan tikti-inu, parce que nekkini, autant que personne, d aqbayli, ad d-iniɣ ayen i bɣiɣ. Yiwen ur yi-tekkes ameslay ula deg TikTok. Nekkini, je suis un homme du terrain. Ilaq ad neffeɣ. Ad neffeɣ pacifiquement. Ur d-nenni ara ad neffeɣ, ad neddem uzzal. Mais neɛya deg umennuɣ-agi umeslay deg TikTok, yenna-yak, yenna-yas, je suis solidaire, ça n'apporte rien. Ma d agella ur d-neffiɣ ara sur le terrain, ur newwit ara leǧyub-nneɣ ad nekkes tadrimt, atan ur nxeddem kra. Ad neqqim kan ad nettmeslay dagi deg TikTok. Wigi mi tsemmam akka les influenceurs, nekkini semmaɣ-asen les influenceuses. Inna-yas Lwennas, nḥulfa s tegmat tuḍen, nettagad ad tebri nnif. D tamsalt n nnif, tagi. Parce que ayen i d-yeḍran di Larebɛa, nekkini lliɣ à 18 kilomètres i lliɣ ɣef Larebɛa, ass i yeḍra ledram-nni. Lliɣ snusuɣ times. Ay irgazen ssexsayen times, ufan-d iman-nsen des condamnés à mort. Wagi d lmuḥal, d lbaṭel aberkan. Lukan lliɣ ahat dinna deg Larebɛa, ma teṭṭef-iyi-d lkamira, tili lliɣ condamné. Nɣan-aɣ acḥal d irgazen, acḥal n tlawin, depuis 62 ar ass-a. Nɣan-aɣ Lwennas, nɣan-aɣ 128 d ilemẓi en 2001, ur d-nwala ara ula yiwen ur condamné à mort. Immut yiwen, xedmen taxazabit, ṭṭfen-aɣ 38 les condamnés à mort. Wagi d lbaṭel. Donc, nekkni nessutur tagmat, nessutur tamusni, nessutur tadukli. Mačči d tamsalt n tsertit. Ilaq atmaten akk Leqbayel, yagad-agi i yedɛayen akka, tarwa n Lwennas, la fierté-nni mal placée, anida-ten? Ur sen-d-nenni ara ruḥet-d, ad ɣ-tessalim, ad neṭṭef imukan, ad sɛun kan ciṭuḥ n nnif. Yenna-yas win i yefkan afus f gma-s, tikli ar ɣur-s. Win ur nesɛi nnif, ad tt-id-teggri temɛayrit. Awal-iw ar da, ad wen-ǧǧeɣ ameslay. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-inek a Lansumi. Apparemment, collectif yebɣa ad clôturer dans 15 minutes, donc nefk direct awal i l'homme libre, après d Umerri. Voilà. Azul fell-awen. Ẓriɣ ma tsellem akka. Nsell-ak-id très bien, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul fell-awen, tanemmirt-nwen, azul fell-awen akk s kra n win d tin akk i yellan s tangast. Donc, tazwara, ad yili ulmili, ad tili la pétition i yellan, ad ɛerḍen akk ad sfehmen i yimdanen. D yiwen am nekki ur ttfhimeɣ ara mliḥ amek ara ssiliɣ. Quand il dit en direct, donc, ad ɛerḍeɣ amek ara ttfehmeɣ bac ad ssiliɣ. Donc, mara, mačči nekkini a l'homme libre, il y a pas que toi. Justement, dagi d sujet d-newwi depuis deg ṣṣbeḥ. Aṭas, aṭas i yebɣan ad tt-stenyin, tuɛer-asen. En fait, ruḥ direct, kteb KHR, ma yella collectif, ma tebɣa, maɛlic ad d-terreḍ la photo-nni. Xdem direct KHR SOS Kabylie pétition. Ur ttruẓ akk aqerru-k. Ruḥ di Google. Bac ma tili nekkini ad ɛerḍeɣ ad xedmeɣ tabidit fell-as bac ad ɛerḍen yimdanen ad tt-fehmen, ad tt-ssinin. Akka. Et voilà. Après, xdem akkagi sur Google, tout de suite ad tkecmeḍ ar ɣur-s. Ur ttruẓ akk aqerru-ik akk ad tketbeḍ les Bon, akka ad tt-ssiniɣ, mačči d afham ur tt-fhimeɣ ara, bɣiɣ ad tt-ssiniɣ. Mačči donc, Ur tt-nefhim ara yakk au début, hein, même nekki, yakk akken ma nella dagi, voilà, même la photo-agi, ilaq ad tt-sɛuɣ, ma tzemreḍ ad tt-tceggɛeḍ sur privé, leɛnaya-k, partager, ala, twalaḍ la photo-agi dagi, xdem sur, ruḥ ar Google, kteb KHR SOS Kabylie pétition, voilà. Ok. Ad k-tawi direct anda testenyiḍ. Eh, voilà, donc voilà. Donc, même c'était ça le sujet d'ailleurs, post-agi, newwi-d aṭas, tura i d-tkecmeḍ kečči, mais newwi-d justement awal ɣef annect-agi, acuɣer Surfet-iyi kan, Abrahim, ad k-id-ceggɛeɣ sur le WhatsApp. Sɛiɣ tisna, sɛiɣ tinna, tin yellan i Marikan, u sɛiɣ tin yellan i Fransa. Je vais te les envoyer, Abrahim, sur le WhatsApp. Je vais te les envoyer. Tanemmirt-ik, ceggeɛ-iyi-t-id bac ad neɛreḍ daɣen ma ad nexdem tavidyut fell-as bac ad ɛerḍen yimdanen daɣen ad ssinin, ad participin. Donc, tilelli i yimeḥbusa-nneɣ, i yimeḥbusa bac ad ffɣen, ilaq afus deg ufus, akka i d-tenna, ayen ad d-iniɣ fell-am, ilaq ad yili les grèves, ilaq ad yili le pacifisme, ilaq ad yili wayen i ilaq, ilaq ad yili les boycotts. Daɣen wid i yettɛicin deg la diaspora, am wid yettilin dagi deg l'Europe, ilaq ad nesqewwet tagmat dagini. Wa nxedmet, wa neɛreḍ ad nessefhem daɣen i l'Union européenne-agi, neɣ les Anglais-agi, neɣ wid i yettɛicin dagini, wid i yettilin akk dagi s umata, ad neɛreḍ ma nxeddem akkagi, isem-is, les rassemblements, ur ilaq ara ad neg tafessin imeẓẓuɣen, parce que aytmaten-nneɣ i yenṭerren ass-agini, d nekkni i yenṭerren. Yenna-yak ma yenṭer, amek akken i s-qqaren, nṭerren nutni, nṭerren nekkni. Aql-aɣ akk d imeḥbus, am wid i yettɛicin deg l'Europe, am wid i yettɛicin din deg tmurt, am wid i yellan deg lḥebs. Awal-iw ar dagi, d ay zemreɣ ad d-iniɣ tilelli i imeḥbus-nneɣ. D ay zemreɣ ad d-iniɣ nekki. Nekk ayen imi zemreɣ s yiman-iw aql-i dagi. Tanemmirt-nwen. Awal ɣur-wen. Tanemmirt, l'homme libre. Nekk, de toute façon, ẓriɣ aṭas i yesɛan problème-agi, justement, deg ṣṣbeḥ i nhedder d acu, acuɣer on n'arrive pas, on n'arrive même pas à 1000 personnes, signatures. Donc, nufa-d le problème, kif kif akk, hein. On a trouvé juste le problème, ad nekcem déjà, juste ad tkecmeḍ ar daxel, déjà, c'est le problème. Donc, KHR SOS Kabylie pétition. Tuẓut akk aqerray-nwen, ruḥet direct, ad tkecmem ar daxel, wid akk wid ikecmen akka tura. Umerri yuɣal-d, je pense, mi d-yuɣal, il a quelque chose à dire. Yekfa wawal dayen, yekfa-yas wawal. Yenna-ten-id akk. Donc, acu akken i tura ttuɣ, acu bɣiɣ ad d-iniɣ akken ttuɣ. Ma wi bɣan ad d-yernu awal? Toujours yella wawal, qqim kan a Justice. Yekfa wawal, toujours yesɛa awal. Non, mais il parle bien. Oui, oui, ẓriɣ. C'est pour ça m-d-nniɣ, ma yessusem, miracle. Ma yebdu yetsusum. Ma yebdu yetsusum. Ad nclôturer live-agi dans 10 minutes, 5 minutes. Awal aneggaru, awal aneggaru et une grande pensée pour widak i yemmuten en 2001. Ur ten-tettu ara. Vas-y, ad d-fken akk awal-nsen aneggaru. Yekfa wawal, efk-aɣ-d awal-ik aneggaru. Ma yella surfem-iyi, surfem-iyi, ma paci, parce que, ouais, aql-i di l'aéroport, donc ad d-awiɣ client. D acu ad d-iniɣ déjà, di tazwara ad d-iniɣ tilelli i yimeḥbas. Lkuraj i twaculin-nsen, akken ma llan. J'invite Leqbayel ad stenyin la pétition-agi-nni. D ayen peut-être ahat qui va libérer déjà imeḥbas-agi-nni, que ssarameɣ aṭas ara tt-yestenyin, parce que axaṭer c'est vraiment très important. Donc voilà, l'homme libre, ma tesleḍ-iyi-d ukessar, atan ceggɛeɣ-ak-tt-in sur WhatsApp. Voilà, tanemmirt-nwen. Et puis voilà, akken qqaren akken, le combat continue. Tamurt taqbaylit deg wasmi d-tekker dans le combat. Donc on va continuer le combat akken i ɣ-tt-id-ǧǧan lejdud-nneɣ. Tanemmirt-nwen et bon live à tout le monde, afud igerrzen à tout le monde. Tanemmirt. Tanemmirt-inek, La Kabylie. Donc, win yebɣan ad ikemmel live, je pense Uccen ad yili live, j'espère ad ixdem, voilà, Uccen, xdem-d live, kemmel de ton côté la pétition-agi, ma tzemreḍ, kečč da tesɛiḍ ciṭuḥ n wid i k-ittwalin. Ẓriɣ tebɣiḍ ass-agi ad tekkreḍ lgerra, maca ass-agi. Rriɣ-tt ar ass nniḍen. Xdem, kemmel live-agi-nni, ahat ad d-tawiḍ de ton côté daɣen-nni, xersum ad d-tawiḍ 20 personnes, neɣ ayen i txedmeḍ d aṭas. Voilà, aneggaru awal-iw n taggara, wen-iniɣ tanemmirt-nwen akk imi tellam dagi, tanemmirt akk wid yestenyan, tanemmirt i yijdiden akk i d-iruḥen, tanemmirt imi d-tefkam akk lweqt-nwen. C'est pas rien, cwiṭ yid-neɣ, mais c'est pas rien ce que vous faites, vraiment, ad tecfu fell-awen teqbaylit. Sagi d Iqbayliyen ad d-tafeḍ Kabyle conscient, ilaq-ak, amek i yeqqar akken Einstein, tu peux déplacer un atome, tu peux pas changer l'esprit d'une personne. Yuɛer mliḥ, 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 ass-agi ad d-tafeḍ des Kabyles conscients. Donc, tanemmirt-nwen aṭas, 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 aṭas. Timlilit dans d'autres lives, wi yufan, widak akk izemren i ixeddmen dagi les lives, ils vont faire le même live. Ad nruḥ, on va vous soutenir avec un très grand plaisir. Au collectif Larebɛa, ass n lexmis di lehna. Tanemmirt-nwen. Ad d-kfuɣ, ad d-rnuɣ awal-iw ar taggara. Vas-y, yekfa wawal. Ok, Iqbayliyen merra, widak i mazal yettamnen s wayen ur nelli. Yettamnen seg widak ara yekkaten deg-neɣ, neɣ i yumnen tella la justice di Lezzayer. Y a pas de justice di Lezzayer, y a rien du tout. La justice di Lezzayer tella kan i widak i yellan di leḥkem-agi amhersan. Mmi-s n Tebboune atan yeffeɣ-d acquitté. Tanemmirt, monsieur le ministre de la Justice algérien et les avocats avec. Nnan-ak atan meskin amdan, yewwi-d ɣef snat teqraɛtin n rriḥa, aṭṭakin taaɛ lḥebs. Atan ad teswim anda yella la justice. Donc, qui change lecɣal-agi? Ma nedda yakk afus deg ufus, ça va changer. Ad wen-d-rnuɣ yiwen lphénomène nniḍen. Tanemmirt daɣen i lcollectif ur ḥebbes ara, i d-yenna lcollectif akk ad d-tegriḍ weḥd-k, xas ur ḥebbes ara deg umennuɣ-ik neɣ muyac, ad ruḥen di l'oubli. Parce que y a des jeunes, gar-asen gma amecṭuḥ, akken teẓram urkelli, depuis 2021, octobre 2021 ar ass-a n wussan, ahat yukan mačči d nekk i d-ittmeslayen yal ass ɣef tayuft yecban tagi, anida aql-i ar ass-a n wussan, combien de jours et combien de semaines et de mois et d'années ur xdimeɣ le deuil-inu, ur ẓriɣ yemmut, ur ẓriɣ yedder, ur ẓriɣ di lḥebs i yella. Wiyaḍ nniḍen, ulac urkelli wi teɛna temsalt, bien sûr, xas teɛna-ten akk temsalt, tiyita yukan tiddas, meɛna yiwen ur d-yecqi. Les comités, tout à l'heure, j'ai entendu que vous parlez des comités. Nekkini, j'étais membre du comité fut un temps. Quand j'étais au Kabylie, j'étais membre de comité. Ass-a n wussan, il n'y avait pas de comité, mais ils ont des pages un peu partout, les comités qui ont des pages de Facebook, oui. Nekkini qui a envoyé un SOS, là, je m'adresse au comité, non? Comité n taddart-iw, cfiɣ, yak teẓram akk belli je m'adresse à vous, yal ass, yal ass. Nekkini i yellan d azamul di taddart, jamais d'abandonné personne, jamais rien du tout. Gma-agi amecṭuḥ tessnem-t irkelli. Yak anda akken telliḍ, akken telliḍ ay teswiḍ. Wanda akken ur tettwassneḍ ara, anda akken k-ssnen akken telliḍ ay teswiḍ. Wanda akken ur tettwassneḍ ara, akken telsiḍ ay teswiḍ. Donc, tessnem-iyi, tessnemt gma-agi amecṭuḥ, tessnem-t irkelli, akken ma tellam. Toujours, je suis en train de répéter que je vous ai envoyé un SOS, pas pour vous mettre dans la merde, mais c'est pour médiatiser l'événement uqbel ma hen-id-ssufɣen-d les kamikazes, ad ḥen-sṭerḍqen, wen-d-ceggɛeɣ un SOS, u yerna d kunwi i yeẓran. Ima qbel, arbaɛ-agi, umi ur ten-yečči ara lḥut, ur ten-yečči ara lebḥer. Arbaɛ-agi, tilifun-nsen après, banen-d, llan en marche, les téléphones-nsen, le Zodiac i wwin, iban-d, dduzan-nsen banen-d. Donc, ay Iqbayliyen i mazal umnen s tezzayrit-nsen, init-iyi-d anta tamurt i irekḍen arraw-is akkagi. Atan wawal ar ɣur-wen, wawal n taggara. Voilà pourquoi je suis quelqu'un de direct. Voilà pourquoi nekkini ur srufuɣ ara les poils ar lǧiha nniḍen. Akken yella lḥal ar dat ad yili. Ɛeǧbeɣ i umdan, ɛeǧbeɣ-as, ur s-ɛǧibeɣ ara, je cherche pas à te plaire, ni de près, ni de loin. Ur ḥwaǧeɣ ara akk ad k-ɛeǧbeɣ akk. Bɣiɣ kan i lmux-ik ad tḥerrkeḍ. Bɣiɣ kan ad tmeyyzeḍ gar-ak d yiman-ik. Quand je vois les gens qui viennent pour dénigrer les Kabyles, neɣ les insulter, il y a plus de 200, 300 personnes i sen-yekkaten afus s wadda. Ça, c'est une grande honte. Oui, imdanen ur jamais t-id-adreɣ parce que ɣur-i t-ḥsibeɣ ara d rien. Mais ma waliɣ imdanen akkenni ad rnun ad kkaten afus s wadda, mais malheureusement, ẓriɣ ma ad ken-id-rnuɣ akk yiwen yiwen, ttafeɣ aqerru-nwen, à la place d'un cerveau, tesɛam un système digestif. Donc, رفع القلم. Atan ar ɣur-wen wawal, tanemmirt, aql-i ṣubbeɣ. Tanemmirt-ik, a gma Paci. Dda Ɣilas, awal aneggaru, akken ad tṣubb live Larebɛa n At Yiraten. Aneggaru kan. Aneggaru kan. Tanemmirt d tameqqrant i watmaten akk d tiyessetmatin i yettilin yid-neɣ, i d-yettaken afud. Tanemmirt i weltma-tneɣ i d-ixeddmen live, le collectif. Mes profondes pensées ad ruḥent ar ineḥbas-nneɣ, ar tyemmatin-nsen surtout, akked twaculin-nsen. Ma kan ad sen-d-iniɣ, aql-aɣ yid-wen, nessaram lkuraǧ akked tebɣest, akken ibɣu yiɣzif yiḍ, d ulaqrar ad yali wass. Tanemmirt-nwen, afud igerrzen. Tanemmirt-ik, a Dda Ɣilas. Umerri, awal-ik aneggaru. Aql-i d axeddam. Di ccetwa yessen. Voilà, suref-iyi kan i leɛnayt-im, a weltma. Lliɣ ttwacɣleɣ ciṭṭaḥ, aql-i dagi. Uɣaleɣ-d tikkelt nniḍen. Awal-ik aneggaru. Voilà, tanemmirt, suref-iyi leɛnayt-im. Bɣiɣ ad d-iniɣ i twaculin-agi imeḥbas, aql-aɣ yal ass dagi, ar ɣur-wen, ar tama-nwen. D lmuḥal ad nettu tarwa-nwen. Xas akken i neẓra yettɛeddi lbaṭel d ameqqran fell-asen. Aql-aɣ yal ass nekkat akkenni ad nessaweḍ tiɣri-nsen. Neẓra win yellan zdat wid i ten-yerran ar leḥbas ass-agi, d lɛibad ur sɛin ara ṛṛeḥma deg wulawen-nsen, d lɛibad ur sɛin ara tamdanit, axaṭer ɣef isem-is, ɣef umekkan-nsen, zemren ad nɣen imdanen, zemren ad nfun imdanen, zemren ad snegren tamurt. Alors, mais lɛahd i nefka, akken ur ntettu ara, ur ntettu ara imeḥbas-agi, ur ntettu ara tiwaculin-nsen. Yal ass ad nqeddec, yal ass ad nekkat, yal ass ad nesmektay. Ad d-iniɣ tanemmirt i wid ittekkan akk di srid-agi, si tazwara armi d taggara, d wid i d-ifkan awal-nsen. Wid d-ibedden ar le collectif-agi Larebɛa n At Yiraten, imi yella dagi akken ur ntettu ara, yella dagi akken ad nessaweḍ tiɣri n twaculin-agi, akken ad d-slent llan Iqbayliyen, ittḥassan s yis-sen, ittḥassan s tarwa-nsen, f ad yettɛeddi lbaṭel ass-agi. Alors, yal lexmis, i leɛnayt-nwen. S kra n umdan yellan, s kra n uqbayli yellan. S taddart srid-agi, Larebɛa n At Yiraten. Imi, axaṭer mi d-heddren ɣef Larebɛa n At Yiraten, isem-is le collectif Larebɛa n At Yiraten, maca ɛnan-d akk imeḥbas daɣen. Ɛnan akk ar tama imeḥbas, d wigad yettnaɣen akken akk tamsalt-agi imeḥbas ad taweḍ akk imdanen. Alors, tanemmirt-nwen wid ad d-ibedden ɣur-sen yal lexmis, imi uklalen akken ur ten-tettu ara, imi arrac-agi d arraw n yiseɣ, d arraw n yiseɣ i yefkan aqerru-nsen f tmurt taqbaylit, yerna di lbaṭel kan akka ulac i xedmen, maca d leḥmala i ḥemmlen aṭas tamurt taqbaylit. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i wid istenyan la pétition armi d ass-agi, tanemmirt i wid ad tt-istenyin, wid ad tt-izzuzren. Neḥwaǧ akken afud, yal yiwen deg-neɣ ad yefk si lweqt-is, akken ad tt-izzuzer, akken ad ihder i yimdanen bac ad tt-stenyin. Axaṭer annect-agi, leqdic-agi yeɛna-yaneɣ akk s Iqbayliyen, imi d tarwa-nneɣ ass-agi yella di leḥbas, di lbaṭel, ilaq ad d-nekker ukelli, ad nefk afud i la pétition-agi-nwen. Alors, tanemmirt i s kra n win izemren, s kra n win yestenyan la pétition-agi, ad nɛawed tikkelt taneggarut kan ad asmekti, ad tkecmeḍ le KHR-agi, tzemreḍ ad truḥeḍ ar Taqbaylit TV, ad tt-tafeḍ di Taqbaylit TV, ad tt-tafeḍ di Siwel, ad tt-tafeḍ di Kabylia Today, ad tt-tafeḍ di Ma Californie, ad tt-tafeḍ di la page-inu, Taqbaylit TV TikTok, ad tt-tafem di Maǧid Ɛelwac, ad tt-tafem deg waṭas les militants n-agi. Neɣ ad truḥem sur Google, la recherche, la barre de recherche, ad tmarkim KHR SOS Kabylie pétition. Ad ken-yawi soit la plateforme-agi nessexdem akka bac pour la pétition, semma-yas change.org. Change.org, neɣ ad tt-id-tafem, ad d-teffɣen akk anda i d-teffeɣ la pétition-nni, i dinna ad s-tekkim ɣef le lien-nni, ad tmarkim ismawen-nwen, wid yebɣan ad d-banen yismawen-nsen. Ulac uɣilif ad d-yaru isem-is akken yella. Ma tebɣiḍ ad tmarkiḍ isem-ik, ad tmarkiḍ anonyme, y a pas de souci, y a une case akken iswaddan i yisem kan ad tmarkiḍ anonyme. Ad tmarkiḍ isem-is, nom, prénom et l'email. Après, ma tebɣiḍ daɣen, ma tebɣiḍ ad tesɛiḍ akk isem-ik si tazwara armi d taggara, ad d-terreḍ un pseudo, umbeɛd syenna ad testenyiḍ. Wigad i yellan di l'Europe, peut-être, je ne sais pas, le Canada, je pense que Canada c'est la même chose, mais il faut aller à l'email-inek pour confirmer que vous avez signé la pétition, pour que la pétition soit validée. Voilà, une fois que tɛedda, c'est bon, mais leqdic yettkemmil, axaṭer mačči dinna kan testenyaḍ dɣa ad testehziḍ ur keččini, mais ilaq ad tessawḍeḍ s imeddukal, s atmaten, ar twacult, wid ukud txeddmeḍ bac akken ad testenyin, ilaq ad tessawleḍ daɣen aussi, axaṭer imdanen stehzayen, tettun, mačči d kra i yellan deg uqerray-nsen. Alors, tanemmirt i s kra n win ara iqedcen ɣef wannect-agi, s kra n win ara iwten, wagi, la pétition-agi, la pétition n twaculin, imeḥbas ukelli, mačči i nekkini, mačči i wiyaḍnin, i twaculin-agi. Alors, win yebɣan ad ixdem lxir, ati lxir dagi, xedmet-tt i twaculin-agi, xedmet-tt i wid ass-agi yettwaṭṭfen di lbaṭel di Lezzayer. Tanemmirt-nwen, awal-iw ar da. Tanemmirt-ik, Umerri, tanemmirt-ik terzuḍ-d à chaque fois ɣur-neɣ. Tanemmirt-nwen akk i leqdic-nwen, mi ara wen-d-nsel akk amek i tqeddcem, amek i truẓnem, amek akk i txeddmem et tout, ça nous donne envie, tettakem-aɣ-d afud igerrzen bac ad nkemmel ar zdat. Ur tettuyet ara kra n win daɣen izemren ad iɛiwen tiwaculin n Larebɛa n At Yiraten, mačči kan s TikTok, mačči kan s wafud, uḥwaǧ tadrimt, xaṭac sufriyet bac ad diplasit, llant imawlan am di ṣṣeḥra, llan widak i ihelken ttaḥwaǧen adrim pour les radios, pour les scanners et tout. Essayez le maximum amek ara tzemrem ad tɛiwnem. Ncallah, chaque lexmis ad nili dagini, ad d-nettak tiɣri, tiɣri n tyemmat, tiɣri n tmeṭṭut, tiɣri n tegmat, akkit i twaculin n Larebɛa n At Yiraten. Tanemmirt-nwen. Asawaḍ ad s-t-nerr, le dernier mot ad s-t-nefk i le collectif Larebɛa n At Yiraten. Ad d-nemlilit ass lexmis di lehna d lxir. Anda akken yettqeggel weɣyul.